Komið sæl og blessuð, velkomin að rauðaborðinu á þessu allhvassa kvöldi. Sakamál, fíkn, spilling, bækur, pólitík. Þetta verða helstu umræðefnin hjá okkur í kvöld. Við viljum að enda þáttin á Soffíu Sigurðardóttur sem kemur og segir okkur frá Geirfinnsmálinu í tilefni af nýrri bók bróður hennar. Hann heitir Sigurður Björgvin. Var rannsóknin þvæla byggð á sandi? Við fáum svör við því hér á eftir. Nú þar á undan verður rætt við Sigþrúði Gunnarsdóttur, framkvæmdastjóra Forlagsins, árekstra bókaútgáfu og kosninga. Það getur verið erfitt að stefna jólabókaflóði og svo fyrir öll athygli í þessar blessuðu kosningar. Nú Haukur Arnþórsson, stjórnsýslufræðingur, hann kemur og segir nokkur velvalin orðum Jón Gunnarsson og það mál sem hér hefur verið mikið til umfjöllunar síðustu 2 daga. Sigrún Sigurðardóttir, doktor í hjúkrunarfræði og prófessor við Háskólann á Akureyri. Daði Albertsdóttir, sálfræðingur á geðheilsumiðstöð barna. Anna Hildur Guðmundsdóttir, formaður SÁA og Sigtryggur Ari Jóhannsson, ljósmyndari og óvirkur alkóhólisti. Þau ætla að koma hérna eftir andartak og ræða að aldrei hafa fleiri látist úr lyfjaeitrunum en nú og við erum að tala ungt fólk, hvað er til ráða? Verðum við ekki að ræða þetta fyrir kosningarnar og setja þetta ærlegar á dagskráin verið hefur. En við hefjum leik hér í beinni útsendingu með 4 góðum gestum. Sumir þeirra kunna vera ykkur kunnir en aðrir ekki. Við erum að standa fyrir einhverju sem mætti kalla lýðræðisveislu. Við hleypum almenningi hér að hljóðnum og myndavölum og spyrjum fólk hvað finnst ykkur að við ættum að vera að ræða fyrir kosningarnar og Aðalsteinn Kjartansson, blaðamaður, velkomin. Takk fyrir. Elva Dögg Hafberg Gunnarsdóttir, velkomin. Takk. Halla B. Þorkelsson, velkomin. Takk fyrir. Og Teitur Atlason. Takk fyrir. Velkomin líka. Svo við sleppum því nú ekki. En sko, áður en við förum í þessa umræðu með það sem okkur finnst að kosningarnar ætti að snúast þá mun það vera rétt að 5 ár Aðalsteinn eru liðin síðan þú og þín áhöfn í Kveiki sögðu frá Namibíu máli Samherja. Já, það er í dag, 5 ár, já, það passar. Kveikur og Stundin og fleiri miðlar í samstarfi við Wikileaks eftir þessa umfjöllun eða afhjúpun. Við með heimildaþætti eða heimildamynd á RÚV og Stundin svo í kjölfarið með heilmikilli umfjöllun á forsíðu hjá sér. Já. Ég bjó norður á Akureyri og man vel hvernig hrikti í öllum hústöfnum þarna þetta kvöld. Já, viðbrögðin voru eðlilega talsverð. Já. Þó ég reynda viðurkenni að rétt áður en þátturinn fyrir loftið og þá erum við aðeins að ræða það okkar á milli hvernig viðbrögðin skyldu verða og við vorum eiginlega alveg samferður það að það yrði ekki neitt, það myndi ekki bregðast við. En sem betur fer þá vakti þetta athygli og það er náttúrulega þessi 5 ára rannsókn sem hefur staðið á Íslandi og töluvert lengri rannsókn sem hefur staðið í Namibíu þar sem bara fjöldi manns situr í varðhaldi og bíður dóms, bíður þess að koma fyrir dómara þar sem að málið verður flutt. Já, heldur að það sittir marks hver málið er flókið að það gengur svona rólega að rannsaka það hér eða er þetta eitthvað sem við ættum að áhyggjur af? Já og nei. Ég held að þetta mál sé gríðarlega flókið fyrir rannsakendur hérna heima að fara í saumar á og gera með þeim hætti að það sé fullnægjandi fyrir dómi. Ég held líka að það þurfum við að bæta verulega í þær stofnanir eða þá stofnun sem hefur þá hlutverk að rannsaka mál eins og þetta. Við sjáum að á sama tíma það tekur 5 ár og er ekki búið að rannsaka þetta mál til hlítar. Og það eru fjölmörg önnur alvarleg mál sem að bíða bara á meðan. Það er ekki nema nokkrum mánuðum eftir að við fjölluðum Samherja og viðskipti þeirra í Namibíu sem að við fjölluðum annað mál þar sem að voru mjög augljósar vísbendingar að mútur hefur verið greiddar, svo kallar gammamál
þar sem að fóru greiðslur til starfsmanns upphafs fasteignafélags frá verktakafyrirtæki sem að fengi óvenju hagstæða samninga við það fyrirtæki. Það liggur alveg fyrir að þessar greiðslur áttu sér stað og þær fóru fram með leynd fyrir eigundum og yfirmönnum þessa fasteignafélags sem að var síðan rekið í þrot og fjöldi allur af fjárfestum tapaði stórum fjárhæðum sem að eru bara raktar til þess hvernig fasteignafélagið fór með sín mál. Þetta hefur bara legið inn á borði í næstu 5 ár hjá embætti héraðssaksóknara að því að það hefur ekki verið mannskapur til þess að sinna þessari rannsókn og þetta er bara ein rannsókn á mjög mörgum sem að liggja og bíða af því að það er ekki mannskapur, það er ekki svigrúm eða fjármagn. Nei, það er eins með okkur blaðamenn og okkur er alltaf að fækka og við leitum í önnur störf. Sumum okkar fara í frambóti þings jafnvel. Jafnvel, en sko í gær þá varst þú dálítið í eldlínunni og ert í dag og maður sá svo sem eina góða ástæðu fyrir því að hætta í blaðamennsku þegar maður heyrði þær umsagnir og las þær umsagnir sem að svona valdi í kringum Jón Gunnarsson, orðin sem að voru notuð þig og Helga Seljan og í tengslum við þetta mál sem að þarf svo sem ekki rekja mikið frekar fyrir hvorki þér hlustendum né áhorfendum, ég held allir viti hvað ég er að tala Hvernig fannst þér síðast í gær, nú þegar þú ert í öðru fréttamáli, hvernig fannst þér að lesa umsagnir það að það þyrfti að loka heimildinni, leggja hana niður, þið Helgi væru best geymdir á Litla-Hrauni með vatn og brauð og svo framvegis. Þetta ertu að vísa í orð frambjóðanda Sjálfstæðisflokksins eða ekki? Meðal annars. Akkurat. Því miður, þá eru við held ég bara sem störfum við að segja fréttir sem þessar orðin bara of vön því að þetta séu viðbrögð hjá stórum hluta fólks og það skal einhvern veginn aldrei vera stærri glæpur en sá að segja frá. Og umræðan sem að ég skil mjög vel að það sé mjög áhugavert að reyna að komast að því hver stendur á bakvið þetta og þannig að það sé sagt og bara ítrekað að ég hef ekki hugmynd hver framkvæmdi þessa tálbeitu aðgerð og ég og heimildin og Helgi áttum enga aðkomu þar að en það hefur eiginlega alveg verið skautað fram hjá efnisatriðunum og látið í það skína að þarna sé bara einhver drengur, einhver piltur, sonur þingmanns sem að talar eitthvað svona ógætilega, kannski í glasi? Já, ég veit ekkert það hvort hann hafi verið í glasi en ég veit hins vegar að þetta er maður komið vel á 50-aldur sem starfa sem fasteignasali og var þarna að reyna að heilla mann sem hann taldi vera að koma með margra milljarða fjárfestingu. Þetta er maður sem hefur verið í forsvari fyrir hrefnuveiðimenn. Þetta er maður sem hefur komið að 3 ólíkum útgerðum ef ég man þetta rétt sem að gerir út á hrefnuveiðar þannig að það er ekki eins og þetta sé einhver úlingur í menntaskóla sem er að tala ógætilega í hádegisliði Nei. En það virðist bara vera erfiðar að ræða efnisatriðin heldur en formið. Já, mér er eiginlega óbuð hvað menn voru tilbúnir að stökkva á það að þið Helgi væruð með einhverja útsendar á ykkar vegum að þið væruð bara að ljúga og spilla og eyðileggja og koma að höggja á vegna þess að ég er alltaf að reyna að segja fólki að þessu er öfugt farið. Blaðamenn leitast við að róta í skítnum og snúa upp sannleiksliðinni og finna út úr málum í staðis að við séum í því hlutverki sem að þú reyndar varst líka í fyrir norðan hjá löggunni þar en við getum nú haft bara heilt málþing bara þetta en af því að við erum mörg áður en svona ég gef boltan til ykkar hinna þá langar mér samt að vita Aðalsteinn, þú þarft auðvitað ekki að svara kannski getur ekki svarað en borguðu þið mikið fé fyrir þessar upplýsingar? Ég borgaði ekki krónu eða hvaða gjaldmiðil sem þú átt velja. Ekki krónu. Þetta kom bara eins og við höfum upplýst og það stendur bara í þessari fyrstu og einu frétt sem ég hef skrifað þetta mál að það berast bara upplýsingar úr 2 ólíkum áttum síðastliðinn 50 sem að kalla á það að við sannreinum hvort að þetta sé bara
raunverulegar upptökur, hvort að þetta sé sannarlega þetta fólk sem að virðist vera, sem að þar talað og þar birtist. Liður í því að hafa samband við þá aðila sem nefndir eru í einhverju vafasömu samhengi, eitthvað sem á erindi við almenning. Það auðvitað ekki allt í þessum upptökum sem á eitthvað erindi við almenning. Nei. En það nákvæmlega hlutverk blaðamanna. Það að spurja þessara spurninga og vega og meta. Og það það sem við gerðum, og áður en að við höfum tækifæri til að segja frétt af málinu, að þá umræðan farin að snúast það að við séum landráðamenn, að við séum óheiðarlegir af því að við spurjum valdhafa í sama orði. Og Jón Gunnarsson lýsir sér sem einum æðsta valdhafa íslenska ríkisins, að þá lætur hann það samhengi fylgja að það sé eitthvað óeðlilegt við það, að blaðamenn spurji út í þau efnisatriði sem lýst af nokkurri nákvæmni á þessari upptöku, af bara talsverðri yfirvegun. Já, það öllu snúið á haus. Já, en sem betur fer að þá þetta bara stormur. Fólk sér að sjálfsögðum leið og við birtum umfjöllunina að hún bara unnin á ábyrgan og heiðarlegan hátt. Við eigum enga aðild að einhverju tálbeitu aðgerð. Nei. Við eigum enga aðild að því að taka upp með leynd. Við vinnum bara þau störf sem að okkur skylt að gera samkvæmt öllum viðmiðum og siðareglum og lögum sem gilda störf blaðamanna. Og þetta eru svo sannarlega upplýsingar sem eiga erindi við almenning. Já. Geturðu útskýrt fyrir mér á hverju aðrir fjölmiðlar fóru ekki í það að skoða þetta mál mögulega með sömu gögn og þið, ef ég skildi rétt? Já, ég veit ekkert það hvort að einhverjir aðrir kunna hafa þessar upptökur. Við fengum þetta á 2 ólíkum áttum eins og ég segi og hefur komið fram. Það einhverjir aðrir fjölmiðlar, svo sem eins og Vísir og svo fréttastofa sem þar á baki og Ríkisútvarpið sem virðast hafa einhverjar upplýsingar um eitthvað fyrirtæki sem á að hafa staðið fyrir þessum aðgerðum og virðist hafa fengið einhvers konar boð eða átt einhver samtölum að fá þessar upptökur afhendar. Ég veit ekki til þess að það hafi verið. Efnisatriði málsins, ég veit ekki hvort að þau séu svona flókin. Mér finnst það ekki að það kalli á einhverja meiri háttar vinnu á þeirra hálfu sem jafnvel stendur þá bara enn eða hvað það en hins vegar veit ég að síðastliðin ár hefur verið bara skipulega farið í það að fæla blaðamenn frá því að fjalla óþægileg mál. Já. Þetta þekki ég bara á eigin skinni og mitt samstarfsfólk, hvort sem var í Kveik eða á Stundinni eða Heimildinni sem nú heitir, við sjáum það að eitt stærsta og sterkasta fyrirtæki landsins gerir út fólk til þess að fylgjast með samfélagsmiðlunum okkar. Það var bara staðfest þegar lögmaður sem starfaði í einhverju almannatengsla hlutverki las allt sem að ég og samstarfsfólk mitt settum á samfélagsmiðla til að undirbúa einhverja siðanefnda kæru. Við höfum náttúrulega upplýsingar um skærulega deildina eins og hún kallaði sig sjálf í fjölmörgum skilabúðum. Sín á milli hvernig í fjölmörgum skilabúðum þau lögðu á ráðin að beita sér gegn öllum þeim sem að tala Við sjáum síðan aðgerðir lögreglunar á Norðurlandi eystra sem að eigin frumkvæði gerir blaðamenn sem að aldrei hafa verið kærðir af nokkrum einasta manni að sakborningum í sakamálarannsókn fyrir það eitt og nú liggur það fyrir að því að lögreglan felldi það niður og við fengum afhentu öll gögn, eða flest gögn, við erum með þá að reyna að fá gögnin í heild, að það eina sem var til rannsóknar þar voru vinnubrögð blaðamanna og hvernig við metum hvað á erindi við almenning. Það ekkert skrítið að fólk í þessari stétt sem að upp til hópa á tiltölulega lélugum launum býr við það að leggja nafn og andlitjafnvel og rödd að veði í hvert sinn sem að við fjöllum eitthvað að ég bara veit að því að ég átt þessi samtölu kollega mína og skil mjög vel að maður getur verið hikandi áður maður fer inn í eitthvað sem að maður veit að viðbröðin verða með þeim hætti sem að við sáum bara í gær. Já. En blaðamenn sem hrökklast í framboð, þeir skrifa líka stundum bækur. Já, þeir gera það líka. Sem getur verið gott að lesa. Já, það getur verið.
Aðalsteinn, þakka þér fyrir þetta. Þetta eru mjög stór mál og ef við bara vörpum boltanum yfir til þín, Elva Dögg Hafberg, þú ert nú búin að vera að skemmta, ég var að segja skrattanum, nei, bara skemmta skrattanum meðal annars. Þú hefur nú svolítið svona reynt að finna kómíkina í þessu samfélagi okkar. Já, það bara, hvað maður segja, þetta svona sjálfsbarkar viðleitni. Við þróum sem tegund með okkur húmor til að komast yfir erfiða og traumatíska hluti og ég alin upp á mjög kaltæðinni móður. Þannig að ég heila nettist bara til þess að finnast fyndið. Já, hvað fyndið núna við kosningarnar og var eitthvað fyndið við það sem Aðalsteinn var að lýsa? Nei, í rauninni ekki. Það er alveg hægt að finna einhverja kómískar hliðar á því, en það er alltaf bara mjög alvarlegt mál. Og það var náttúrulega bara við alla spillingu og það er gríðarleg spilling á Íslandi, við vitum það. Ég er búin að vera hlusta á bókina hennar sem varst að gefa út. Besti vinur Aðal og hún er að mínu áliti alveg gríðarlega góð. Ég þurfti að taka mér smá pásu á að hlusta á hana því að ég var svolítið reið. Þannig að út af því að, já, ég sé hlutina á svipaðan hátt og þú og ég já, kómík, ég veit það ekki, sko. Þessar kosningar, stjórnmálin og annað á Íslandi, þetta er í rauninni búið að vera meira svona tragikómedía núna í dálítið tíma. Það var eitt sem ég hjó eftir daginn, það var, minnir þetta hafi verið á Vísi sem ég las þess að kvót eftir Bjarna Ben sem að mér langar bara ofsalega að fá að lesa hérna fyrir ykkur. Já. Og hann segir þar, meðan ég í þessu embætti ger ég allt sem ég tel vera best fyrir flokkinn og að sjálfsögðu trúi ég því að það sem er best fyrir flokkinn gagnist þjóðinni vel. Og mér finnst bara ofboðslega skrítið að það sé ekki meira fjaðrafok í samfélaginu yfir þessum ummælum. Vegna þess að þarna er hann beinlínis að segja, ég er fyrst og fremst að huga að sérhagsmunum minna flokksmanna og minnar elítu og þú veist, jú, ég trúi alveg að það gagnist þjóðinni vel, en þjóðin er ekki fyrsta sæti og þetta segir maður sem er núna í forsætisráðherra og mér finnst þetta bara graf alvarlegt að lesa þetta og mér finnst mjög skrítið einhvern veginn að þetta hafi ekki flogið hærra einhvern veginn þessi en þá komum við náttúrulega að því að það er náttúrulega alltaf reynt að bæla allt niður sem getur komið illa við peningaöflin og já, samherjamálið er náttúrulega bara mjög gott dæmi það. Ég er alveg sammálaður, þetta er mjög áhugavert hvernig hann fær síendurtekið að ávarpa bara sína eigin flokksmenn og segja sem ráðherra, hann sé fyrst og fremst að gæta hagsmuna sinna samflokksmanna. Þetta voru akkurat rökin sem hann notaði þegar hann færði sig á milli ráðuneyta í fyrra eftir Íslandsbankamálið. Eftir ábyrgðina sem hann tók. Og hann gerir þetta ítrekkað. Núna er hann að tala við þá 12% eigin flokksmanna, Sjálfstæðisflokkurinn er með 12% sem stendur og það 1,88 eru þá, það er ekki markhópurinn hans Bjarna sem er forsætisráðherra. Þannig að þetta er mest áhugaverður punktur í þar. En Halla, já. Ert þú pólitísk manneskja, myndir þú segja? Já, ég er það. Ég var búin að vera bara mjög lengi, síðan 97 líklega, kom að stofnun Samfylkingarinnar. Já, komst að henni. Já. Ég er sósíaldemókrati, norræna módelið heillar mig mjög mikið. Já. Þannig að við fáum öll jafn tækifæri. Já. Það er mikill misbrestur á því í þessu samfélagi. Já. Ég vil meira frelsi, ég vil meira gagnsæi og ég vil meiri réttindi til þeirra sem að núna eru undir höllum fæti ef svo má orðið komast. Já. Það er ein hugmynd sem ég hef lengi verið með sem að það varðar atvinnuþátttöku öryrkja. Ég vil að hún veri lögbundin vegna þess að rétt eins og með réttindi kvenna á sínu tíma það gerist ekki neitt nema þessi komið til lagar. Já, en varðandi pólitíkina núna og kosningarnar að þá finnst mér ofboðslega mikið sem verð að það veri kosið grundvallaratriðin. Það veri kosið
húsnæðismál fyrir eins og unga fólkið, atvinnumálin og lýðræðið og gagnsæðið. Líturðu þá kosningarna núna sem einhvers konar ögur stund eða? Ég geri það, já. Mér finnst það hafa orðið svo mikið rof í samfélaginu. Mér finnst það svo mikið orðið stéttaskipt. Já. Og forréttindahópar og minnihlutahópar og hópar sem eru jafnvel kallaðir hinni minnstu bræður eða minnstu systur og búa bara við félagslega einangrun og svo framvegis. Ég starfaði sem starfandi formaður heyrnarhjálpar síðustu 3 árin og það leið aldrei svo vika að maður fengi ekki símtöl frá fólki sem ekki hafði efni á heyrnartækjum, bæði öryrkjar, eldri borgara, fólk við atvinnuleysi og annað og þetta gengur ekki. Nei. Og við erum að koma núna á næstu árum kynslóðurnar frá 60 til 66, þessum stóru kynslóðum sem verða eldri borgarar. Og við þurfum að huga mikið betur að lýðheilsumálum og aðgengi að hjálpatækjum fyrir þá sem þurfa og að sé sjálfsátt og eðlilegt til dæmis að nota heyrnartæki. Já. Teitur, erum við einhvern veginn núna þar stödd að við erum að fara aftur í tíman í leitað hugmyndum og við erum að ná í skjól sem að við minnumst að hafi verið einhverju veröld sem var. Erum við þar stödd að við sem að taka síðustu ár einhver lærdum sem hefur orðið eða einhverja þekkingu og hendinni og það er allir með þetta slagorð að fara í ræturnar. Já, sagan fer ekki beina átt, það eru til alveg vondar hugmyndir í fortíðinni og nútíðinni og framtíðinni og það eru til góðar hugmyndir í fortíðinni. Ég minnist þess til dæmis að félagslega kerfi, félagslega réttindi á 7., 7. og 8. áratugum voru bara miklu betri heldur en núna. Það voru til dæmis verkamannabústaðakerfi sem Sjálfstæðisflokkurinn seldi á einu bretti. Það var alls konar góðir hlutir sem voru í gangi þá en að samanskapi ekkert svo góðir hlutir. Réttindi, minnihluta, hópa og annað slíkt. Almenningssamgöngur hún miklu betri í gamla daga heldur en núna. Bara sem nokkur dæmi. Þannig að sagan ekki línuleg. Hún fer í hringi og hún fer í alls konar krúsidúlur. Þannig að þegar stjórnmálaflokkar segjast vera að fara aftur í ræturnar þá má alveg segja að þeir hafi mist svolítið tökin á stefnunum sinni. Já. Hvað annað? Það er mikið talað að þessi hugmyndafræði, nýfrjálshyggjan hafi verið skaðleg, hún hafi gengið sér til húðar. Erum við svolítið að grafa hana í þessum kosningum? Finnst ykkur svona umræðulega? Mér finnst það, já. Ég held að við erum að horfa svolítið upp á fjörbrot þessarar stefnu þó að þau hefði átt að gerast miklu fyrr. Ég held í alvörunni að fólk átti sig loksins á því að brauðmálakenning Sjálfstæðisflokksins gengur ekki upp. Nei. Þess vegna Sjálfstæðisflokkurinn að mælast með 12% fylgi. Meginþorri landsmanna þeir segja að þetta ekkert fyrir mig. Stefna Sjálfstæðisflokksins, hún fín fyrir svona 5% þjóðarinnar. 4-5% þjóðarinnar. Fín. En hugsið ykkur ítök þessa flokks og hann mælist 12% en samt önnur hver málskrein sem við erum hér að láta falla, hún fjallar þessi 12%. Og ef það verða þessi gríðalegu vatnaskil að Sjálfstæðisflokkurinn verður bara á pari við flokk fólksins eða eitthvað sluðis, þá erum við náttúrulega að tala bara allt annað samfélag en verið hefur. Er það ekki bara augljóst, Aðalsteinn? Nei, ég held ekki, Er það ekki? Nei, kalt mat. Ég held reyndar að Sjálfstæðisflokkurinn aldrei eftir að enda svona neðarlega. Nei. Það eru bara langt síðan í spáðunum 17-18% í þessum kosningum og ég stend bara við það. Já. En ég kannski ekki alveg svona hvernig ég orða það. Ég held að fólk sé núna eins og í flestum öðrum þingkosningum að kjósa út frá sinni stöðu eins og hún í dag. Ég held að fólk almennt sé ekki að fara að taka mjög hugmyndafræðilega afstöðu. Það ekki að fara að kjósa einhverja flokka sem eru að lofa einhverju öðru heldur en að bæta þeirra stöðu í dag og ég held að það sé bara eðlilegt og bara mannlegt eðli. Ég held að þessi kosningar fyrst og fremst eftir að snúast einmitt húsnæðismálin
Ég heldur endur að það sé ekkit endilega sko, húsnæðismál einhverja annara heldur en okkar sem að greiðum atkvæði. Ég að hugsa hvernig þetta snerti mig. Ég held að fólk sé að fara að greiða atkvæði hvernig það treystir best til að hafa heimil á sko, hækkun matvöruverðs. Ég held að fólk sé að fara að kjósa þannig að það trúir á að nái ríkisrekstrinum í þannig jafnvægi að Seðlabankinn ákveða að lækka vexti. Ég ekkert vissum og raunar efast að fólk sé að fara að kjósa gegn nýfrjálshyggju eða með sósíalisma eða eitthvað staðar þar á milli. Ég held að fólk horfi bara á sína stöðu og hvernig það treystir til að bæta hana og ég held að það sé bara mjög mannlegt og eðlilegt að gera. Ég vorða það þannig sko, þegar ég hugsa aftur að það hefur verið erfiðar að vera einstaklingur í gamla daga, sérstaklega ef maður var með röskun eða einhvers konar frávik heldur niður í dag. En sko auðveldur að vera hópur í gamla daga, heldur það í dag. Ég veit ekki hvort ég skilji hvað ég á við. En ég held að þessi félagslega hugsun, hún sé aftur að breytast. Ég held að hún sé að koma. Það er svona held ég að þessar kosningar muna einhverju leyti snúast hugmyndafræði sem sé að snúa aftur. Ég held að sé ekki tilviljun að sósíalistarnir eru sennilega á leið á þing. Ég held að sé vegna þess að hugmyndir nógu margra hafa einhvern veginn snúið. Sko sósíalistar eru bara sko þið trúverðu hvað maður að segja það vinstri sem að fólk virðist trúa að komi sjónarmiðum vinstrisins betur á framfæri. Við sjáum á sama tíma og fylgi sósíalista ríkur upp að þá hinn sögulegi vinstriflokkur, vinstrihreyfingin grænt framboð bara einmitt í sögulegri lægð. Ef við greinum fylgi sko út frá hvar flokkar standa hugmyndafræðilega fyrir hvað standa að þá eru fólk ekkert mikið auðvitað eitthvað hreyfanleiki á milli þessara hópa en þeir sem að hafa kosið íhaldsflokka þeir sem að hafa kosið frjálslyndari flokka þeir sem að hafa kosið flokka sem að berjast fyrir tilteknum málum, þeir eru ekkert mikið að fara út úr því mengi. Flokkarnir hins vegar hreyfast alltaf þarna á milli og það verið að tala núna að Samfylkingin sé að fara nær hægrinu inn á miðjuna. Viðreisn sem að nú sprettur út úr Sjálfstæðisflokknum er að reyna að segja fólki að það sé miðjuflokkur, reyna að færa sig að vinstrinu. Framsókn hefur bara sögulega farið í það átt sem að vindar blása á, það er ekkert ég meina það ekki sem gagnrýni það er bara þeir myndu viðurkenna það sjálfur þeir reyna bara að vera þarna á miðjunni og hlusta hvað fólk er að kalla eftir og reyna að bregðast við því þannig að já, þetta er fólk að taka þá hugmyndafræðilegu afstöðu sem það tekur held ég mjög snemma að kjósa með einhverjum grunngildum sínum en fyrst og fremst hver er trúverðugur og hver er trúverðugastur til þess að ná þeim málum fram. Varandi Sjálfstæðisflokkin að þú nefndu þaðan að við séum alltaf að tala í öðru hverju orði og að tala Sjálfstæðisflokkin. Það er auðvitað ekki tilviljun að Sjálfstæðisflokkurinn er mikið til umræðu af því að það er hinn sögulegi íslenski valdaflokkur. Ef við erum að tala skattbreytingar þá horfum við bara það frá hruni eða eftir vinstristjórn þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn meira og minna farið með fjármálaráðuneytið. Ef við erum að tala hvernig dómskerfið er uppbyggt að þá getum við farið miklu lengur aftur og séð að Sjálfstæðisflokkurinn hefur farið með dómsmálaráðuneytið eða dóms- og kirkjumálaráðuneytið. Þannig að það ég held að sé mjög eðlilegt að sjónur okkar beinist að þessum sögulega valdaflokki. 100% ekki sem minnst á eignatengslin á milli fyrirtækja lífsins og Sjálfstæðisflokksins. En ég kannski barnalegur ef mér finnst það eins og að við séum að meira núna að kjósa hið kollektíva eða sem sagt hið sameiginlega. Mér finnst að við séum að taka einstaklingshyggjuna svolítið og kannski ekki hendin á haugana en setja hana aðeins til hliðar af því að við höfum einhvern veginn áttað okkur á því að hún eigi bara við ákvörðunarsviðum. En hvað finnst þér að við ættum helst að vera svona að setja oddinn fyrir þessar kosningar? Hvert væri þitt drauma pólitíska landslag? Þá hvað málefni var þar eða? Já, ég meina þú ert öryrki, ekki satt? Ég er öryrkur lífeyrisþegi. Já, viltu frekar að vera kallað það? Sko öryrki, þetta orð er svolítið þýðir, svolítið svona sveita ómagi dagsins í dag. Ég skil.
og notað þannig. Ég sá nú hérna smá við talum daginn hjá honum hérna, hvað heitir hann? Stefán Einarsson, Einar Stefánsson, spursmálum hérna. Að mann að tala um Ingu Sæland og svona þarna opinberar bara sína svona fáfræði og fordóma gagnvart fólki með fallanir og króníska veiki og fer þarna að reyna að ráðast á þennan hóp eins og þetta sé nú hópurinn sem við þurfum aldrei að hafa áhyggjur af í samfélaginu. Er það þannig Guðmund Inga? Nei, hann hérna spursmál. Stefán Einar? Já, og var hann ekki að ræða Guðmund Inga? Var hann ekki að segja að varaformaðurinn væri mögulega að hafa rangt við? Já, og Inga Sæland og öryrkja sem geta svo bara verið á þingi og allt þetta og náttúrulega klárt mál að hann náttúrulega veit ekkert fólk sem á örorkulífeyri. Við erum mörg og mismunandi getu og annað og mér finnst mjög mikilvægt að við kannski förum að reyna að ræða það svolítið. Ég held að örorkulífeyris þegar ég aldrei eftir að hafa það mannsæmandi hér á landi fyrir við fáum bara svona hinn almenna borgara með okkur í lið. Þegar hinn almenni borgari er hættur að horfa á okkur sem einhverja afætu á samfélaginu sem er ekki með neina verðmætasköpun að því að það er náttúrulega bara rangt. Það er rosalega margar starfsstéttir á Íslandi sem að myndu sennilega ekkert geta starfa hérna ef ekki væri fyrir örorkulífeyrisþega. Við þurfum að fara til lækna og sjúkraþjálfara og hjúkrunarfræðinga og tannlækna og við þurfum að díla við Tryggingastofnun og það eru bílstjórar, ferðaþjónusta, fatlaðra, það er svo margt. Og ef þetta er ekki verðmæta skapandi þá veit ég ekki alveg hvað það er, skilurðu. Mér finnst að við ættum að vera að krefja svara það hvenær eigi að fara að lögfesta samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Þess að við séum búin að gangast við þessum samningi og segja við ætlum að vera aðilar að honum, þá nýtist hann fötluðu fólki og veiku fólki ekkert fyrir það búið lögfestan vegna þess að áður en lögfestur þá höfum við ekkert til þess að fara í mál til dæmis ef okkur finnst á okkur brotið, okkar mannréttindum og annað og ég held því miður að náttúrulega ef Sjálfstæðisflokkurinn verður áfram þá er nú ekkert verið að fara að hlaupa eitthvað í það en ég held í miður að það sé ekkert ofsalega ofarlega á dagskrá af því að ég held að leið og það búið lögfesta samningin þá þýðir það að við getum farið að kvarta fyrir dómstólum undan þjónustu leysi til dæmis. Við erum ennþá að leggja fatlaða og langveika einstaklinga inn á hjúkrunarheimili til dæmis og þeir eigi ekki að vera þar. Þetta snýst mikið sjálfstæða búsetu og að geta bara haft sömu réttindi og allir aðrir og við getum ekki gert í þessu finna það búið lögfesta samningin og já, mér þætti gaman að sjá einhver stjórnvöldu vilja fara í þetta mál. Mér finnst það mjög mikilvægt. Má ég aðeins byrja þig út í svona þitt viðhorf gagnvart Jassan. Það er stundum sagt að sá litli drengur hafi sprengt þessa ríkisstjórn. Hvernig fannst þér að fylgjast með því máli? Þegar stórt spurt ég allavega ekki á móti því að fá fólk hingað. Ég vil að við reynum að hjálpa veiku fólki sem hingað kemur. Það er svona mín einlæga skoðun. Ég átta mig hins vegar á því að auðvitað alls konar hlutir sem að geta verið fordæmisgefandi og þú veist hvernig það kemur út, þú veist bara ef fólk er að koma gaggar til þess að leita læknisþjónustu og annað. Ég er bara ekkert nóg vel inn í þeim málum einhvern veginn.
en lítill drengur sem komin hingað með fjölskyldunum sinni frá erfiðum stað að já, mér finnst að við eigum að hjálpa í þannig tilfellum persónulega. Ef þú værir í þeirri stöðu Halla að bara ráða því hvert yrði málið núna fyrir kosningarnar, þú varst aðeins einn frá því sem að þér finnist skipta mestu máli, en til dæmis hvað varðar menntakerfið okkar, heilbrigðiskerfið og þessu stóru kerfi sko, hver leiðin út úr þessu? Já, þetta mjög góð spurning. Ég held ég ætti gott svar við henni. Af því að manni sýnir stundum eins og það snúist ekki bara peninga, við séum bara í einhverju öngstræti með þetta snýst líka umhverfið. Bara síðast í dag var ég að tala við manneskju sem er læknisfræðilega menntuð og er að minnka sífellt meira sitt starf og er að bara læra forritun. Af því álagið er allt of mikið. Og þetta er þróun sem við sjáum í fleiri starfsstéttum. En já, þessi bruni í samskiptum fólks, hann virðist vera mjög víða. Já. Mjög mikið. Og bara hrun í rauninni. Mér finnst bara, já, það þarf að endurreisa heilbrigðiskerfið gjörsamlega. Og ég var í starfsnefnd á vegum heilbrigðisráðuneytisins fyrir hönd ÖBÍ meðal annars. Fjölgun á heimilislækningum og námsstöðu segi ég í þeim. Og ég man að við lögðum til 17 stöðugildi en þau urðu 9 á ári. Þetta var svona, og þetta er 2006 og svo erum við bara búin að sjá þróunina á mannfjölda, hvað fólk hefur aukist íbúðunum hefur fjölgað og það er bara fleiri sem vantar þessa þjónustu og við sjáum þetta í svo mörgu. En það sem ég var að tala áðan svona aftur í grunngildin, þá er ég að tala að fólk hafi raunverulega efni á að hafa þak yfir höfuð, hafi efni á að setja mat á diskinn, ekki bara núðlur. Og hafi efni á að kynda og kaupa sæmilega fatnað. Ég er ekki að tala lúxusinn og það þarf að stýra ríkisfjármálunum þannig að fólk hafi þetta. Þá sko þegar að þetta er komið, þá verið að kjósa eitthvað allt annað, meira hugmyndafræði. Það er rosaleg reiði og óþreyja í samfélaginu. Og við sjáum það á fylgissveiflunum. Já, maður sér það. Teitur, þú ert pabbi þinn var listamaður, tónskáld. Hafði það ágætt, var það ekki? Veraldlega. Ekki, hann hugsaði aldrei það. Nei. Það var bara yfir það hafinn held ég. Já, en núna sko spyr ég af því að mér finnst yngri börni mín, mér finnst að þau séu að segja mér að krakkar leggja ekki núna í það að verða listamenn. Því að ungt fólk hefur svo miklar áhyggjur, fjárhagslegar af framtíðinni, að það leggur ekki í annað en það sem myndi auka sem mest líkurnar á sæmilegu lifibrauði. Hugsið ykkur veröldina. Ef við hættum að leggja sjálf okkur undir sköpunina, listina og annað því að við þorum ekki að fara á móts við það efnahagslega. Hvað er þetta eitthvað til þess að pæla í? Sannarlega. Ég nokkurn veginn viss hvernig faðir minn heitin hefði svarað þessu. Já. Hann sagði að þetta er ekki fyrir alla. Þetta er köllun frekar en jobb. Já, og peningarnir þeir eru bara ef við koma þeir, ef ekki þá verða bara þannig. En auðvitað en listnám í slíku, að læra hljóðfæri eða eitthvað slíkt og listnám er ótrúlega mikilvægt fyrir samfélagið. Ótrúlega mikilvægt að fólk læri þetta, hafi kost á að læra það. En hvort að viðkomandi verði listamaður, það er bara allt annars spurning. Já. Ég held að hjálpa alltaf til að listnám mun aldrei þvælast fyrir og það getur eiginlega alltaf bara verið til bóta. Fyrir auðvitað eftir skólum og kennurum og slíku.
En mér finnst uggvænlegt þetta með til dæmis með tónlistarnám að það sé orðið eitthvað fyrir ríkt fólk, eitthvað slíkt. Það er mjög mikil efnahagsleg stéttaskipting. Ekki sniðugt og ekki síst vegna þess að tónlistarnám er svo frábær grunnur þótt að hljóma undarlega fyrir allt annan nám. Þetta hefur mikinn aga í för með sér og sérstakann hugsunahátt. Og það er oft er það fólk sem er langt á ýmsum sviðum. Já. Hefur oft lært tónlist. En er þetta ekki akkurat það sem við höfum verið að úthýsa úr skólakerfinu? Það eru skapandi greinar, áherslu og listir. Já, það er ekki beint mín upplifun að ég eiga 2 drengi í grunnskóla og 2 börn á leikskóla. En mér langaði samt að bara taka undir það sem að þú ert að segja. Sjálfur var ég einu sinni listamaður, en ekki tónlistamaður, heldur danslistamaður og tilheyri þeim hópi sem að hafa fengið starfslaun listamanna og svo kallu listamannalaun greidd til þess að geta Skammast þau ekki? Nei, ég skammast mér ekki neitt við það. Veist að það eru sviput og örkubætur. Já, og ég bara lifði á því þannig skamma tíma sem að þau voru útlutuð til þess hóp sem að ég tilheyri þá. En það er ekkert sem hefur kennt mér meira heldur en þetta dansnám sem að ég fór í, sem var nú bara að stofnunu til óformlegt samkvæmisdansnám áður en ég fyrir að læra örlítið ballett til að geta tekið þátt svona sýningum en bara öll mín vinnubrögð hvort sem eru bara í námi áframhaldandi þegar ég fer í háskólanám og núna iðnnám sem að ég er í akkurat núna eða hvort það sé bara í blaðamennskunni eða þegar ég er að alveg börni mín og reka heimilið það er ekkert sem hefur kennt mér meira heldur en þetta nám sem að ég fekk enga gráðu í og lauk ekki nefni BFA gráðu frá listaháskólanum til að sinna þannig að ég held að við séum líka að einhverju leyti búin að festa okkur of mikið í það að allir hér þurfum við að hljóta formlega menntun til þess að kunna eitthvað og hafa eitthvað fram að færa. Já, þarna er ég svo sammálaður. Við erum rosalega hrifin af titlum og að vera fræðingar og ef þú ert ekki með eitthvað þannig þá er ekkert að marka þig. Það er bara... Já. En nú erum við svolítið búin að uppgöta það að það er ekki endilega alltaf samansammerki á milli menntunar og aukins vits og góðra þekkingar. Nei. Því að og bara mannúðar. Já, einmitt. Ég held að sé alveg eðlilegt að þegar þú þarft að sýna fram á tiltekna hæfni. Ég til dæmis er mjög fegin að læknarnir sem að sinna mér í heilbrigðiskerfinu og ég hef nú þurft að leita til þeirra hafið formlega viðurkennda menntun á sinni hæfni. Við viljum það. En mér finnst tónlistafólkið eða danslistafólkið eða rithöfundarnir sem að opna á listrana heim fyrir mér og börnunum mínum og öllum ég sé ekki endilega þörfin á því að þau hafi hlotið eitthvað gráður eða geti kallað sig eitthvað tiltekið. Ef ég fer aftur í sveitina mína sem er Mývasveit og ég fer aftur til ársins 1975 þá er ég 10 ára gamall. Ég man alveg stundatöfluna í Skútustaðaskóla. Það var 8 fræði minni mig, það var náttúrufræði, það var starffræði, það var saga, það var íslenska, lestur, svo var handavinna, það var söngur, við lærðum bridge á einhverju tímabili, handavinna, söngur, það var allir fjandinn þarna sem ekki er í dag. Já, þó það sé ekki á stundatöflunni, þá er mikið sungið. Það er verið að kenna... Í grunnskóla? Já, það eru söngstundir í grunnskóla? Langholtsskóla. Er ég svona óheppinn með mín 2 yngstu að ég held að sé allur söngur dáinn í þeirra lífi? Þetta er ekki á kannski formlegri dagskrá en skólastarf. Mér finnst að stundu var að tala þetta alltaf niður. Kennarar er að gera alveg sjálfir hafa talað mikið að skapandi greinum hafi rautt út úr þeirra eigin pensum. Það má alveg klárlega bæta og breyta og tökum umræðinu það. En mér finnst stundum alltaf leðilegt að hlusta það af því að ég þekki það bara eigandi þarna 2 börn í grunnskóla og 2 í leikskóla eins og ég segði á þann. Það er alveg hellingur af ótrúlega innblásnu, góðu, vönduðu starfi. Má það vera meira, örugglega,
en það er ekki búið að útrýma söng eða dansi eða leiklist. En áhersla á raungreinar hefur samt eiginlega haldið sínu og meðan hitt hefur vikið. Ég er búin að taka nógu mörg viðtölu við fólk úr þessari stétt til þess að vita það að til dæmis það er engin umræða dygðir í hérna grunnskólunum og það er ákveðin kreppa eftir að trúarbragða fræði eða hvað þetta var áður en því var hérna eða sem sagt sko hvernig ég orða það er einhver trúarbragðafræði núna en það er frekar lítil áhersla á hana og þetta er allt miklu viðkvæmara núna eftir fjölmenninguna heldur en var áður þegar við vorum bara öll með kristinfræði, biblíusögur eða hvað það hét og þá er minna tal í skólastofunni dygðir, gott og vont og svo framvegis en kannski er það tekið inn í einhverju lífsleikni kúrsum í staðin Já, mér finnst þetta að börnum mín vera með rétt og rangt á hreinu, kannski er það því að ég sem foreldri tek þá ábyrgð að ræða þetta og ég held að sé dálítið ódýrt að segja að þegar kristinfræði er breytt í trúarbragðafræði að þá hverfi dygðir, við getum líka bara að tala við börnum okkar og átt samtöl, hvort sem það eru við okkar eigin börn en þá ertu að tala forréttindaforeldra sem að hafa tíma til að tala við börnin sín það er mikilvæg partur af því að eiga börn að tala við börnin sín og ég held að engin sama hversu slæmstað er þú getur alltaf að tala við börnin ég held að einhleip móðir í 3 vinnum hafi bara óbúslega lítinn tíma til þess að ræða við börnin sín en möttu koma hérna það er sko alls konar nám gagnast á óvæntan hátt amma mín sem var í grunnskólanum á Flatey á Breiðafirði í byrjun síðustu aldar hún lærði táknmál þannig að krakkarnir í Flatey kunnu táknmál þetta voru bara sniðugir kennarar að reyna að örva og tengja eitthvað og þær systurnar þær töluðu tjáðarsystundum með táknmáli bara þegar það voru svona lág vel að þeim og þetta er sniðugt og það má alveg blanda svona saman eins og þú segir, ég vissum að það sé gert þó að sé kannski ekki undir hefðbundinni kríteríu lestur eða skrift ég held að það sé miklu meira áhyggjuefni að skólarnir eru veikir og það vanti að bæta starfsumhverfi kennara og fjölga kennurum heldur en nákvæmlega hvernig stundataflan lítur út sko. og líka bara hvernig einhvern veginn fólk margir einhvern veginn vilja bara að skólinn kenni börnum allt en skólinn getur aldrei verið aðal uppalandin í lífi barna þú veist að mér finnst þess að fólk sjótt ég heyrði einu sinni, ég kemur mikið til kennarafjölskyldu og heyrði einu sinni mitt ára eitthvað sem sagði mér sko einn pappinn hefði verið alveg fellega fúll af því að akkur skólinn var ekki búin að kenna barninu hans að borða með hnífapörum þú veist, þú ert einn kennari í matsal með 20 börn eitthvað áttu að geta sitt það og kent öllum börnum að borða með hnífapörum þú veist, þetta mér við búin samfélag búin að svona ætlum að tróða alltaf miklu inn í skólana og kennararnir geta ráða ekkert við Já og fyrir ekki, ég get bara ekki sleppt í sko, en ef að við erum að tala það að foreldrar, og nú bara skal ég trúa því sem þú segir Björn, að það séu foreldrar hann úti sem hreinlega hafa ekki tíma og orku til að eiga samskipti við börnin sín Þú veist að skólinn var ætlað sem jafnaðartæki Þá er það vandamálið Skólinn var ekki að það sé ekki kristinfræðikennsla eða dyggða umræða í skólinn var jafnaðartæki heimilana átt að vera bursið frá fjölskyldu aðstæðum sem skólinn átt að jafna heimili ekki átt samtölu börni sín af því að viðkomandi þarf að vinna 3 vinnur það er vandamál Ég held að geti verið hvorttveggja Já, en það er, sko, þú hlýtur að átta á því Björn og allir sem að hugsa þetta bara af heiðarleika að vandamálið í dæminu sem þú tekur er að það sé einstætt foreldri sem þarf að vinna 3 vinnur og hefur ekki orku eða tíma til að tala við barnið sitt sem ég held að sé alveg óumdeilanlega eitthvað sem að stendur þessu foreldri mjög nærri að eiga samskipti við börnin sín það er vandamálið Það var ykkt dæmi Já, en bara í þessu ykta dæmi heimilin eru með misgóðar bjargir Lögum það fyrst áður en við förum að krukka í sko nákvæmlega hvernig stundataflan er samsett Við hljótum að vera sammála það sem ég er að vísa til Erum við ekki sammála það? Það sem ég er að vísa til En erum við ekki sammála að það er stóra vandamál? Nú eru orðin eins og 2 pólitíkusar Nei, mér finnst það ótrúlegt að þetta dæmi sé tekið og horft fram hjá því að stóra vandamáli þarna það sé einstætt foreldri sem það þarf svo lítið í þessari umræðu til þess að
eitthvað alveg ótrúlegt og aldrei má minnast á kristinfræði á þess að einhver verði brjálaðar sko, nálægt manni. Ég fór í kristinfræði, börnum mér fara í sunnudagsskóla, þetta ekki vandamál fyrir mér. En það sem ég að vísa til að Frakkar til dæmis, Guðfríður Lilja Grétarsdóttir, sem einu sinni var þingmaður fyrir VFG ef ég mann rétt. Hún vinnur í Strasbourg núna hjá ESB og hún hefur eftir Frökkum og þetta finnst mér hluta því sem ég að reyna kannski með misgóðum árangur að setja hérna borðið. Hún hefur eftir Frökkum að þeir segi núna hættum að framleiða verkfræðinga. Við erum búin að búa til nóg af verkfræðingum, búum til skáld, búum til rithöfunda, búum til fólk sem getur kennt almenningi að ímyndunaraflið, það að ímynda sér eitthvað, það er krafturinn sem við þurfum aftur, þessi sameigilegi kraftur til þess að komast áfram, hugsa betri stað, hugsa lausnir og mér finnst umræðan hér á landi ekki vera alveg í ætt við það sem að maður heyrir til dæmis hana tala að sé núna í tísku í Frakkland og jafnvel í öðrum löndum og mér finnst að fyrir kosningar þá nú skulum við gefa okkur að einhver slatti af pólitíku sem sé að fylgjast með þessum þætti því að vonandi ætti að vera einhvers konar innspýting í umræðuna þáttur eins og þessi að mér finnst að við verðum einhvern veginn að við getum ekki varpað allri ábyrgð yfir á stjórnmálamenn ef við ætlum að breyta heiminum okkar. Við þurfum líka einhvern veginn hægt og rólega bara að taka umræðu að breyta gildum okkar og mér finnst þessi áhersla á efnislega á dauða og kalda hluti og á raungrenninnar. Ég hef upplifað það þannig að mín 2 yngstu börn, þau hafa verið svipt ákveðnum eiginleikum sem ég tel að við þurfum aftur að fá inn í skólana og mér hefur sýnst að margir viðmælendamenn í sérfræðingastétt hafi tekið undir að svo sé. Ég er ekkert að efast að það megi bæta og efla skólastarf. Nei. Alls ekki. Nei. En mér finnst stundum og mér finnst að liggja í því sem þú lagðir upp að það væri búið að útrýma þessu af því að það sést ekki á stundatöflunni. Og það er ekki mín reynsla. Nei, okay. En kannski er ég og börnum mín bara svona ótrúlega heppin að eiga svona góða og duglega kennara sem að berjast í slæmu umhverfi fyrir því að halda þessu á lofti. Það kann að vera. Ég þekki náttúrulega ekki til skólastarfs annara. Ég hef flutt yngsta barnið mitt að það ákvað sjálft að flytja sig á milli skóla og það er svolítið svart og hvítt. Það eru samt bara 2 kilometrar á milli skóla. Mér langar að fá að segja líka nokkur orð að því við vorum að tala tónlistarnám. Já. Og svo leið sem Húsvíkinga fóru undir og tónlistskólan á Húsavík og ég man ekki betur en að það hefði verið Mývetningur sem var þar skólastjóri þá öll börn á Húsavík fá tónlistarkennslu fría frá leikskóla upp til 11 ára aldurs og frítt hljóðfæri líka og þetta er magnað. Já. Og þá fá þau að velja hvernig þetta er og tónlistskólinn er þannig staðsettur innan grunnskólans að þau fara ekkert út á skólalóðinni. Þau eru bara sótt í tíma og þau byrja öll á einhverjum grunni svona bara leiðist þetta áfram. Sum vilja bara fá í einleikaran, önnur vilja spila í lúðrasveit eða bara chilla heima með jazz eða eitthvað þau viti. Þetta er hægt. Já, það var svona prógram þegar ég var í grunnskóla fyrir 2 árum að þá var það þannig að gammal maður skráði sig og var reyndar ekki í skólanum mínum. Ég fór í tónlistarnámi alltaf í Laugarnesskóla og ég var þar að læra fyrst á klarinett og svo á þverflautu og þá fengum við hljóðfærin, lárunnið líka og svo vorum við fengum einstaklingstíma og síðan lúðrasveit 2 í viku. Mér fannst þetta æðislegt og þetta kostaði ekki neitt á þessum tíma. Hér var talað tónlistarlega stéttaskiptingu. Já. Það er alveg staðreind að það eru bara beturstæð heimili sem hafa efnaði að vera með börn í engatímum í tónlistarskólum. Þetta er bara að fara að rífa verulegi. Ég þekki það sjálf að eigin skinni þegar við fluttum frá Húsavík með 4 börn og hún elsta komið í háskóla en samt sem áður að þá gáttum við haft 1 barn áfram í tónlistarnámi. Já. Og var það bara uppáhaldsbarnið? Já. Segir það. Ég finnst þú sæt. Þetta er svipað með íþróttirnar. Maður sér það alveg þegar segjum að maður er í krakka sem að byrja að æfa einhverja bolta íþrótt 4-5 ára gamall.
10 ára seinna keppnisferð, allir í keppnisferðinni til Spánar eða eitthvað eru börn vel stæðra foreldra. Já, algjörlega. Þetta bara hluti sem þarf að breyta. Við þurfum að ná í þetta. Við þurfum að gefa fleiri tækifæri. Eiga barn eins og ég á sem bara hefur ekkert áhuga á einu en einu og bara kostar bara ekki neitt. Það er bara fínt. Já. Verði að fara í þetta? Nei, ok. Þannig að, já, það er mín lausn. En sko, svo líka bara svo þessi skýrt, það sem ég að gagnrýna að held ég mjög litlu leyti verk kennarana. Ég held alltaf að það var ekki kennarar sem höfðu neitt það að segja þegar framhaldsskólinn var styttur um 1 ár. Sem margir telja að hafi verið bara eitt svona blóðugasta hryðverk sem hefur verið framið hér á sér íslensku menntakerfi sem að var þetta ekki bara besti tíminn ykkar þegar þið voruð í framhaldsskóla? Voruð ekki framhaldsskóla? Ég var rétt tæp 3 ára klára framhaldsskóla og gæti ekki drifið mig meira. Ég hefði klárað fyrir ef ég reyndi að klára 2 árum. Ég kláraði þetta á 15 árum en það er nú kannski önnur saga. Ég var í eitthvað svo svipað, ég var lengi að þessu. Yes. Ég er ekki ennþá búin, sko. Ég var 39 ára og fór í framhaldsskóla fyrst skipti í skóla með heyrnartæki og það var mjög spes, sko. Ég kendi mig bara sjálf sem krakki að lesa og svo bara las ég allt og mér stóð mér rosalega vel í því sem ég gæti lesið. En allt sem kennari var að kenna og snýri baki, þá heyrði ég ekki neitt og þá fór ég bara að gera eitthvað annað og stundum óþæg. En það var gaman að fara í skóla með heyrnartæki og heyra hvað var að færi fram. Og það sem þú varst að minnast með keppnisferðirnar svona í daglugu lífi foreldra, þá held ég, þú veist, það allir að tala um þetta. Þetta er allt og dýrt og þetta allt og oft. Nú eru konar keppnisferðir á veturna. Þannig að krakkarnir eru að fara í keppnisferðir á sumrin og svo að verðnar. Þetta eru nokkrir 100 áskallar sem þetta kostar barnafólk og svo eru fjölskyldur kannski með 2-3 börn. Þá þetta fljótt að slaga upp í stórar fjárhæðir. Þetta kostar verulega peninga, en bara langar að nefna með framhaldsskólanum. Ég komin aftur í framhaldsskólan núna og búin að vera í framhaldsskólan núna í 2 ár að læra það sem ég langaði að læra og hefði átt að gera fyrst. Hvað er það? Ég að læra húsasmíði, læra iðn sem að ég held að ég hefði átt að gera bara strax í upphafi. Þessi áhersla á að klára eitthvað bóknám sem að sem við lendum í og höfum verið svolítið fyrst í samfélagsleg pressa og fara í svo sem alveg lukkulegur með stúdentsprófum mitt úr Flensborg en já, skemmtilegu tími. Ég var að drífa mig þá, núna finnst mér þetta alveg geggja gaman og það ekkert að drífa mig, sko. Nei, einmitt mér hefst pínu synd með þetta barn mitt sem að núna í Mentó og það í MR. Mér hefst pínu synd að þetta séu 3 ár, sko. Ég hefði viljað sjá hann bara njóta lífsins, hugsa, lifa heimspekilega, taka félagslífið í botn, bara slaka aðeins á áður en fullorðins árin drekkja manni. Já, en eigum við af því að Aðalsteinn og ég, við ræddum spillinguna í upphæfi þessa samtals og við ræddum fréttirnar sem hann hefur verið að segja okkur. Aðalsteinn í hópi þeirra sem ég myndi kalla ofurhetjur í mínu fæi. Ég veit að honum finnst mjög óþægilegt að hlusta á þetta en það eiga síður þannig en ég hef eins og áhyggjur af því eins og ég sagði áðan að það séu allir að hætta sem að mestur vegur í og Helgi félagi okkar, hann hefur nú sjálfur sagt að hann sé á síðustu metrunum, ekki satt? Já, hann allavega að hætta á heimildinni og taka sér smá pásu og prófa að gera eitthvað annað í lífinu í smá stund. Ég ánum bara vonaði að hann komi aftur á einhverjum tímabúti. Það þarf á heimildina eða eitthvað annað fjölmiðil. Ok, við vonum það. En bara svona, svo við lokum þessar umræðu með svona pælingum siðferði og svona hvernig okkur gengur að kljást við þessa tilraun Ísland að vera sjálfstæð með okkar eigin gjaldmiðil, með okkar eigin sér íslensku menningu eins og við erum utan ESB með alla okkar siði. Ef við bara byrjum á þér, Teitur. Ertu bara komin í pakman? Tilraunin Ísland, segir þú? Bara svona, já. Bara, þú veist, á hvaða vegferð erum við? Þegar ég segi tilraunin Ísland, þá ég að vísa til ummæla sem að fjallu eftir hrun. Einhver hnittinn sagði tilraunin Ísland gekk ekki upp.
Já, mér finnst það nú svolítið djúpt í árinu tekið. Já. En mér held að tilraunin Ísland sé núna á ákveðnum sko tímamótum. Þetta sé óumdeilt að þessar kosningar sem maður kom í hönd eru mjög stefnumarkandi. Já. Og við erum að sjá hérna stóra valdaflokkin rifna í tvennt eða þrennt. Og það er einstakt. Ég alveg upp í samfélagi þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn bara algjörlega alltumlykjandi og yfirþyrmandi. Og þau réðu bara öllu sem þau vildu ráða. Og mjög hægfara, íhaldsamur og með alls konar passaði ekki þarna inn. Lengi vel voru þeim bara frekar illa við konur og svo framvegis. Og við erum að sjá þetta breytast og ég horfi á þetta bara stundum eins og sko fall Berlínarmúrsins sem átti sér stað fyrir 35 árum síðan. Ég bara trú ekki mínum eigin augum. Og ég held að tilraun Ísland sé bara tilraunar virði. Þetta sé, við getum alveg haldið áfram og ég alveg vissum að við getum skapað hérna gott samfélag. Það ég alveg vissum. Og hérna alveg auður í samfélaginu sem hættir að dreifa meðal íbúana. En meðan að auðnum dreift svona eða misskipting, þá tilraunin ónýt. Þá niðurstaðan léleg. Þá getum við bara sleppt þessu einhvern veginn. Þú veist hvað virðist vera að þú sért að fá í staðinn núna fyrir Sjálfstæðisflokkin í hans styrk, sko. Já, en það nú bara einhvern veginn samt sem áður, það er verið að stokka upp og nýtt. Það augljóst. Fylgið hans að fara yfir í miðflokkin og yfir í Viðreisn. Hvað finnst þér það að klausturmenn séu allir mögulega að verða þingmenn aftur fyrir miðflokkin? Mér finnst þið bara svolítið drjúgur með sig. Mér finnst svolítið skrítið að skuldu bara vaða í þetta. Ég meina, en allir eiga skilið annað tækifæri í lífinu. Mér er svolítið þar. En þar gleymis, sko þegar þú segir þetta, þá gleymis svolítið þessi millileikur sem þekktur út í heimi. Þú færð annað tækifæri ef þú beðst afsökunar og ef þú stígur til hliðar. Og ef þú sýnir einhverja eiðurinn. Gerði þessi hópur það? Já, anskotin aðeins. Það voru þarna menn sem fór í pontu Alþingi sem fyrst á dotti í það og vaknaði í einhver fötum og eitthvað svona. Það var ræðilegt. Sigmundur Davíð tók nákvæmlega sama kúp og Jón Gunnarsson reyndi í gær. Já, Sigmundur Davíð hefur náttúrulega alltaf rétt fyrir sér. En ekki málið. En ég held að hinir, þetta var óbúslega pínlegt mál og ræðilegt fyrir alla. Alveg þó þetta var ekki gott. Og allir eiga skilið annað tækifæri en að komi allir aftur, var þetta svona skemmtilegt? Er þetta svona gott jobb? Ég veit það ekki en svona bara Trump komin aftur. Já, hann átti nú aldrei skilið annað tækifæri. Já, hann átti skilið annað tækifæri, blessaði kallinn. Hann sýndi mig svo mikla umhyggjur. Já, flottur strákur. Kannski er þetta líka bara merkjum það að sá sem neitar alltaf stöðugt og ræðst alltaf á stöðugt attack, deny svo sem þetta, hann bara næri árangri. Er þetta ekki svolítið Sigmundur Davíð og svolítið Trump? Samfélag þarf að vera siðferðislega læst á hlutina til þess að geta náð nægilegum björgum til þess að hafna þá þeim sem að bera hafna og velja þá sem að bera velja. Klárlega. Erum við samt ekki að gera aðeins svo mikið úr því að þessir flokkar eru að mælast með á bilinu 12 til 17%, sko. Það er mikill meiri hluti þjóðarinnar sem er ekki að velja þessa flokka. Er engin flokkur að mælast sem eitthvað svona burðarás sem að þjóðin treystir einhvern veginn í heilu lagi. Það var könnun sem að Samfylkingin hefur svona dregið dálítið á loft. Ég held að flokkurinn hafi framkvæmt hana sjálfur hvaða leiðtoga er best treyst í efnahagsmálum og þar er Kristrún Frostdóttir, formaður Samfylkingarinnar og svona þeirra forsætisráðherra efni nýtur mest stuðnings með sko 30 og eitthvað, ég man ekki 30 og hvað, en það er engin nálægt í að njóta einhverjar almennrar hilli eða almenns stuðning þjóðarinnar. Sko. Hvernig skýrir þú bylgju Viðreisnar? Það er bara gaman hjá þeim og fólk vil vera í liðinu sem hefur gaman. Sjáum hvort að þetta endist alveg fram á kosningum. En við erum náttúrulega komið út úr 7 ára tímabili þar sem að
það lengst til vinstri á þinginu og lengst til hægri á þinginu einhvern veginn að takast á. Það ekki svona í hugum einhverja gæti verið til marks það að við ættum kannski að leita inn á miðjuna og Viðreisn hefur eins og ég var að tala áðan svona markaðsett sig að minnsta kosti sem miðjuflokkur. Við erum að sjá svona greinendur og gáranga tala einhverja hægri bylgju eða hægri sveiflu. Ég held að það sé miklu meira svona miðjan að rísa. Hvað með ESB? Ég held að það sé mál. Ég held að það sé, ég persónulega vil fara í ESB þó ekki sé nema bara til að losna við krónuna og vera samkeppnishæfari bara út á í heiminum. Ég held að það sé eitt af stórmálunum við Viðreisn, en ég held að sé líka það að Þorgerður Katrín ekki trædd við að hjóla í Bjarna og svona fleiri. Ég held að fólk hafa bara svolítið gaman að því. Það alltaf mín reynsla, sko. Nú hef ég aldrei verið kennd við Sjálfstæðisflokkinn og var ekki hrifin af henni á sínum tíma, en ég hef nú svolítið gaman að ég hlusta á hann að segja, þú veist, heyrðu Bjarni, sko, þegar að, þetta, og maður bara eitthvað, þetta svona svo mamma svo skamman. Já, og þú var líka hærra sett en Bjarni náttúrulega aftur í tíma. Hún lætur ekki að tala sig niður, lætur ekki einhvern hávaxinn Bjarna Ben eitthvað. Hún náttúrulega varaformaður þegar Bjarni bara krakki í flokki. En ég held að það sé alveg pottet líka partur af fylgi Viðreisnar eins og núna, sko. Og þau hafa aldrei verið í stjórn og ég held að fólk sé svolítið að leita. Þau voru náttúrulega í stjórn sem að sprakk. Já, var það ekki bara eitthvað smá tíma? Jú, tæft að. Já, ég held að fólk sé svona svolítið mikið að pæla í sko hverjir hafa ekki fengið tækifæri ennþá. Það komið svolítið ógeð af þessu sama. Mig grunar að það malli undir meiri ESB áhugi núna bara þetta vaxta helvíti sem við erum búin að búa við núna. Það eru ansi margir tilbúnir að fórna bara ansi miklu fyrir efnahagslegan stöðuleika. Sko mér finnst líka fólk oft ekki alveg átt að sjá því að við erum með, hvað ég að segja, 70-80% reglugerða frá ESB. Eins og við séum bara algjörlega utan við ESB nema við erum ekki að fá kostina sem geta fyllt yfir í ESB. Vilt þú eiga lokaorðin, Halla? Ég eiga lokaorðin. Já, ég búin að vera að hugsa svolítið mikið verkföllin. Já. Og velti fyrir mér bæði með kennarana og læknarna og leikskólakennarana. Og þetta náttúrulega afleidd staða. Það ekki bara launin sem þarna skipta öllum máli heldur líka starfsumhverfið og umræðan og orðræðan bara í heild sinni í samfélaginu. Og ég held að við þurfum öll að gera betur. Tala fallegra til hvers annars og hvert annað. Þannig að þú ert að segja að ef kennarar myndu mæta meiri virðingu þá myndi að koma daginn að það snýst ekki bara krónur og aura. Já, ég á því. Ég að segja að það myndi hjálpa klárlega til. Og þegar við vorum að tala börnin áðan og svona námið og það, langt flest börn búa við þann veruleika þeim hjálpað heima, en ekki öll og við þurfum að grípa þau og það alltaf slík dæmi á öllum tímum, hvort það núna eða þegar ég var ung eða og svo framins. En að því sögðu þá vil ég endilega við göngum í ESB. Já, þannig að þú vilt það líka? Já. Eða hvað? Þú vilt það? Já, ég þar. En þú? Ég verð að segja pass sem blaðamaður sem að fjalla með þessu máli. Ég ætla ekki að fara að lýsa afstöðu minni. Það var virkilega gaman að fá okkur í heimsókn og takk fyrir. Það var gaman að blanda saman þekktum andlitum og mönnum sem að hafa verið með skófluna lengi í blaðamannaflórnum eins og þér og Teitur og svo þú, Halla, sem ert að koma hér í fyrsta skipti bara í þátt eins og þennan. Og ég hlakka til að sjá þitt næsta uppstand. Já, takk fyrir. Já. En Aðalsteinn Kjartansson, Elva Dögg, Halla B og Teitur Atlason, kæra þakkir fyrir komuna. Takk fyrir mig. Og vona að ykkur gangi vel að gera það upp við hvað ætlaði að kjósa.
En við ætlum að halda áfram að leita svarana við því hvað við ætlum að kjósa og hvað við ætlum að setja á oddinn. Og næst hér annar panel, vona á 4 góðum gestum til að ræða fíknsjúkdóma, sjálfsvíg ungra Íslendinga og svo framvegis. En ég held við förum fyrst með hljóðnumann og myndavélina niður í bæ að ræða við almenning þessi mál. Ekki fara langt. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Sósíalistaflokkurinn vill ríkari hömlur á skammtímaleigu Airbnb til ferðamanna. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Einhver ástæða fyrir því og eitthvað í einhver samfélagsgerð sem ýtir undir það að ungt fólk verðist vera að leita í harðari fíkniefni í auknum mæli? Sko, ég held að þetta sé nú bara svona eins og gengur og gerist bara út allan heim, ekki bara hér. Þannig að þú veist, þetta er bara alþjóða vandamál og þetta hjálpaði til að hvert eitt land kannski hjálpi til í svona málum þar sem þarf að stuðla betur að geðrænum vandamálum og svona fíkni aðstoð fyrir ungt fólk. Þannig að kannski ef við myndum bara stuðla betri hjálp fyrir þetta fólk þá örugglega hægt að vinna meira í þessum málum. Þannig að þetta er bara spurning það að hlúa vel að þessum börnum eða þessu unga fólki sem í vandræðum. En heldurðu að við getum gert eitthvað svona til þess að koma í veg fyrir það að fólk byrji bara yfir höfuð? Nei, ég held að það sé ekki hægt en að sjálfsögðu hefur Ísland staðið sig vel í að stuðla að einhverju. Við erum eitt af fyrstu löndunum sem basically reyklaust sem mjög óalgengt, þannig að þetta fer svolítið eftir svona hópefli og því sem í gangi í fréttum og bara í upplýsingamiðlum í hverju landi, þannig að það mjög erfitt að gera það. Þetta bara fer eftir persónuleikum hjá öllum, þú veist, hver vill pröfa eitthvað og þú veist, þetta bara alls konar. Þannig að það mjög erfitt að koma við fyrir þetta að fólk fara út í svona. Þetta bara partur af lífinu. Svona ungt fólk sé að leiðast út í fíkni auknum mæli? Það spurning. Heldur að sé heimilisaðstæður eða heldur að sé bara að fólki líði almennt illa í samfélaginu eða? Já, ég myndi halda það sko, bara kannski blanda af báðu, eða þú veist, það kannski ekkert mikið stutt við ungt fólk sem þú veist, með, kannski svona, andleg vandamáli eða þannig, eða jú, náttúrulega upp að, eitthvað, en kannski ekki nóg mikið, það gæti verið. Hvers vegna ungt fólk virðist í auknum mæli vera að leiðast út í fíkn? Sko, mér finnst ástæðan vera að liggja eiginlega mest inn á heimilunum að það fólk bara upptekið einhvern veginn af engu finnst mér og það engin skylda eignast börn en það vinna og þegar ég var alveg upp þá var maður bara hugsað börnin og maður fekk vasaníf og kuta og alls konar en ekki til þess að nota hana fólk. Það var bara ekkert inn í myndinu, sko. Þekkir þú einhvern í þínu lífi sem hefur gleymt fíknisjúkdóm? Ég veit það, ég 66 ára, hvað heldur ég?
fullt af fólki. En mér finnst þetta bara mjög alvarlegt í dag og börnin sko, þau eru bara vanrækt og foreldrar sko, unga fólki ekkert verst. Það eru allir í símanum og horfa bara ofan í síman. En það eins og segja, þetta uppeldis, þetta inn á heimilunum. Þetta byrjar allt þar. Uppeldisstofnanir eru ekki skólar eða annað. Það er heimilin sem uppeldisstofnanir. Það virðist sem ungt fólk sé að leiðast frekar út í fíkn. Af hverju? Það náttúrulega bara margar ástæður fyrir því, skilji, þú veist. Náttúrulega bara, félagskapurinn og já, mér líklegast bara mikið að stórum hluta til félagskapur. Heldur þetta sé eitthvað samt í samfélaginu okkur sem að kannski íti undir það að fólki líði verr eða það sé frjálsara eða? Það er náttúrulega bara alltaf hvolfið í þessu blessaða samfélag okkar sko og jú, ég meina minni tækifæri og minna að gera hjá fólki og já, það getur líka verið stór partur af því sko. Nú spyr ég eins og ég veit það ekki, en hefur þú einhverja reynslu af fíknisjúkdómum sjálfur? Heldur betur. Hvað ertu búin að vera edrú lengi? 12 mánuði. Til hamingju. Heldur þú að sé einhver sérstaka ástæða fyrir því að ungt fólk og svona það sem kallast venjulegt fólk sé í auknum mæli að leiðast út í fíkniefni? Já, ég held að þetta sé bara minni tími hjá foreldrum að geta sinnt börnunum sínum og þetta helst allt í hendur. Það er verið að skattleggja fólk, það er verið að ýta því út á götuna, það eru 60.000 heimili sem eru að taka lán fyrir bara húsaleigunni og afborgunum og húsum og þar af leiðandi er engin tími orðin fyrir börnin. Það er verið að láta stofnanir sjá uppeldi á börnum og þegar það gerist þá er náttúrulega bara stjórnleysi og agaleysi hjá krökkum og það er það sem þau einu sem við vantar. Það er að við þurfum að fara að þjappa okkur saman og við þurfum að fara að hugsa hvað við erum að gera. Hvernig getum við bætt úr þessu? Það þarf náttúrulega að fara að taka á spillingunni í landinu. Gjörsamlega. Þetta er náttúrulega fáránlegt að fjármálaráðherrann okkar fái bara að selja pabba sínum banka og stökkva yfir í annað ráðuneyti og svo labbar hann til Úkraínu og gefur milljónir skattgreiðenda milljarða til burtu í vopnakaup. Þetta er svo glórulaust að þetta fá að koma og viðgangast. Þetta er bara, það þarf að fara að taka til í öllu stjórnkerfinu, öllu skattkerfinu og það þarf að fara, bara við þurfum að fara að líta til Norðurlandana og við þurfum að fara að hafa okkur bara eins og fólk. Þetta er, að mínu mati er þetta bara ráðherrar sem halda að við séum að vinna fyrir þau, þetta er akkurat öfugt. Þetta eru þau sem er að vinna fyrir okkur og þau þurfa að gera svo vel að fara að gera sig í brók og hætta að spreða peningum eins og að segja eitthvað góðar í þarna. Þetta er bara þannig. Það er komin tími á aukna samkennd. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og blessuð og velkomin að málefnaborði dagsins í dag. Eins og þið hefur tekið eftir þá setjum við reglulega á dagskrá mál sem við teljum að eigi erindi fyrir kosningar sem sérstakt umræðu efni. Nú er jú tækifærið til þess að tala til stjórnmálamanna, þeir sem eru í framboði. Það má kalla það lýðræðisveislu að við hér á Samstöðinni höfum verið boðið fulltrúum almennings daglega, alltaf í beinar útsendingar á kvöldin til þess að ræða það sem þeim finnst skipta mestu máli fyrir kosningar. Og svo veljum við stundum tiltekin mál eins og í dag. Nú ætlum við að tala fíkn sem mál sem við teljum að þurfa að ræða fyrir kosningar, afleiðingar fíknar, ekki síst gríðarlegan fjölda
andláta ungs fólks undir 60 sem hefur verið í fréttum undanfarið og svo maður skyggnist aðeins þar þá sem sagt talað tvöföldun á milli ára í fólki sem deyr úr lyfjaeitrun eða kannski mögulega að einhverju leyti tengt sjálfsvígum. Það ekki alltaf auðvelt að greina á milli slysa og sjálfsvíga og kannski skiptir ekki öllu máli hvort við erum að tala sjálfsvíg eða slys, þetta sami málaflokkur. Ópíóðar skýra þessar hamfarir að hluta. Við tókum eftir því svona frá með 2015 að þá fór eitthvað að breytast í þessum efnum. En stóra fréttin sem sagt sú að tæplega 100 fyrrverandi skjólstæðingar Vox undir 60 í endurtek undir 60 létust í fyrra samkvæmt nýjum tölum. Og ef þetta ekki mál sem við þyrftum að ræða rétt fyrir kosningar þá veit ekki hvað við ættum að vera að ræða. Ég heiti Björn Þorláksson, gestir mínir hér í kvöld eru Sigtryggur Ari Arason, blaðamaður og ljósmyndari og óvirkur alkoholisti, verður velkomin. Takk fyrir það. Anna Hildur Guðmundsdóttir, formaður SA, velkomin. Takk fyrir. Daðey Albertsdóttir, sálfræðingur á Geðheilsumiðstöð barna, verður velkomin. Takk fyrir. Og Sigrún Sigurðardóttir, doktor í hjúkrunarfræði og prófessor við HA og stjórnarmanneskja í Geðhjálp. Takk fyrir. Ef við byrjum á þér, Sigrún, hvað fer hugan hjá þér þegar þú hlustar á fréttir og þegar þú fær tölur það að bara 100 mannslífa, ungs fólks, fara hér í súginn vegna andlegra erfiðleika, vegna einhvers ástand sem að þið kannski eftir að segja okkur betur hvað snýst hér í þættinum. En sko, hvað fer hugaðinn og erum við að tækla þetta gríðarlega heilbrigðisvandamál sem skildi? Já, bara það sem fer yfirleitt í gegnum huga minn þegar ég heyr fólk sem að ýmist hefur farið í neyslu eða farið út af veginum hvað kom fyrir þennan einstakling? Hvað gerðist? Ekki endilega, við horfum svo mikið á hvað að þessu barni eða hvað að þessum einstaklingist og horfum á hvað kom fyrir, hvað gerðist? Hver áfallasagan? Og mér finnst bara alltaf, við gleymum þessu svolítið og við gleymum forvörnunum. Við erum einhvern veginn alltaf að slökkva elda og setja plástra og reyna að gera við fólk í staðinn fyrir að byrja fyrr á börnunum okkar, unglingunum okkar og hjálpa þeim snemma þegar sem verður fyrir áföllum. Þannig að stór hluti þeirra, ég held allir sem samla, stór hluti þeirra sem fara í neyslu áfallasögu. Og hvers vegna hefur kerfi brugðist þessu fólki? Og ég hlustaði á jarða fyrir síðustu viku á netinu, þar sem ungur maður var jarðaður sem að lést á Stuðlum og áfallasaga þessa manns rosaleg og það var vitað í skólakerfinu að hann var með áfallasögu. Hvað var gert í því? Hann fær bara stimpil fyrir að vera ómögulegu drengur sem að passar ekki inn í kerfi okkar af því að við búum til kerfi sem allir að passa inn í. Við erum ekki að búið til kerfi fyrir börn sem eru aðeins öðruvísi eða erfitt. Þau eru alltaf vandamálið. Við þurfum að bregðast til þessu fyrr inn í skólakerfinu. Og það enn þannig að við erum ekki að því hafa ekki orðin einar bætur með í rauninni fjölda félagslega úrræða sem eru til í dag sem ekki voru til dæmis þegar ég var krakki? Til dæmis það hefur fækkað úrræðum fyrir fólk börn og unglingar sem í vanda. Það eru færri úrræði í dag heldur fyrir mörgum árum síðan. Það eru mjög fá úrræði í boði en það sem kannski mér finnst mikilvægast að við erum ekki ennþá komið með til dæmis áfælla með nálgun inn í kerfi okkar. Þar sem við spyrjum bara hvað kom fyrir þig en ekki hvað að þér. Við erum ekki komið þangað. Þangað þurfum við að fara. Ég myndi vilja sjá áfælla með nálgun í stefnuskrá stjórnmálamanna. Og finnst þér við ekki beina athyglinni eða sjónum okkar að þessu vandamáli sem skildi? Nei, vegna þess að við erum alltaf að horfa hvað að þessa mannski. Hvað að þessu barni? Það eitthvað að þessu barni. Við erum í staðan fyrir að spyrja hvað kom fyrir þetta barn? Hvað gerðist? Myndi allt breytast ef við myndum nálgast þetta svona eins og þú segir? Það myndi margt breytast. Já. Einmitt. Daðey, þú ert nýbúin að skrifa grein með vinkonuðinni eða félaga, starfsfélaga. Þið voruð að fjalla snjallsímafíkn. Já, ekki snjallsímafíkn, bara áhrif snjallsíma og samfélagsmiðla á geðheilsu barna og ungmenna, já. Og nú höfum við haft COVID og við höfum haft þessa stafrænu byltingu sem að
ítir undir einmannaleika og Evrópusambandið talar sem eitt stærsta heilbrigðisvandamál samtímans. Getur aðeins sagt okkur efni þinnar greinar í örfáum orðum? Já. Niðurstöður og svona tengta kannski að einhverju leyti þessu umfjöllunarefni? Já, bara kannski mitt. Minn bakgrunn er náttúrulega bara, ég vinn með börnum og ungmennum og á geðheilsumiðstöð barna. Og við skrifum þessa grein, ég og Silja, kollegi minn sem líka sálfræðingur og erum bara báðar mjög uppteknar og áhugasamar þessi mál og erum svolítið að setja í samhengi við það mitt bara síðastlegin 2 ár sérstaklega bara ítrekka verið að tala þessa hrakandi geðheilsu ungmennin okkar og barnan okkar og hvað í gangi og þetta ótrúlega margt sem kemur þannig inn í og eins og þú talar áföllin náttúrulega skipta rosa miklu máli og það eru þau sem eru svona hvað hefur helst markerandi áhrif í lífi fólks áföll sem að verði fyrir í æsku. Og þannig en við erum svolítið að skoða þetta bara út frá þessu breytta umhverfi kannski sem börnin okkar búa við í dag og eins og þú segir, COVID kom fyrir nokkrum árum auðvitað var svo einhverja afleiðingar af því líka en við vitum að það sem skiptir mestu máli varðandi það hversu hamingjusamur þú ert er tengslin sem átt við fólki í kringu þig. Það er besta forspárbreytan fyrir hamingju. Það er ekki laun eða peningar eða hversu mörgum hlutir það átt. Það er bara samskipti og tengsli fólki í kringu þig. Og það sem við höfum líka sjá að við höfum aldrei viljað tengt bókstaflega en við höfum aldrei upplifað mikið einmannaleika þannig að fólk er svolítið að setja þetta í samhengi og við erum að tala svolítið bara og leggja til í rauninni og hvetja til breytts umhverfi barna hvað varðar skjánotkun og sérstaklega með tillit til snjallsíma og samfélagsmiðla og við vísum þarna í bók sem heitir The Anxious Generation og hann heitir Jonathan Haidt sem er félagssálfræðingur og er bara svolítið að taka saman litteratúrin, bara hvað vitum úr rannsóknum og allt þetta, þú veist, af hverju þetta búið að breyta svo mikið og hann er að leggja til þarna 4 tillögur að breyttu umhverfi sem við erum svolítið að taka og bara leggja svona okkar mat og frá okkar faglega mat út frá okkar reynslu, okkar vinnu í bæði meðferð og greiningu og það er þá einmitt, þú veist, engin snjallsímar fyrir 16 ára engin snjallsímar fyrir 14 ára fyrir ekki, engin samfélagsmiðlar fyrir 16 ára símalausi skólar og meiri áhersla á bara leik og ábyrgð í raunheimum að að það skiptir mestu máli fyrir börn og miklu máli fyrir börn er að þau hafi tíma til að leika sér og það skiptir bara svo miklu máli hvernig þau skilja heiminn og hvernig þau læra á heiminn og læra þrautsegju og læra samskipti og bara allt leikurinn er uppistaðan og þannig að það er búið að minnka og frítíminn barna hefur minnkað líka, hann er í sögulega lágmarki núna þannig að það sem skiptir bara máli er að hlúa betur að þessum efnum og við erum kannski sjá líka, ég meina það er ekki svo langt síðan að samfélagsmiðlar urðu daglegur partur af lífi, partur af okkar daglega lífi, þú veist, ég meina kringu 2011 er þetta allt svona að poppa inn á sjónarsviðið og svo erum við bara að sjá bara eftir því sem að þeir aukast og þetta eykst, þá erum við líka að sjá aukningu í bara einkennum þunglindis, kvíða, svefnvanda og alls konar hjá börnum og oft verið talað við getum ekki tala orsakasamhengi, við sjáum bara einhver tengslun á milli en svo eru rannsóknir líka að koma fram núna sem bara sýna fram á orsakasamhengi þannig að þetta er það sem við þurfum að huga að bara svolítið hvert erum við komin, okkur erum við komin ánga og hvernig getum við farið tilbaka og án sérstakra viðbragða, nú erum við að tala hóp sem er kannski þínir umbjóðendur eru alltaf 18 ára ekki, 17 ára yngri en við vorum að tala sennilega hóp sem er 18 til 59 ára gamall ég veit ekki til þess að það sé einhver börn þarna inn í þessari tölu en sem sagt nógu slæmt er ástandið og þú ert að segja okkur hvernig það birtist þér hjá börnum ertu með tölur sem sýna marktækt aukna vanlíðan frá ári til árs fleiri þjónustu þegar fleiri þjónustu þegar ég náttúrulega vinn hjá geðheilsumiðstöð barna veist, og þá náttúrulega fáum við til okkar við erum það sem kallast annars stigs heilbrigðisþjónusta þar sem að börnum er vísa til okkar í greiningar og alls konar vandamálum eins og ADHD, einhverfu eða bara ýmislegt sem sem þau eru að díla við þannig ótengt snjallsímunum með þannig bara við tölur varandi það frá þegar ég byrjaði 2020 að vinna þarna þá voru 780 cirka börn í bið í dag er biðlistin 1630 cirka þannig þarna erum við að sjá gífurlega aukningu í tilvísunum til okkar þetta er ekki hægt að segja að það sé eitthvað eitt eða annað sem að orsakar það getur verið að við sem finna fleiri börn sem þurfa á okkar þjónustu að halda en
umfram það myndi ég halda samt sem áður og svona mín tilfinning að það eitthvað líka breytt í umhverfin okkar sem ekki að styðja nógu vel og hlúa nægilega vel að börnum. Þannig að mín persónulega og mín faglega tilfinning svo að það eitthvað í samfélaginu okkar sem ekki að ganga nægilega vel upp og við erum að sjá það í vanlíðan hjá börnunum okkar. Þú varst að segja að biðlistin hefði meir en tvöfaldast á 4 mánuðum. Já, hann hefur gert og það sjáum við bara á mörgum stöðum í kerfinu. Úr 730 sagður í... Já, cirka. 1600 og eitthvað, 1630 eða slíkt. Þannig að ef ég á barn sem að glímir við alvarlega vanda, þá erum við í raunverulega vanda. Já, sko, ef þú ætlar að koma inn í þjónustuna hjá okkur, já. Og auðvitað eru fleiri staðir úti sem að þjónusta börn, en þetta náttúrulega, bara oft eru foreldrar með börnin sín í vanda og veit ekki hvert að leita og svo koma og bið til okkar og það biðtíminn því miður einhver ár. Anna Hildur, þú ert hjá SA. Hvernig, hvað fer þinn huga núna í þessari umræðu? Já, bara maður auðvitað áhyggjur af stöðunni og ég held að við séum akkurat ég held að við séum átt okkur á í rauninu hvað samfélag okkar búið að breytast alveg gíflega og ég er náttúrulega búin að vinna í þessum bransa eins og maður segir mjög lengi þannig að maður búin að vera vafin þessu lengi maður alltaf vita að það nóg að gera hjá okkur og ég held, og það ljótt að segja það, þú veist, það verður áfram nóg að gera hjá okkur það náttúrulega ekki gott að segja það en þannig bara staðan. Þeir sem leita til SA hafa einhverju leiti önnur vandamál núna en fyrir tíma þessara breytinga sem við höfum verið að ræða núna? Já, sko, vandinn bara orðin, sko, í raun og veru þyngri. Þetta orðin svona meiri fjölvandi, þú veist, það mikinn félagslegu vandi, það geðvandi og svo náttúrulega fíknivandinn samtvinnast þetta allt saman. Hérna áður fyrir var svolítið mikið bara alkoholistar, þú varst með áfengisvanda, svo varstu með fíknivanda, en núna bara orðið óbúslega mikið samkurl. Það var meira svona svart og hvítt, eins og maður segir, en núna náttúrulega við vitum miklu meira í dag, þú veist, við vitum miklu meira áföllin, við vitum miklu meira í raun og veru stöðu fólks. Það búið að rannsaka helling, við eigum líka alveg rosalega mikið inni í raun og veru að ná betri tökum utanum hlutina. Og veist, eins og þær voru að segja að við vitum alveg, við sem höfum unnið með börnum, við vitum alveg hvert stefnir með ákveðin hóp. Veist, það alveg, veist, maður veit það alveg, en svo maður svolítið úrræðalaus, veist, hvað hefur maður? Veist, þeir sem að vinna á gólfinu alltaf að vinna eftir bestu getu með það sem þeir hafa, en við höfum að fá úrræði og þeim hefur fækkað, ég alveg sammála ykkur því að þeim hefur fækkað úrræðunum sem við höfum fyrir börn með vanda. Það bara til að spara pening eða? Já og nei og já. Þetta rosalega flókin spurning. Já, auðvitað. Einhvers staðar verið að spara, en ég held að við höfum ekki greint vandann nógu vel til þess að átta okkur betur á hvaða úrræði þarf, af því að það svo mikið einhvern veginn svolítið verið að setja alla inn í sömu síuna, en ekki að reyna í raun og veru greina betur og finna einstaklingsmiðuð úrræði. Sem skiptir alveg óbúslega miklu máli því að við erum að vinna með fólk. Við erum ekki að vinna með bara einhvern pakka, sko. Við erum að vinna með einstaklinga og til þess þarf þetta fagfólk, sérhæft fagfólk til þess að ná tengslum og vinna með og finna út og svo erum við með náttúrulega ríki og sveitarfélög og það kerfin tala oft ekki saman. Það þurfa að vera breytingar á kerfinu til þess að geta átt betra samtal. Þannig að þetta en ég finnst samt, sko, mér finnst vera hugur í fólki að reyna að breyta. Þú veist, það óbúslega margir að tala saman til þess að finna út hvar getum við gert betur. Þannig að þessar tölur sem við erum að vitna í líka bara þvílíku náttúruhamfarirnar að sko hvað þarf til þess að vekja þjóð ef ekki þessar tölur. Og þú spurði hvort við höldum sem að spara.
það er mikið miskilningur að við höldum að spara af því að kannski vandamálið að við erum með stjórnmálamenn sem yfirleitt að hugsa til 4 ára og þú planar 4 ár og þú kannski ætlar að spara á 4 árum en þú ert ekki að spara fyrir þessi 20 árum sko. Fyrir þessa sem fara í frambúið til 20 ár þá ertu ekki að spara fyrir þá. Þannig að við erum alltaf með þennan stutta glugga 4 ár, ætla að gera eitthvað en við erum ekki að gera eitthvað til framtíðar. Nei, og svo líka sko fyrir þá sem að skilja bara efnahagslega stærðir að samfélagslegur skaði kostnaðurinn af því að fólk sé óvirt er náttúrulega svo gríðarlega. En við höfum náttúrulega verið að benda svolítið á það. Þú veist, við náttúrulega höfum gögn og ég meina ég veit þetta er svolítið leiðileg umræða en opinberu fjármagni, þú veist, ef maður er með opinbert fé þá fylgir því ákveðin ábyrgð. Við þurfum það þarf að vera gögn á bakvið í hvað er verið að eyða þessum peningum. Styttir til dæmis biðlistana sem hún er að segja sér 16. Já, ég er alveg sammála og þetta að snúa kerfinu, þú veist, við höfum alltaf að takast á við afleiðingarnar og snúa þessu stóra kerfi, velferðarkerfinu tekur bara smá tíma og það við erum ekki að tala um olíu, við erum að tala um sko risastórt tankskip sem að við þurfum og það gengur hægt en við þurfum að íta á það sko. Og talandi með mitt fjármagn bæta inn í, þú veist, þetta besta fjárfestingu sem við gerum nokkuð tíman er að fjárfesta í börnunum og það er bara búið að sína sig fram á það talandi peninga, þú veist, það er búið að sína fram á það bara því meiri pening sem þú leggur í velferðarkerfið hjá yngri börnum, það mun margfalt skila sér. Það segir líka við erum alltaf að hugsa kannski bara svo stutt fram í tíman en þarna eigum við að vera fjárfesta. Þarna börn eiga ekki bíða. Börn eiga ekki bíða eftir nauðsynlegri þjónustu. Það er bara algjörlega þannig að við þurfum að fjölga sérhæfðu fagfólki í þessum málum. Þannig að það eru siðferðislega skyldur, uppeldislega skyldur en líka efnahagslegar ástæður fyrir því að því það er líka, það kostar alveg gífurlega mikla peninga að fólk verði óvinnufært. Það kostar samfélagið alveg gífurlega peninga. Akkurat. Sigtryggur Ari, svona umræða við horfum ofta á svona sjónvarpsþætti eins og þennan þar sem að sérfræðingarnir segja frá sínu umhverfi og það vantar svolítið holdið og blóðið. Við tölum sjálfsvíg en það er samt, við reynum samt að við tölum andlát vegna fíknar en það er samt ákveðin fjarlæga við það. Ég fékk þig í þáttinn til þess að koma hér sem leikmaður en líka bara sem alkoholisti í bata, þú er mjög langa edrúsögu bak við þig, þú þekkir svolítið þennan heim og fólk sem þú þekkir, það hefur mist sitt líf langt fyrir aldur fram. Geturðu aðeins bara sagt frá því hvenær mistir þú, eða hvenær veist, hvert er síðasta tilvik þar sem að einhver þér kunnugur fellur annarkot fyrir ein hendi eða vegna lyfja óvart eða hvernig það er? Bara þessu ári sko, í sumar, manneskja sem að ég þekkti vel, sem að dó úr fíknisjúkdómi, held ég verðum að segja og það má þá einu gilda sko nákvæmlega hvað varðinni að dauða en það er nú svona sko ég held líka að og mér heyrist nú á umræðinu hérna hjá sérfræðingunum og almennt svona því sem að ég reyni að vinna í mínum bata að fólk er orðið sammála þetta sem við höfum verið að tala hér með trámasöguna, áföllin sko. Sko, ég fór í áfengismeðferð fyrir að verða 22 árum og þetta var mjög svartkvítt eins og þú segir, Þórarinn var minn læknir og svona og fólk fór dálítið vasklega í þetta, maður labbar inn og er ægilega brotinn alkoholisti og eitthvað svona og svo fyrir maður bara meðferð og svo er maður kemur á daginn að maður er þunglindur og með sjálfsvígshugsanir og það er þessi litla pilla hérna og tekur hann einu svona dag og hérna þá lagast það og kannski ekki engin sérstök eftirfylgni á því eða neitt svona og hérna en þá voru þessar hugmyndir áföllin alls ekki jafn mótaðar, ekki komna jafn mikið inn í meðferðar hugsunina sko. En ég held þessar hugmyndir áföll, það eru náttúrulega æfa gamlar sko. Og í sjálfu sér, ég held bara að Freud hafi verið byrjað að pæla í þessu sko. Þannig að hérna og svo heyrist mér á því sem við erum að tala hér að þetta er eiginlega tvennt sem við erum að tala við erum annars að vera að tala börnin og hvað getum við gert fyrir börnin til þess að skilja líðan þeirra og þarfir og það sem verða fyrir í uppvextinu svo við getum brugðist við fljótt og örugglega og það er
það forvarnarhliðin á þessu. Síðan erum við að tala líka út úr þessum tölum 18-60 ára, þar sem að næstu 100 hafa fargað sér eða dáið með einu öðru móti af fíkn, sko. Og ég er þar, sko. Ég er 18-60 ára, einhvers staðar, og ég held fyrir fólk í þessum hópi þá er ekki, sko, áráttuhegðun í samfélagsmiðla eða eitthvað slúðist, það er ekki svona dominandi faktor hjá okkur, það er eitthvað annað sem gerðist hjá okkur, sko. Og mörg okkar ná ágætist tökum á hversdagslífinu en þurfa að glíma við sjálfsvígshugsanir ævinlega á það sem eftir sko, þurfa bara að venjast í og þurfa auðvitað að nálgast sín eigin áfull einhvern veginn, því að fólk er þetta oft algjörlega hulið, sko, hvaða var sem gerðist. Og þá er eftir þetta, hvað á þetta fólk að gera sem er 18-60 ára og labbar með sjálfsvígshugsanir alla daga. Á það farið til geðlæknis. Ég held á Íslandi sé bara engin fær vegur að því að komast að hjá geðlækni. Ég segi það, þetta er náttúrulega ekki kvalitatíft, þetta er eigintilegt hjá mér, sko. Ég held að það sé eiginlega bara ekki geðlæknar á Íslandi. Það fáir að það fólk sem að þarf á geðlæknisþjónustu að halda og gengur svo langt að fá sér lagt inn á geðdeild til þess að komast að geðlækni, þannig er jafnvel ekki heita geðlækni þar. Og þetta segi ég að því ég veit það. Og ég er ekki áfællist ekki fólki sem starfar í þessum geira, ég veit að það hlýtur að vera einhver önnur ástæða fyrir því að þú finnur ekki geðlækni heldur en að fólkið vilji þetta ekki, sko. Þetta væri frábært fyrir þetta fólk að komast að hjá sálfræðingi, það kostar 26.000 kall tíminn og það er vandamál. Fólk sem að gengur með sjálfsvígshugsanir lónadóan og er kannski í virkri fíkn þyrfti helst að geta verið á sálfræðingi vikulega, myndi ég segja, ekki mikið sjaldan en það. Og þá er nú kannski bara ódýrar að vera í virkri fíkn, sko. Eða, ég veit ekki. Þetta er svona, maður er alltaf vann að segja þetta alltaf beint út og þetta hljómar eins og ég sé að mála þetta upp svolítið dramatist, en ég held að þetta sé veruleikinn okkar. Og ég held að sé veruleikinn okkar að það voru samþykkt lög sem áttu að tryggja gjaldfría sálfræðiþjónustu fyrir nokkrum árum. Fyrir bara mörgum árum. Það fylgdi ekkert fjármagn. Það var ekki að setja peningur í það. En hefur ekki fylgt fjármagn. Og svo líka annars. Þannig að mannslífin eru okkur einskis virði þegar kemur að þessu. Já. Og svo ofan á það líka einmitt er að það eru náttúrulega ákveðnir, það eru hópur sálfræðingar sem eru á samningi hjá SÍ sem getur fengið niðurgreitt sálfræðiþjónustuna, en bara samningarnir sem SÍ gerði við sálfræðinga eru svo slæmir að það vil ekki sálfræðinga vera á þeim og því að við erum líka bara hópur fólk sem þarf að borga húsalegu og borga húsnæði okkar og lifa af. Þannig að og það er náttúrulega hræðilegt að þurfa að rukka fólk í neyð fyrir og kannski líka benda á og þá eru eins og hjá Píeta samtökunum talandi fólk með sjálfsvígshugsanir, þá hægt að leita þangað og hægt að leita á bráðmóttökuna að fá aðstoð, en þetta veit maður að aðstoðin er stundum erfitt að fá. En hvað er það hjá Bjarna Ben vegna þess að hann hefur staðið helst gegn þessu að var ekki Þorgerður Katrín sem kom þessu frumvarpi í gegn með Viðreisn. Já, með sem sagt sálfræðingana. Bjarni sagður alla tíð hafa bara staðið gegn því að fjárhirslur ríkisins væru opnar fyrir þessu. Erum við enn að kljást við þessa gömlu stórhættulegu skaðlegu karlmennsku í ríkjandi stjórnarfari að þú átt ekki að bogna, þú átt ekki að vera aumingi, þú átt að ná þér einhvern veginn sjálfur á strik og ef þú getur það ekki þá áttu bara ekkert gott skilið. Eða hvað, Diddi? Ég held að ég veist ekki það sem ég held með þessar hugmyndir áföll er þannig að fíknihegðunin hún er symptomatísk á einhverju sem við vitum ekki alveg hvað er hjá hverju einni mannesku og fíknihegðunin getur verið bara í allar áttir og ég ætla að leyfa mér að giska á að fólk sem er með sjálfsvígshugsanir eða fast í einhverjum sjálfvirkum hugsunum sem er eðilega lífið þess að það er symptomatist líka
og þetta fólk sem þarf að komast í meðferð sko. Og það ekkert altså okkur gagnast eiginlega ekki að þegar að kemur að því að ákveða hvað við ætlum að eyða peningum í þetta þá gagnast okkur ekkert að brytja þetta niður og segja fyllibittur og svo miklu auðmingjar og hérna fólk sem að er með brotna sjálfsmynd og það er nú kannski hægt að hjálpa því og ég held að það gagnast okkur ekki sko. Ég held að við verðum að sætta okkur við það að fíknihefðurinn hún er skaðleg og fólk einangrast og það missir tengsli við nærumhverfið sitt og svo missir það oft efnahagslegan grundvöll og þetta er svona spírall og ég er ekkert að segja fréttir hérna. Ég held að það þurfum að sætta okkur við það að þetta er að við myndum telja saman dauðsföll sem raunverulega verða af alkoholisma. Þá telja saman fólk sem deyr af því að einhver var fullur. Fólk sem að deyr af því að einhver var að keyra fullur, fólk sem deyr af því að tekur sitt eigið líf eða dettur hann í einhverja hólu eða bara guð veit. Þetta er allt saman meira og minna af völdum einhverjar fíknihefðunar. Afleiðingar af fíknisjúkdómum eru gífurlegar. Það eru æðislega kostnaðarsamar. Miklu meir en við áttum okkur á. Já. Og í raun og veru þetta og tengist líka, þú veist, ofta þessari skráningu, þú veist, að ég menna hlustiði á morgunútvarpið á Bylgjunni eða Rás 2 á mánudagsmorgnum. Þú veist, hvað er verið að tala um? Það er verið að tala um afleiðingar af fíknisjúkdómum, slysinn, á ofbeldið, allt þetta sem gerist helgina, allt sem gerist niður í miðbæ, allt sem gerist inn á heimilunum sem við vitum ekki af. Afleiðingar af sjúkdómnum eru gífurlegar og þetta er, þú veist, hluti af þessu er upp á yfirborðinu, restin er undir yfirborðinu. Og erum við ekki útsett fyrir þessu sem þjóð? Við búum í myrkri, við erum genogröð og við, ég veit ekki hvort það er eitthvað í genamenginu. Eru einhverjar rannsóknir sem sýna það að fíkn sé erfist meira hér á landi en hjá öðrum þjóðum? Nei, held ég ekki. Nei, var gerð einhver erfðarannsókn, ég bara er ekki alveg með á hreinu, með díkot og S.A.A. á sín tíma. En það sem er í raun og veru, við erum búin að, þetta byrjar alltaf áfengi, við erum búin að normalisera áfengisneyslu og það eru miklu fleiri sem deyja af völdum áfengis heldur en af völdum lyfja eða ópíóða. Það eru margfalt fleiri sem deyja af völdum áfengisneyslu og afleiðingum áfengisneyslu, þannig að þetta byrjar allt þar. Já, sama tíma eru við að glamúrvæða neyslu. Algjörlega. Ef maður horfir á þetta svona flatt, þá er áfengi langhættulegast. Gjörsamlega, ég er algjörlega samlega. En þið vitið kannski ef við myndum normalisera eitthvað annað fíkniefni svona mikið, þá myndi það taka yfir, það ekki? Jú. Það er búið að gera eitthvað svona áfengi að einhverju svona golden boy, þú veist, þetta er svo næs og þetta er svo fallegt og þetta er svo skemmtilegt. Það er ekki að gera neitt nema bara því að maður þarf að hafa búblurnar eða bjórin eða þú getur ekki einu sinni labbað á 1000 metra hátt fjall. Öðrum svona Instagramma myndaðir á toppnum sem verður að poppa hérna einnig kampæni. En þetta eru raun og veru skert lífsgæði. Algjörlega, og þeir sem að búa, börnin okkar sem búa við það sé áfengisneysla inn á heimilinu, börnin búa við skert lífsgæði. Þau fá færri möguleika heldur en þau börn sem búa ekki við áfengisneyslu. Það er líkurnar á að lenda í áföllum og vera vanrækt og ýmislegt sem fylgir því og talandi líka að þú komst aðeins inn á samfélagsmiðluna áðan líka með að vera glamurvæða þetta en líka bara við sjáum að hvaða auglýsingum er haldið að börnunum okkar og til við tölum um algoritma sem er bara ástæðan fyrir Instagrami mitt er ekkert nema uppeldisráð og fengsl og eitthvað, bara því ég rosa mikið áhuga á því og Instagram veit það og því að þau eru svo ótrúlega flinki að spotta bara millisekúndur sem horfir aðeins lengur og þetta vídeo heldur en eitthvað annað, meira svona og hvað er sem haldið að drengjunum okkar að veðmál spilfíkn, og það er að sjá rosa og líka bara að sjá þessi áhrifavalda sem eru að auglýsa þessi fyrirtæki, Coolbet og þetta sem eru bara markvist að auglýsta á samfélagsmiðlum og svo eru við börnin okkar að nynni og enginn er að pæla í ástæðan fyrir að 13 aldurstakmark er á samfélagsmiðlum. Það er ekki út af því að það var farið og skoða bara, hérna er rannsóknir á heilastarfsemi barna og umhverfi og þetta er aldurinn sem börn eru
treystum börnum fararnin. Eina ástæðan fyrir 13 ára aldurstakmarkinu út í að það má ekki safna persónuupplýsingum um yngri börn. Og það bara eitthvað fyrirtæki í Bandaríkjunum, einhverjar bandarískar sem ákveður það. En aftur á móti, ef við sem þekkjum hana bransa og við sem vinnum með börnum og við ættum að ákveða þetta, þá væri aldurstakmarkið að sjálfsögðu 18 ára. Og því að þannig ertu bara með í símanum þínum eða samfélagsmiðlum með ógreinað efni, það ekki ritskoðað. Og svo getum við líka fara að tala fara alveg á flug svo gervigreindin og AI og deepfake og allt þetta sem gefum svo ofan á. Við erum rétt svo sjá byrjunum af því. Ég var nú á málþingi í gær varðandi máltækni og það talað fyrir 3 árum síðan, þá voru þegnir alveg helstu sérfræðingar á þessu sviði á Íslandi og búin til skýrsla fyrir 3 árum síðan og skýrslan úrelt út af því að þetta búið fara svo rosalega hratt út úr höndunum okkur. Við veitum ekkert hvað við stöttum til 3 mánuði eða ár og þetta svo rosalega hratt í gangi, þannig að við þurfum að stiga svo mikið tilbaka. Vörnin tengsl og hlýja og samtal inn á heimilunum og bara hverju barnana sé bara einfaldara, það sé minna, við séum meira í samskiptum við nágrannan okkar og fjölskyldu og bara minni streita og bara streitan í lífi foreldra í dag rosalega mikil. Og þegar 2 fullorðnir einstaklingar knúsast þá þeir raunverulega að auka líkunar á að þeim líði betur. Það bara og við sjáum það líka bara það tala minna við börn daginn áður og það með tilkomu snjallsímana og það miklu auðveldar að vera. Ég nefnilega held að það sé mjög gott að þú sért hérna með börnin þín að við þurfum að hafa þetta í samhengi. Við getum ekki bara hort á hérna fullorðnu. Börnin þín verða fullorðin eftir andartak og við verðum að hafa eitthvað heildarplan og við verðum að hafa hugmyndafræði og við getum einmitt ekki nálgast þetta bara til 4 ára í senn eins og við vorum að ræða. En mig langar núna Sigrún að spyrja þig í ljósi þess til dæmis sem að Sigtryggur Ari var að nefna hérna með sálfræðingarna. Maður veit náttúrulega alveg hvernig þetta Ég millistéttar maður. Ég þekki mjög fátækt fólk og fæddur í fátækt. Ég þekki líka mjög ríkt fólk. Vinir mínir eru bæði illastæðir og mjög velstæðir. Ég átta mig alveg á því að það bara frá betri heimilum sem að fólk hefur efni á því að leita sálfræðings. Og ég átta mig alveg á því að það löngu tilkomin hér mikil stéttaskipting eftir í heilbrigðisþjónustunni, eftir því til dæmis bara hvort heimilin hafa efni á því að einhver fari til sálfræðings eða ekki. Að hve miklu leyti þetta að verða svona meira vandamál heldur en við höfum vilja að tala því að við náttúrulega þurfum að telja okkur trú það að allt sé alveg frábært. Það er ekki eins og við getum bara hoppað yfir til næsta lands. Við erum óbúslega lengi að synda burt ef við ætlum að synda burt frá Íslandi til næsta lands. Þið kunna að segja, við getum flogið en það samt mjög stór ákvörðun að hoppa yfir til næsta lands og oft erum við að reyna að tala upp okkar eigin veruleika. Við erum að segja okkur að jöfnuðurinn sé meiri og allt það. Gjör svo vel fyrir eins og þú segir, þú ert alveg upp í fátækt. Ég náttúrulega alveg upp út á landi í mesta myrkrunni fyrir vestan og af fólki sem verkafólk og svona, og ég þekki alls konar fólk og ég held að, og þess vegna hef ég líka unnið mikið með þolendum ofbeldis og í gegnum tíðina og mínum rannsóknum og þetta fólk hefur enga veginn efni á því að fara til sálfræðings og við þekki bara ungt fólk. Ég náttúrulega líka koma að stofnun Bergsins Headspace og í stjórn þar líka. Þannig ég veit alveg hvað það vel nýtt úrræði sem fyrir ungt fólk, að það kostar ekki neitt. En ungt fólk í dag, það hefur bara ekki efni á sálfræðingi og sérstaklega fólk sem í námi, bara þú veist, háskólanámi eða nemi í dag og reyna að vera á leigumarkanum, það gengur nú fyrir að hafa þak yfir höfuðið og þessi þjónusta eitthvað, þetta bara lúksus að fara til sálfræðings. Það lúksus, þú hefur fólk á bara ekki pening fyrir þessu, svona almennt, en svo náttúrulega og hinum megin við Atlantshafið þetta bara talin sjálfsagður hlutur og hlutakefni. Já. En ég meina, okkur var þetta bara ekki niðurgreitt eins og var lagt til og nú veit ég allavega að Þorgerður Katrín að tala fyrir því í dag allavega að nú eigi að niðurgreiða þetta og en ég veit ekki, þú spyrir okkur var þetta ekki gert og það kannski, ef við erum með stjórnmálamenn eða stjórnmálafólk sem hefur ekkert áttar
erfitt í lífinu, hefur kannski bara alltaf haft nóga peningum milli handana og kannski ekki lent í einhverjum áföllum eða ekki upplifa erfiðleika, að þá kannski þetta ekki forgangsatriði á listanum yfir mál sem þú vilt berjast fyrir. Ef þú þekkir þetta ekki, ég þekki það alveg að ég hafi ekki átt peninga eða ég þekki alveg að það er ekki fólk sem hefur ekki átt peninga, ég þekki það alveg. En fólk sem hefur alltaf haft nóga peningum, aldrei skort neitt, aldrei kannski orðið fyrir stórum áföllum og ekki, það þekkir þetta ekki, það fattar ekki að þetta þurfi að vera forgangsatriði. Þetta er bara forgangsmál í fyrir frambjóðendur núna að tryggja þessa þjónustu. En sýna rannsóknir að efnahagsleg stéttaskipting, hvað varðar heilsufar, að hún sé aukast, þessi efnahagslega stéttaskipting? Þekki það ekki með rannsóknum, sko, en það kemur ekki á orð, sko, að þetta sé. Þinn hópur, börnin, eitthvað hægt að segja þau út frá bakgrunnsbreytum? Alveg pottþétt, en einmitt, eins og segir, ekki með neinar einhverjar tölulegar upplýsingar hér og nú, sko, en alveg pottþétt hægt að skoða bara literatúrin varðandi það, sko. En einmitt varðandi aðgengi að sálfræðingunum líka, þetta nú eru komnir sálfræðingar á flestar heilsugæslustöðvar, og það er náttúrulega niðurgreitt af ríkinu og borgar, ég man ekki mikið penning fyrir það, en það eru líka bara leið og kom og bara fylltist þetta bílastandir. Þannig að það er bara líka, þú veist að Er ekki bara einn megin vandi íslenska heilbrigðiskerfisins að bara hluti og lítil hluti okkar með heimilislækni? Bara svo stöndum nú aðeins við það. Já, þannig, jú. Ég las það það er mjög erfitt að það er einhver kerfisvilla einhver staðar. Maður áttar sig ekki stundum á því hvar villan er. Þú veist, hvort það sé ekki nú skýrir verkferlar inn á stofnununum, þú veist, að því að ég held alveg að málaflokkurinn hafi töluvert fjármagn, þú veist, en það er einhver staðar kerfisvilla að því að það er einhvern veginn, þetta er allt rosalega erfitt. Og svo líka talandi hvað kom fyrir barnið og þetta þetta erum við þessar biðlista, þeir eru ótrúlega mikið vandamál, við þurfum fleira fagfólk, við þurfum fleiri sálfræðinga, við þurfum að fá meira aðstöð inn í þetta kerfi, en svo má líka alveg spyrja sig af hverju eru öll þessi börn að bíða? Hvað er það í þeirra umhverfi, hvað er það breytt við umhverfið okkar sem gerir það verkum öll þessi börn að bíða? Af hverju er þetta aukast? Hvað er þar? Og þar held ég líka komið rosalega mikið inn í foreldra og bara hversu mikið að gera hjá okkur og þar komum við aftur inn með tæknina og snjallsímana og allt þetta, að þetta er einhver svona lúpa og við vitum hvað skiptir máli fyrir börn, við vitum hvernig við eigum að hlúa vel að börnum, en erum við að gera það og hafa bara heimilin færi á því, þú veist, af hverju þurfa báðir foreldrar ef þeir eru tveir að vera báðir útvinnandi. Þú veist, af hverju er ekki eðlilega eins og ég veit bara bæði reynslu og þekkjum margt fólk sem hefur búið á Norðurlöndunum. Það er bara rosa mikið norm að ef það eru tveir foreldrar þá eru báðir kannski að vinna 70%. Og þar er ég alls ekki að segja að konur eiga aftur að fara í það að sinna bara börnum, bara langt í frá, en bara við þurfum að taka þetta, þú veist, það ætti ekki að vera eðlilegt að báðir foreldrar séu 100% vinnu og svo ertu með fyrsta, aðra og þriðju vaktina og það líka og reyna að sinna þetta sem þú ert að sinna, þú veist, það er bara ekki hægt. Það er svo eðlilegt að fólk upplifir streyti í þessum aðstæðum. Og það sem hefur bæst við vinnu okkar, og þar get ég talað tölveri reynslu því ég er 60 ára gamall, þegar ég hef störf sem blaðamaður, ég var 19 ára þá líkur vinnudeginum þegar fer út af vinnustæðanum. Ég er ekki bara á kvöldin og allar helgar heldur ég líka stundum á nóttunni að bregðast við upplýsingum sem blaðamaður. Og ég heldur séum öll meir og minna að bregðast við upplýsingum og við erum þá ekki að laða fram það besta í okkur. Börnin verða aftengdari en ella og svo framvegis. En mér langar líka að pæla í því, sko, hvenær er það hlutverk stjórnmálanna og stjórnmálamanna að setja stefnu, að grípa inn í, að ávarpa þjóðina, að halda utan þjóðina. Þetta sem reglurnar sem þú varst að nefna áðan með símana, langflestum Íslendingum finnst þetta algjörlega steikt. Við horfum á hana lista, þú ert að tala um að krakkarnir ekki fá snjall sem er fyrir 14, er það ekki? Í fyrsta lagi. Í fyrsta lagi. Við þurfum að spóla alveg rosalega róttækt tilbaka. Og það sem, fyrir Nei, ég bara veltaði fyrir mér. Sko, það er stundu sagt að það sé pínulítið erfitt að glíma við Íslendinga. Við séum svo mikið einstaklingshyggju fólk. Já, það erum það. Og við bara tökum ekki samræmdum leiðbeiningum. En sko, er þetta
bara Sigtryggur Ari, þetta hlutverk stjórnmálamanna, til dæmis forræðishyggja, hefur þetta orð verið notað sem skammarirði, einhverju svona brjálaðri, sturlaðri nýfrjálshyggju, þurfum við bara aftur að taka upp bara forræðishyggju sem gott og gilt tæki. Því náttúrulega, þetta bara þarf maður að umgangast svona lagað bara af hugsun og mildi sko, og skilningi. Þú getur ekkert þú verður náttúrulega þetta kannski heilsufarslega best að banna allt áfengi strax, skiljið, eitthvað svona raugl sko. En við getum ekkert gert það, þetta er byggt inn í menningun okkar. Hinn fíknin líka. Og þá ekkert endilega bara þessi sem við sjáum sem fíkniefni, heldur bara símarnir og peningarnir og bara allt mögulegt. Þetta er allt saman, þú veist, hægt að breyta þessi einhverja fíknivaka. Þannig að það er ekkert sko, ég persónulega verandi edrú og eitthvað svona, ég verð bara alltaf meira og meira hlindur af glæpavæðingu til dæmis á sjálfum fíkniefnunum. Það sé mjög mikilvægt. Já, en ég held líka að það sé allt í lagi og við híkum ekkert við það að passa að börnin okkar sé ekki expóserið fyrir öllu mögulegu, fyrir en þau eru tilfinningarlega og þroskalega tilbúin til þess. Og það er bara allt í lagi að þú stundum hljómar þessi andspyrna gegn Símon og svolítið eins og Heimir Vestnandi fer að ég er með eitthvað samviskuviti yfir ég skulle hafa verið einhverjum tölvuleik sem var fyrsta kynslóð 1980 eitthvað og breyttur öll engu fyrir mig sko. Nei, tölvuleikendir, þeir eru snattsímanir og samfélagsmiðlarnir. Ég hef mæðurnar höfðu áhyggjur af krökkunum sinni þegar útvarpið kom sko. Þetta er svo pínulítið þannig en einhvers þar verðum við samt bara að horfa á þetta af skynsemi og reyna að sjá hvað er best fyrir krakkan okkar sko. Og sjálf. Ef við þurfum að banna síma í skólan, þá bannaði í síma skóla eldri dóttur minnar. Já, eins og 45% skóla. Það var bara allt í lagi, þau svindla og svona, ég veit allt um það. En þetta er í það heila tekið jákvæð breyting. Og það kemur á daginn að þeim skiptir þau engum máli, sko, hvort þau eru í símanum eða ekki. Og þau kalla líka eftir þessu. Nei, akkurat. Þau er hvort sem er ekkert að vera í símanum. Nei, en þau börnuleik, þau vilja fá reglur um þetta. Að það sjáum við líka á rannsóknum, að bara þau kalla eftir, þau vilja fá að einhvers, og þau segja stundum í nú er félagi minn sem fyrir mjög mikið í bara fræðslu í skólum, að þau eru oft bara, við viljum nenni að segja okkur að hætta, nenni að gefa okkur eitthvað aðeins utanum þetta, og þetta er svo, við ráðum illa við þetta, hvernig getum við ætlast þess að þau með sinna óþroskaða heila sem er í stöðri mótun geti ráðið við þetta, þannig auðvitað þurfum við og núna sjáum við líka og svo ég haldi áfram aðeins að nú er elsti strákurinn minn 7 ára og hann sem jafnaldrar hans eiga eldri systkini og þeir foreldrar eru með þau börn sem ákveð þeir eru komið með síma og þeir eru komið með þetta erfitt að bakka þar út en ég ætla ekki að láta þetta aftur koma fyrir yngra barnið mitt þannig að mér finnst við oft við erum svo 2 hópa það eru þessi foreldrar sem eru komin inn með samfélagsmiðla og símana og svo eru það við hinir sem hefum yngri börni sem að ég sé bara ég get alveg stoppað þetta ég get passað upp á mitt umhverfi og lagt að því að þú veist að reyna að fresta því eins lengi að hann getur að fara inn. En ég hef einmitt séð börn á kafi í símanum í kvöl og minnir á sko alka að drekka í kvöl og kemst ekki út úr því og maður sér þetta bara niður í að manni finnst 8, 9, 6 ára gömul börn og stjórnleysið er náttúrulega algjört en auðvitað er þetta búið að vera snúið við vorum aðeins einbra á COVID áðan og það er margt sem er búið að ganga á og mildin, ég er á samanlega með það við þurfum að náttúrulega nálgast þetta með mildi og það vantar líka í raun og veru sko við höfum svolítið týnt bara þessari samhygð og þess að búa í svona samfélagi að passa upp okkur annar af því að í raun og veru þetta það er hægt að treysta stærsta hlutunum skilur en við þurfum að passa þá sem að minna meiga sín og hafa kannski ekki varnirnar og hafa ekki utanumhaldið við megum ekki gleyma mennskunni og þetta að búa í samfélagi það þýðir að mér er and þig skilur og ef ég sé að þú ert að fara að voða þá vildi ég svo gjarnan geta aðstoða en við erum alltaf í þessu kapplöpi við erum svo rosalega mikið að hlaupa einhvern veginn rosalega upptekin
þannig að, þú veist. Þarna held ég að stjórnmálamenn beri ábyrgð. Ég held að þeir eigi að halda utanum okkur sem þjóð, þeir eigi að hvetja til samhæðarinnar, þeir eigi að átta sig á því að þegar vextir eru 9,1% vextir, þá blæðir heimilunum, fullorðna fólkið grætur, það á valla fyrir mat, það helmingi meiri streita á heimilunum en ella, en við látum eins og þetta kom okkur ekki við. Og þú varst að tala á hann heimilislækna, okkur fólk fari ekki til mig á heimilislæknum. Það er talað núna, allavega ég er búin að vara á ráðstöfunum í Bandaríkjunum, áfallaráðstöfunu núna fyrir nokkur síðan og það er talað bara raunni að 80% af ástæðan fyrir 80% af langvinnum sjúkdómum er streita. Það, veist, og hvað er fólk að gera á heimilislæknum oftast? Það er með ykkur líkamlegar kvartanir, það er eitthvað að líkamlega, það er eitthvað að. Og það kannski fyllir alla tíma, að því þú ert með eitthvað líkamlegt, það er eitthvað að þér, að þið líður illa. Og þú ferð, ég vildi ekki til læknans að þið líður illa andlega, þú ferð oftast til læknans að þið líður illa líkamlega. Og líkamlegar afleiðingar sem getur verið afleiðingar streitu. En erum við að takast á þessa streitu? Við erum ekki að takast á við rót vandans. Þegar fólk er alltaf hjá læknum út af alls konar heilsufarslegum vandamálum, út af streitu. Og við erum ekki að vinna með þessa grunnstreitu og eins með fíknivandann. Og ég hugsa alltaf, hvað er það sem verður til þess að einstaklingum líður svona illa að það sé svo mikil sársauki innan með honum að hann þarf að nota efni til að deyfa sig eða fylla upp í tómarúmið. Hver er ástæðan? Það er rót vandans. Já, það er líka oft sko að í þessari streithallir þá er fólk líka að nota áfengi til þess að róa sig niður, skilur við, og þá verður þessi hringrás, skilur við, og þá byrjar þetta er bara streitan. Það er ekki líka með kvíðalyf og svefnlyf og allt þetta til að minnka eitthvað líka með einhverjum sem í grunnurinn eru kannski andleg en og ég man nú ekki töluna hversum hátt hlutfall það er sem leitar á bráðamóttöku sem er vegna andlegra veikinda sem að hefði geta verið að díla við á öðrum staðum ef það hefði betra aðgengi á heimilislækni. Auðvitað fellur það sjálfsega í heimilislækni þú ferð ekki einu svona, ég get ekki eins og bóka tíma hjá mér með heimilislækni, það er bara nokkuð fyrir það. Ég er samt með heimilislækni. Ég er ekki með. Þannig að þetta er svo, þú veist, og ég las að mitt líka frétt í síðustu viku hvort það var þetta varandi verkfall lækna og einhver formar, ég man ekki hver var það að tala það, að þarna þurfum við bara 50% landsmanna eða eitthvað er með heimilislækni og við getum komið veg fyrir svo mikinn vanda ef bara allir hefðu þessa eina mannsku bara heyrðu hérna, þetta er vandamáli, hvað get ég gert og verður leiðbina með áfram. Já, og ég gerði einu sinni frétt lækni sem að ákvaða að ráðleggja sjúklingum sínum það þegar þeir komið til hans og sögast vera með einhverja verki að í staðis að ávísa á verkjalyfin þá svona aktíft bara fór hann að segja já, viltu prófa að fara í göngutúr? Viltu prófa að fara í göngutúr? Og svo bara skrifaði hann aftur inn eftir 2, 3 eða 4 vikur og svo kom kannski fólk aftur og þurfti aldrei verkjalyfin af því að það hafði bara farið í göngutúr. Fólki leiðist nú svolítið svona læknar en þetta er þetta ráðið. Fólk er svona, þú vilt fixið, þú vilt það skyndilaust, þú vilt það á að laga þig núna. Við sjáum það líka með svefnvandann. Við erum alltaf, þú veist, við erum heimsmet í mörgu og þegar annars er ávísun svefnlyfja per íbúa. Við erum með ótrúlega flotta gaggreinda meðferð sem virkar í svefnvanda og virkar í 80% tilfelli. Þetta er bara besta, árangursríkasta sálfræðimeðferðin sem bara hugrun atferlismeðferð við svefnvanda. En það er bara aðgengið sem er erfitt og þú veist það er auðveldara að skrifa upp á svefnlyf heldur en að skrifa upp á meðferð en vonandi það er mikla breytingar þar vonandi það að verða aðgengilegur fyrir fólk. En getur ekki bara sagt okkur á 30 sekúndur hvað getur gert til þess að sofa betur? Númer 1, 2 og 3, takið símann út á svefnherberginu ykkar. Það er bara fyrsta regla. En símannir vekja okkur á mótnana? Veistu það, vekjaraklukka kostar kannski 500 kall. Hún er rosalega effektív í að vekja fólk þannig að það er ekki og þetta er líka og sérstaklega með börnin. Númer 1, 2 og 3, aldrei leyfa barninu þínu að hafa snjalltæki inn í herberginu sínu. Ég bara veit ekki hversu mörgu viðtöl ég tala við krakkarna og það er bara, ég er svo þreytt, ég var vakandi í nótt og svo kíkti á þessu Snapchat og kíkti á þessu TikTok og foreldrar hann hafi ekki hugmynd um það. Þannig að þetta er bara... Ég man þegar, ég var alltaf persónulegur, en ég man þegar hjónarúmið misti ákveðna helgi og þegar maður fór að segja á rafmagnsnúrur upp í hjónarúmið. Það var ekki góðu dagur. Það var ekki góð breyting. Og þá var ég að tala um þessar tölvur, símana, þú veist, þessi snjalltæki. Þú átti ekki að gera neitt í svefnherberginu nema að sofa á sundakynlíf. Henda út öllum rafmagnsnúrum úr svefnherberginu. Fyrir þennan pening þá er ég mjög þakklátur fyrir þessa ráðgjöf. Ég rukkaði eftir En það var aðeins komið inn á afglæpavæðingu og er hljóms S.A.A. með skoðun á henni.
Sko við erum meðferðarstofnun og það ekki okkar hlutverk að reyna að hafa einhverja skoðun á því. Við erum að meðhöndla fólk sem á við fíknivanda að stríða. Svo náttúrulega bara hefur fólk leyfi til þess að hafa sína persónulega skoðanir en við höfum ekki farið inn á það að mynda okkur skoðanir á ákveðnum málefnum sko, því við erum bara meðferðarstofnun sko. Býr einhver yfir upplýsingum fjölda andláta og afslýsförum eða sjálfsvíg í skaðaminkandi umhverfi versus umhverfi sem að ekki eru skaðaminkandi úrræði, veitum við eitthvað hvenar þau eru til góðs og hvenar ekki? Skaðaminnkun svo margvísleg, það það að drekka minna skaðaminnkun, að drekka bara helgar skaðaminnkun, skaðaminnkun ekki bara eitthvað eitt, þetta svo risastórt málefni, hvernig við horfum á hlutina, það að fara úr dagdrykkju og daglegri neyslu og minnka neysluna skaðaminnkun, þannig að við verum að horfa líka aðeins á hlutina á annan hátt. En einhver með skoðun inni á því hvernig við getum fækkað þessum mannslífum sem fara í súginn með einhverju svona kerfisbreytingu eða viðhorfsbreytingu eða til eitthvað? Sko ég held að kerfin okkar þurfa að tala betur saman, bæði heilbrigðiskerfið og velferðarkerfið. Það þannig og það alveg rosalega mikið til á góðum úrræðum. Við erum ekki að tala risastóran hóp. Við en það þarf auðvitað, ég held til dæmis að farsældarhugsunin sem gagnvart málefnum barna, hana þurfi inn í málefni fyrir fólk með fíknisjúkdóminn og fíknivanda. Hvað það svona í örfáum orðum? Það raunur að vinna meira saman. Bara að gera kerfunum kleift að tala saman. Af því að þú ert með heilbrigðisvanda, það að vera með fíknisjúkdóm heilbrigðisvandi. Við getum svo sannarlega meðhöndlað fíknisjúkdóminn og komið fólki meðferð og fundið úrræðu, svo tekur við félagsleg endurhæfing sem síðan tekur bara töluvert langa tíma. Við erum alltaf einhvern veginn, þetta á alltaf að taka svo stuttan tíma en það að fá bata langt ferli. Þú ert kannski búin að vera mjög lengi í neyslu, þú þarft að fá tíma til þess að endurhæfa þig, til þess að byrja að taka þátt í samfélaginu aftur og fá heilan til þess að byrja að starfa upp og nýtt. Það ekkert bara gert á 10 dögum á Vogi eða 4 vikna meðferð, þetta 2-3 ára ferli. En við erum alltaf einhvern veginn verður að komast í lag, og byrja að vinna, þannig að drífa sig, í staðan fyrir að gefa okkur tíma og leyfa fólki að taka lítil skref og þá að finna út á hvaða tíma, hvaða aðstoð þarfan, hvenar einstaklingurinn klári að takast á við áföllin sín, hvenar hann til í að takast á við fjárhagsvandan sinn, hvenar hann komið trygga búsetu, þetta svo flókið, þannig að við þurfum einhvern veginn að tala betur saman og þegar að vantar eitthvað úrræði, að þá náttúrulega bara fellur keðjan. Þannig að við þurfum að horfa heildrænt á þetta. Og það ekki bara einhver einn aðili sem sér þetta. Þetta kerfið saman. Og ég vil taka undir þetta nefnilega. Það skiptir svo miklu máli að því að það ekki það engin ein meðferð sem best fyrir, það ekkert eitt sem hendar öllum. Og þú þarf að finna fyrir suma hendar að vera til sálfræðings. Aðrir vilja hitta félagsráðgjafa eða geðhugnarfræðing eða við verum að hafa heildræna nálgun og horfa á þetta heildrænt, þannig að við virðum allar fagstéttir og það geta allir komið með sitt. Nú til dæmis við kent að það virkar náttúrumeðferð, náttúrutengt endurhæfing, það sem múst meina endurhæfing út í náttúrunni. Ég veit, ég fekk mig vinnu nefnilega á heilsustofnunni Hveragerði í sumar sem hjúkrunarfræðingur með samtalsmeðferð og það náttúrulega að vinna með hreyfinguna, að vinna með vatni, að vinna með náttúruna, að vinna bara heildrænt með einstaklingin, þannig að allar fagstéttir, hvað sem þú ert hjúkrunarfræðingur, sálfræðingur, iðjuþjálfi eða hvað það þurfa allir að koma að þessu, af því það geta allir gert eitthvað og það ekki þannig að það sem að þú ert sendur til einhver sálfræðings og það kannski bara hendar þér ekki, annars vegar þessi meðferð hendar ekki eða þessi sálfræðingur hendar ekki og við þurfum að opna fyrir því líka að það meðferðarsamband og ég þarf að hafa val sem einstaklingur það hvaða meðferð hendar mér og ég þarf að geta valið það í samfélaginu, en það bara ekki hægt í dag, við höfum ekkert val. En jafningja líka nálgunin mjög mikilvæg eins og inn í nafnlausu samtökunum sem ég veit ekki einu sinni hvort ég má ræða, ég
skil aldrei þetta dæmi. En hérna sko, höfum við verið að draga fólk sem að deilir vanda meira saman? Það hluti af einhverju lausn að við séum ekki alltaf maður og mann, sérfræðingur og sjúklingur heldur? Ég held að þarna þurfum við, bara eins og Sigrún að tala sko, þetta svo mismunandi hvað hver einstaklingur þarf og á hvaða stigum. Á ákveðnum tímapunkti, þá virkar jafningjastuðningur mjög mikið. Það þarf líka faglegan stuðning og faglegan nálgun. Allt þetta getur síðan unnið saman. Þannig að ég held að þetta samtal, þú veist, í raun og við notandan rosalega mikilvægt, hvað hann klár í hverju sinni. Þannig að kannski ef maður bæta líka eins með bara frábært með hvað búið að aukast í þverfaglegu teimunum og bara að við, það sem ég vinn hefur núna aðgengi að félagsráðgjafa og hjúkrunarfræðingum en líka bara mikilvæg þess að hver stétt sinni því sem hún á að vera sinna og sérhæfð í eins og til dæmis áföllin að það ekki ráðlegt að hver sem vinni með áföll nema hafa fengið þar mjög sértæka og góða reynslu og þekkingu í að vinna akkurat með áföll og þú getur gert meiri skaða heldur en bata ef að þú gerir það ekki rétt. Þannig að það svo gott að bara aðeins að koma því líka inn. Meinar það að það opnist kannski eitthvað sár? Já, og þú kannt ekki loka þig rétt aftur. Og það hefur maður alveg heyrt að það eru ýmsir meðferðar aðilar sem að hafa kannski tekið helganámskeið í áfallatengdri eitthvað baba, þú veist, en ekki kannski eins og sálfræðingar eða félagsráðgjafar sem eru 5 ára háskólamenntun í gagnreyndum úrræðum. Þetta þurfum við líka alltaf að skoða það en þó að þetta líka rétt eins og þið segið, ég fæ stundu tími skjólstæðinga og það bara hentar ekki, það er ekki bara rétt væp á milli, þá er svo gott að bara stundu þarf að fara einhvert annað. Þannig en svo held ég, ef við má bæta líka við einmitt að þú veist, það er líka svo mikilvægt að auðvitað þurfum við að vera þetta, við erum búin að mennta okkur í að fá að vinna þessu starfi og sinna þessu, en við megum líka bara ekki vera hrædd við að tala við hvort annað. Tala við börnin okkar, líður illa. Þú veist, ég þarf ekki að vera menntaður klíniskur sálfræðingur til að geta tala við einhvern sem að líður illa. Á foreldri að viðurkenna það fyrir börnunum sínum þegar líður ekki nógu vel? Það er þannig. Já, og bara leyfðu börnunum að sjá þau gráta. Þú veist að annars læra þau eitthvað tilfinningar sem ef ég alltaf sterka mamman sem bara ekkert býtur á mig og ég alltaf þá læra þau það. Ef þau sjá mig ekki gráta, börnin minn sjá mig gráta og ég tala áföll og ég tala líðan og þau sjá mig leiða, annars læra þau það ekki. Annars eru þau bara einhverjir naglar alltaf. Auðvitað alltaf á stíi barsins, þú veist að maður getur fara á djúpt í eitthvað, en bara einmitt að þú veist að þau sjáu bara að einhver nákvæmlega deyr, auðvitað grætur og þú veist, og svo gott að tala þau og bara valdir að þeirra tilfinningar, auðvitað líður illa ef einhver var að stríða þér, ég skil það bara ótrúlega vel, bara það er svo vont þegar mann líður svo leiðis. Og líka þetta, þú veist, í raun og ekki að sjúkdómavæða tilfinningarnar, þú veist, það einhver degi í kringum hann, það er bara, það er í raun og norm, þú veist, að mamma svo afi degi, þú veist, í raun og bara lífið sjálf, þú veist, hvernig tæklum við það? Og lífið er ekki beinn og breiður vegur og bara dansa á rósum alla ævi, sko, það er bara, það er stöðugt eitthvað að gerast hjá okkur. Og þetta byrjar líka í barnæsku að bara í staðin fyrir að við gerum alltaf hætt að gráta, þetta er búið þú veist, við erum oft þarna þú veist, í staðin bara, já, ég sé það, þið fannst þetta leiðilegt já, þú ert nú, þú ert mjög reiður núna, þú veist, að bara strax byrja orða tilfinningar og leyfa þeim að koma og það er bara, þær koma að fara. Margar rannsóknir sýna að börn sem eru talað bara kerfisbundið við dauðan, þau óttast dauðan minna heldur en börn sem ekki rætt við dauðan, bara svona sem dæmi. En ég skrifaði nefnilega bók dauðan, þannig ég veit þetta. En Sigtryggur Ari, vilt þú eiga loka orðin í þessum þætti? Hvernig, ef þú værir bara þingmaður, hvaða leið segirðu út úr þessum ógöngum? Ég var nú svolítið upptekinn að því áðan þegar þú varst að tala forræðishyggju og hvort það ætti að banna krökkum eitthvað og svona þetta. Það við getum alveg reynt eitthvað svoleiðis og ættum kannski að skoða það, en hitt sem að þeir eru nú búnar að orða hérna núna er eiginlega kannski merkilegast í þessu að þetta byrjar allt hjá manni sjálfum, þetta byrjar allt inn í manns eigin sálarlífi og það er þar sem maður getur breytt einhverju og ef að ég get umgengist börnin mín þannig að þau skilji til dæmis að sársauki er eðlilegur hluti af lífinu og þau þurfi ekki að
festast í því að hafna honum eða óttast hann á einhvern hátt, þá nú ýmislegt unnið vegna þess að ég þekki það bæði á sjálfum mér og öðrum að og ætla ekki að gera, hvarlar ekki að mér að gera lítið úr því þegar fólk reynir að losa sig við fíknir að það oft mikill þröskuldur fyrir fólk, þessi óbúðslegi ótti við sársaukan, við að kveðja fíknina sína og það getur verið líkamlega fíknin og það nú fyrst og fremst hitt og svo allt í einu þegar fólk tilbúið, þegar það búið að ákveða sig og þorir að stökkva þá þetta svo auðvelt ég vil ekki gera lítið úr því hversu erfitt þetta en þegar fólk tilbúið þá kemur þetta Þín reynsla svo annars kosti ekki Já, ég held bara að en þú veist, það ekki þar með sagt að tráma það sem að olli þessu viðbragði, þessum varnarmekanisma, það ekkert endilega farið. Þú getur bara farið og bara týndir í flugu eða bara einhverju rugli, fólk gerir alls konar. Og en ef og þetta tekur marga kynslóðir kannski og þetta bara, svona bara lífið. En þetta byrjar hjá mér, Þetta byrjar ekki, minn vandi byrjar ekki hjá Bjarna Ben, en ég vildi samt hafa betri tækifæri að koma að stað hjá sálfræðingum og geðlæknum, fyrir sjálfa mig og krakkana mína og vini mína og alla Einmitt. Eitthvað sem þið viljið segja í lokum? Eitthvað sem að þið ætluðu að segja en komist ekki að með? Já, ég bara tek undir þetta að byrja hjá okkur sjálfum og ég þarf að næra mig áður en ég næri aðra og ég þarf að næra mig áður en næri börnin mín og ég þarf að vinna svolítið í mér til þess að verða heilstettur einstaklingur og taka ábyrgð á eigin heilsu og eigin tilfinningum af því að það eitthvað sem ég þarf bara að gera og þú nefnir eins með fíknina, það getur erfitt að missa hana eða sleppinni en það eins með sorgina að maður hefur verið áfalli og haldi sorginni inn í líkamannum lengi þá líka erfitt að missa hana eða sleppa tökum á henni, einhverju sem stjórna lífiðinu, þannig að þetta er alveg vinna og langtíma vinna. Það bara ævistarfi að vinna úr áföllum Já, heldur betur. Bara til að bæta við þetta líka, það besta sem við getum gefið börnunum okkar okkar eigin hamingja. Þú veist að það bara borgar sig, bara tek undir þess að bæði segja, bara fjárfesta okkur, þetta byrjar okkur líka varandi snjallsímana. Við þurfum að skoða okkar hegðun, hversu fyrirmyndir eru við. En fjölmiðlarnir eru alltaf að fjalla dauðahluti, efnahagsmál, stjórnmálamennir eru alltaf að fjalla dauðahluti, efnahagsmál, einhverju hugtök. Við erum óbúslega lítið í þessu að ræða það sem við vorum að gera núna sem samfélag. Við erum svo upptekin af í raun og veru harmi annara og í raun og veru allt þetta slæma sem að gerast. Það er miklu meira að vera að ræða allt sem að má sem er að í staðan fyrir að reyna að fókusa á allt þetta sem við erum að gera rosalega gott, þú veist, og horfa á í raun og veru lífið alveg frábært og ég segi hvað þegar maður sjálfur í bata, þú veist, að hafa fengið þetta tækifæri að horfa á lífið með þessum jákvæðu augum, þú veist, eins og sé það verkefnin kom svo sannarlega, þú veist, maður er bara manneskja og maður á í samskiptum alla daga, þannig að maður þarf að vanda sig og mér finnst það rosa mikið, maður þarf að vanda sig á öllum vígstöðum. Við þurfum eitthvað að gera til þess að snúa við þessari óheilla þróun sem að við hófum þáttuna og höfum verið að ræða að. Ég held að samfélagið er svolítið á tímamótum. Við erum svolítið svona, þú veist, það er allir einhvern veginn að samfélagi eins og það gengur ekki. Heldur það sé von? Já, ég trölla okkur öllum hérna. Það er ekki að vinna í það sem við erum að gera. Ég segi þetta nú stundum að þegar ég ólst upp á Ísafirði þá var það bara árlega sem að sjóslys voru og feður dóu í hafinu og það var bara endalaus börn að missa feður sína og við gátum breytt þessu. Við gátum breytt því. Áður fyrir var pabbi minn út á sjó að leita af týndum sjómönnum. Nú er Guðmundur Fylkesson að leita af týndum börnum. Við getum alveg breytt þessu. Þetta er alveg, þetta er svipað. Við gátum fækka sjóslysum. Við getum þetta alveg. Og líka bara einmitt, þú veist, þetta er náttúrulega eitthvað í stjórnvöldum, en líka, þú veist, það má líka bara valdefla okkur sjálf, að þú veist, bara sem dæmi, algjör tilviljun, bara, þú veist, áður en ég kom, þá stofnaði ég Facebook-hóp sem bara fyrir fólk sem býr í Mosfellsbæ, bara áhuga fólk snjallsíma notkun og samfélagsmiðlanotkun barna og það bara svoleiðis hrönnaðist inn fólk. Og því ég hef verið síðustu 3 árin alltaf í, þú veist, bara árgangi sonar míns, bara eigum við ekki að setjast niður og tala saman og við höfum
gert það og svona hópur ábyrgra foreldra svona mjög mikið að pæla í þessu svo væri bara, ég get alveg farið víðar með þetta þú veist, það fullt af fólki þarna úti sem langar að gera breytingar og sem tilbúið í það en svona, þú veist, hvað get ég gert þú veist, og þá svo miklu auðveldara bara að ég segi bara já við snjallsímanum, ég segi bara já við þessu forritu út í að allir hinni krakkarnir eiga það en ef þú veist bara, nei, það eru hérna þú veist, 300 manns í þessum hóp foreldrar í Mosfellsbæ, allir eru sammála því að þetta er verið svona, þá auðveldar fyrir mig að segja nei, ég er búin að ákveða að við ætlum ekki að gera þetta núna frábært framtak þannig að það er svo bara, þú veist, við getum gert svo margt og við bara kunnum þetta en stundum erum við svolítið bara höfum ekki trú á því kannski En þar getum við með sko, fjölmiðlar komið betur inn í að tala meira í raun og það sem er jákvætt og það sem að í raun og við þurfum að breyta að því að við erum svolítið held ég svolítið í þessari hörmungar hyggjustundu það er meira að vera að fókusa það heldur en að Mér sýnist nú full ástæða til þess að ræða meinsemdirnar af bara því sem við höfum verið en passa sér einmitt að líka detta ekki inn í þetta dilhýpi eða hildýpi segi að vera alltaf að skrolla og skoða þú veist og þá stundum allar fréttirnar og festa svolítið í því veist, hérna í gamla daga, talandi það ég er nú ekki það gömul en þú veist það voru bara fréttir klukkan 12, 4 og 7 eða eitthvað skilji nú er þetta allan sólarhringinn, ég get endalaust en ég er alveg sekur það að þegar maður hefur upplifað íslenska bjartsýnis vorið og við vorum bara eins og eldflögu stigum hærra og hærra þannig til síðustu ár nú eru lífsgæðið okkar að fara niður við veitum að börnin okkar, þeirra framtíð er ekki að björt eins og okkar framtíð var og þá er náttúrulega stöndu við á tímamótum það er svolítil dimma yfir samtímanum, ekki bara Íslandi heldur yfir öllum heiminum en það er mjög góð brýning hjá ykkur að við leysum ekki sko áskorannar vandamálin með depurð og með því að okkur vaxir hlutirnir í augum sko, alls ekki. Einmitt, og til að bæta inn í það var að skrifa bók, hann er sænskur læknir held ég og lýðheilsufræðingur sem heitir Factfulness, sem fjallar í megindráttum það að heimurinn hefur aldrei verið á betri stað. Hann reyndi að skrifa hann fyrir 4 mánuðum síðan, ég veit ekki hvort eitthvað svo að breytast, en þú veist, það er aldrei færri dáið af slysförum eða af í hernaði eða í þessu og hinu, að bara en því mentari sem þú ert, því upplýstari sem þú ert, því verri lítur heimsmyndin út sem er ótrúlega áhugavert að ignorance is bliss það er það, algjörlega þannig að einmitt, þannig að þetta bara ef mann vill lesa eitthvað til að fá smá von þá getur maður kíkt í þessa bók Didi, eitthvað í lógin? Nei, ég er góður bara Eru kæra þakkir Sigrún Sigurðardóttir, doktor í hjúkrunarfræði prófessor í HA og stjórnarmanneskja í Geðhjálp Daðey Albertsdóttir sálfræðingur á geðheilsumiðstöð barna svo nokkuð sem nefnt, Anna Hildur Guðmundsdóttir formaður SÁ og Sigtryggur Ari Jóhannsson blaðamaður og ljósmyndari og óvirkur alkoholisti eins og ég stjórnandi þessa þáttar kæra þakkir fyrir komuna og við munum halda áfram með þessi málefnaborð á næstu dögum en förum yfir í aðra sálma, ekki fara langt. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Ef þú vilt breytingar, verður þú að kjósa breytingar. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum að halda áfram að fjalla mál Jóns Gunnarssonar. Þetta er stórt mál og hefur verið áberandi í fréttum síðustu 2 daga og mun halda áfram. Haukur Arnþórsson, stjórnsýslufræðingur, þú hefur skoðað þetta, þú ert komin hingað til okkar á Rauðaborðinu, þú hefur lagt það upp að það snúist að þínu viti 3 punkta, meginpunkta. Segðu okkur að hverju þú komist. Já, sæll og blessaður, þakka ég fyrir að fá að vera hér. Ég framkemur í þessu viðtali, þessum upptökum, að Bjarni Benediktsson formaður Sjálfstæðisflokksins hafi samið við Jón Gunnarsson að hann tæki 5. sæti á lista Sjálfstæðisflokksins í Suðvesturkjördæmi gegn því að hann fengi að koma að eða veita brautargengi hvalveiðileyfi fyrir 3 aðila. Er það ekki spilling? Jú, það er það. Það er það, þú getur ekki samið, þú getur ekki keypt þér frið í flokknum
með opinberum ákvörðunum. Nei, og hann ella mögulega farið yfir til Miðflokksins. Já, ég þekki það ekki, já. En það sem gerist við þetta að ákvörðun ráðherrans verður ekki byggð á málefnalegum forsendum. Það búið að taka hana fyrirfram og það skilgreina lögin sem valdníðslu og það svona brot á réttmætisreglu stjórnsýslunnar sem gengur út af það forsendur ákvörðuna þurfa að vera forsvaralegar og málið þurfa að vera rökin þurfa að vera málefnaleg og ef ákvörðun hefur verið tekin út í bæ löngu fyrir fram þá má ógilda ákvörðunina og þá verður málarekstur í framhaldinu. Já, það hægt að vinda ofan af valdníðslu samkvæmt. Já, það hægt að vinda ofan af henni. Sko þetta tel ég, ef þetta allt rétt eftir sinninum haft, þetta tel ég að valdi því að allir ráðherrar Sjálfstæðisflokksins, af því að þetta eru hagsmuni flokksins, að þetta gangi eftir, allir ráðherrar Sjálfstæðisflokksins séu vanhæfir til þess að taka ákvörðun í þessu tiltekna máli. Þarna ber á það að líta sem Brynjar Níelsson að segja, sem kannski svolítið skemmtilegt. Hann segir að öll lagarök og all lagaumhverfi í matvælaráðuneytinu feli í sér að það eigi að veita leyfið. En þá segi ég, það bara skiptir engu máli. Vegna þess að þú hefur engan til þess að taka ákvörðunina. Ef Sjálfstæðisflokkurinn hefur samið ákvörðunina í innanflokksátökum, þá eru allir ráðherrarnir vanhæfir. Og ekki síst eftir að komið hefur fram samkvæmt þessum samtölum að þeir ætli í rauninni að hafa rangt við. Það megi ekki vera ráðherra sem sé oftengdur vinnaböndum eða einhvern og það eigi að finna Þórdísi Kolbrúnu þarna til þess að rita undir. Það er komið svo mikil tortryggni í þetta mál að þér sýnist að menn muni aldrei geta klára þetta hvalamál fyrir kosningur. Nei, ég ger ekki ráð fyrir að ef Sjálfstæðisflokksins ráðherrarnir skrifa undir þetta að það verði friður það. Það verði þá bara málaferli og ég þarf ekki að segja hvernig þau fara en það gæti verið svona ógildingamál. Sko þá kemur upp svo spurning hvort það ráðherra Framsóknarflokksins muni skrifa undir þetta og vera staðgengilega forsætisráðherra og það finnst mér ósennilegt svona áður en kemur að nýri stjórnarmyndun vegna þess að þeir virðast vera að halda opnu í nýri stjórnarmyndun gagnvart fleiri möguleikum með Sjálfstæðisflokknum. Nú engin annars bróðir í leik. Nei. En sko, hvað þetta slæmt spillingarmál svona í samanburði við önnur mál sem að reglulega dúkka upp hér á þínum mati? Þetta náttúrulega ansi grimm uppljóstrun finnst mér að auðvitað hefur menn grunað lengi að ákvarðanir séu teknar í dimmum bakherbergjum og svona en þarna þetta gert opinskátt. Sko það annað kannski sem ég vildi nefna, sko hvað er upptakan alvarleg og þá komum við að nokkru sjónarmiðum eins og til dæmis því að það ekki væntanlega lagabrot að plata mig út á götu og á bar og síst af öllu að plata mig til að tala föður minn. Að hverju ósköpunum má ekki einhver plata mig að tala föður minn og þá spyrja menn eins og sjálfstæðismennirnir og spyrja þeir, já en hvað ef þetta erlend ríkisstjórn? Og þá komum við að því að ef þetta erlend ríkisvald eða erlend, það sem talaður í lögunum sko, erlend ríkisstjórn og erlendi stjórnmálaflokkar. Ef þetta erlend stjórnmálavald sem að beita þessu, þá það saknæmt. En almennt þá ekki saknæmt að plata fólk nema það sé bara svo minni háttar svo mikil minni máttar að það sé auðvelt og það sé gert til einhverja athafna eða að plata menn til viðskipta með fölsuðum skjölum og eitthvað þá verða þau nýju viðskiptarskjöl sko ógild. Þannig að almennt ekki hægt að plata menn.
Þess að saknæmt þá í ljósi þess að þarna geti verið einhver ríkisleyndarmál að ræða eða eitthvað svoleiðis? Nei, spurning sko hvort að maðurinn sem tók upp var að gera eitthvað ólöglegt eða ekki. Mátti hann plata og ef hann agent frá erlendu ríki þá sem sagt þá hefur hann brotið íslensk lög. Já, og hefur aðra stöðu en íslensku maður í sömu stöðu? Já, einmitt, hefur aðra stöðu. Nú það kemur líka í þessu sjónarmið sko að lang alvarlegustu afskipti erlendra ríkisstjórna og erlendra PR-stofa að blekkja almenning fyrir kosningar og það hafa verið sem sagt svona gáfumanna-stofnanir sem hafa leitað til Facebook, gerðu í Brexit og hafa verið gerða kvikmyndir það að hafa áhrif á skoðanir almennings og í þessu sambandi þegar kemur þessu verknaði að taka þetta upp þá skiptir máli hvort verknaðurinn til þess að blekkja almennings til þess að kjósa einhvern veginn í kosningum eða hvort tilgangurinn að upplýsa almenning þannig að hann geti tekið ákvörðun í kosningunum með upplýstari hann viti til dæmis af spillingu sem hann á svo sannarlega heimtinga á að vita þannig að það skiptir öllu máli í hvaða tilgangi þetta er gert. Það skiptir líka dálítið máli í þessu samhengi að Jón hefur talað son sinn eins og hann sé bara eiginlega einhver minni háttar ólögráða drengur sko en þetta er náttúrulega maður með völd og tengsl og viðskiptafélagi Jóns og gengur það fyrir Jón að hamra á því að sonur hans sé eitthvað grei. Já, hann tekur hann pól í hæðina að fórnarlamba væða Sigurðssonin og ég myndi nú kannski ekki fara í það að ég væri plataður. Nei. Er það ekki rétt munað hjá mér að þú hafir skrifað á Facebook að hvað sagðir þau? Að hins vegar að sjálfsögðu ekki ólöglegt að blekkja son Jóns Gunnarssonar til að tala föður sinn. Það væri það ef hann vangefinn. Já. Þá gildar reglu, það var eins og ég var að segja áðan, ef þú ert svona minnimáttar þá getur ekki blekkt fólk að minnsta kosti ekki til athafna. Það er sérstaklega að tekja fram ákveðnar athafnir eins og kynferðislegar og svona. Það er varið sérstaklega minnimáttar fólk í hegningalögunum. Já. En Jón fékk alveg gríðarlegan stuðning í gær frá alls konar fólki þar sem að þetta virtist ganga vel hjá honum að fórnarlambsvæða sjálfan sig og son sinn. Já. Sko, það fleiri hliðar á þeim feðgum sko, en fórnarlambið. Já. Sko, segjum svo að einhver viðkvæmar opinbera upplýsingar hafi komið fram í þessu viðtali. Já. Þá uppljóstrarinn, sem þá sonurinn, þá hann að fremja ólöglegt athæfi með því að segja frá þessu viðkvæma opinbera máli og Jón faðir hans hefði þá brotið trúnað og þagnarskyldu í starfi ef hann hefði verið heima hjá sig eða við fjölskyldu sína að segja eitthvað sem leynt átt að fara. Nú hefur ekkert komið fram að viðkvæm opinber leyndarmál hafi komist þarna á framfæri en hins vegar sko verðum við á það líta að það sem sagt hefur fyrst og fremst pólitískar afleiðingar og stjórnsýslulegar afleiðingar. Já. Annað sem rætt hefur verið Haukur að sko þetta eigi svo sem ekki að koma okkur á óvart. Það sem hafi komið fram í þessu samtali það hafi leið alveg ljóst fyrir að Bjarni taki þarna Jónin til þess að koma þessu máli í gegn á síðustu metrum þessara ríkisstjórnar eftir að VG fór frá borði. Það margir sem að benda á að fáar aðra þjóðir en Íslendingar hefðu fyrir þetta mál bara talið þessa stjórnsýslu vera í lagi. Já, ég reyni nú að forðast að vera ofsóknar brjálaður og það er svo margt sagt sko það er ekkert sjálfgefið að
Bjarni hafi, sko það var ekki sjálfgefið áður en sonurinn sagði þetta að Bjarni hefði samið við Jón 5. sæti gegn einhverjum greiða og þá hefði ég haldið fyrirfram að það væri nú einhver stærri greið en þetta. En síðan það þannig að eina staðan sem Bjarni getur notað í matvælaráðuneytinu staða aðstofamans ráðherra. Það svo eina sem laus og hann setur hann ekki í embættismannakerfið og það samkvæmt lögum sko þetta mál þá aðstofamaður ráðherra bara í stefnumörkun. Það að segja að hann á að hjálpa ráðherrann við að semja ný frumvörp, nýja reglugerðir og ég sé í rauninni stuðningsmaður í löggjafarstarfi ráðherrans sem hann líka í. En hann alls ekki í leyfisveitingum eða í innri störfum ráðuneytisins. Þannig að það að Jón fer í þessa stöðu, það finnst mér sem stjórnsýslufræðingu ekki benda til þess að hann eigi að koma nálægt hvalveiðileyfinu og ef hann heldur því fram sjálfur eins og sonur hann segir, þá erum við nú að tala að hann farið nokkuð langt fram úr sér. Út frá sjónarhóli blaðamennskunar, ég ræddi við Jóhann Hauksson í gærkvöldi hér við Rauðaborðið sjónarhól blaðamennskunar og hann sá að það afhjúpunin sjálf sem skiptir mestu máli varðar efnið almenning. Þarf almenningur að vita á því sem að kemur þarna fram? Já, segi ég, með mín 40 ári blaðamennsku. Já, segir Jóhann Hauksson. En stór hluti gærkvöldsins og í gær fórum eiginlega tækni umræðu hvernig gagnanna væri aflað. Finnst þér það eðlilegt að hve mikil fókus hefur verið á mögulega útlenskt yfirvald í þessum eða útlenska aðila í þessum efnum hvort það hafi verið svívirðilegt í rauninni hvort það hafi verið svívirðilegra að efna til upptökunar heldur en það sem kemur fram? Já, ég var mjög hissa á þessar umræðu og ég mjög hissa á því hvað megin fjölmiðlarnir eru hræddir við Sjálfstæðisflokkinn. Þetta sýnir ekkert annað að fara að tala og fabúlera þessa upptöku meðan sjálft efni uppljóstruninnar á erindi við almenning ef að stjórnmálaflokkur að kaupa sér frið með fyrirframteknum ákvörðunum hjá ríkinu og svona. Ég meina, af hverju segja menn ekki frá þessu? Þetta það sem máli snýst Heldur það sé ótti gagnvart Sjálfstæðisflokknum inn í þessum borgaralegu fjölmiðlum sem að Ég get ekki ímyndað mér annað. Sko, menn hljóta geta greint aðalatrið málsins. Og menn eru núna svona kortir í kosningar þá eru kannski margir blað og fréttamenn sem vilja ekki rugga neinu bátum með því að Það náttúrulega alveg sérstaklega viðkvæmt þegar dregur að kosningum að fara að draga upp einhvern skít stjórnmálaflokka. Það alveg ljóst. Já. Og margir upplifið að í gær þá væri bara hluti af fjórða valdinu, hann væri á fullu í því að reyna að moka yfir skít sem að þarna hefði verið opinberaður, en á sama tíma þá fögnum við mjög hnarreistri framgöngu formanns okkar blaðamannafélags sem að hefur Sigríður Dögg sem hefur stigið mjög ákveðið fram og svona reynt að útskýra það fyrir almenningi hvað þetta mál snúist og sjónarhól blaðamennskunar. En hvað heldur að gerist næst Haukur? Hver heldur að afleiðingar þessa máls verði? Já, það bendur nú allt til þess að þetta mál hafi ekki afleiðingar. Og mögulega þá ekki aðrar en það að þeir geta ekki veitt þetta hvalveiðileyfi. Já, nema mögulega fyrirgefðu. Þarna ég sko það sem ég var að segja áðan að þetta mál getur haft þær afleiðingar. Ég að segja að ég held að þetta hafi ekki afleiðingar varandi kosningarna, varandi fylgi almennings og ég held að fjölmiðlarnir mun ekki fara að hamra þessu meira eða enn í svoleiðis nema eitthvað nýtt komið fram og heimildin hafi í pokahorninu eitthvað meira, eitthvað sem að kemur með næst eða eitthvað svoleiðis sko. Nei, það sem ég held að afleiðingarnar verði eru það
eins og ég sagði að þetta gæti hindra Sjálfstæðisflokkinn í því að veita leyfið enda þótt það væri öll lagarök stæðu til þess að veita það vegna þess að þá vantar ráðherra með hæfi og ef svo þá spurning hvort þeir vilja standa í málaferlum við aðilar sem hafa hagsmuni gæta eins og náttúruverndarsamtök og annað slíkt leyfisveitinguna jafnvel fá á sig einhverja úrskurði eins og frá umboðsmanni Alþingi eða frá dómstólum að stjórnsýslulög hafa verið brotin eða eitthvað svoleiðis eins og 2 ráðherrar fengu nú í þessari síðustu ríkisstjórn sko og þannig að ég ekkert viss að þeir til dæmis ráðherrar sem að síst hafa nú komið að þessu máli eins og Guðlaugur Þór og Guðrún Hafsteinsdóttir þau hafa minnst áhuga á því að fara undir þetta svonlega. Mér langar að segja það bæði við þig og hlustendur og sjónvarpsáhorfendur. Samúð mín, ef hún á að liggja einhvers staðar, hún með til dæmis þeim blaðamönnum Heimildarinnar sem búið að gera upp allt til versta að það þykir í lagi að ráðandi fólk hér á landi telji það vera boðlegt að óska þeim fangelsis fyrir það að vinna sína vinnu, að fjöldi fólks hafi enn eina ferðina verið hvattur til þess að hunsa fjölmiðil sem þorir, leggja hana niður, við þekkjum lögbann í aðdraganda kosninga með viðkvæmum upplýsingum. Þetta er klárlega sýnismanni eitt af því sem enn mun veikja okkar stöðu í spillingar samanburði við önnur ríki. Það sem að gerast núna. Þú ert kannski ekki sérfræðingur í því Haukur Nei, ég ekki sérfræðingur í spillingu og ég ekki nýbúin að skrifa bók spillingu en þannig að þú átt alveg sviðið í þessu en mér finnst rétt að halda þessu til haga. Það ekki Jón og sonur hans sem mögulega var drukkin eða ekki sem eiga skilið alla samúðina núna í þessu máli. Það eru frekar blaðamennir sem að enn eina ferðina fá lítinn stuðning frá almenningi og bylgjur af hatri og sem sagt mótvindi við það eitt að reyna að vinna vinnuna sína eins og best má verða. Já. Við höfum nú verið að fá fréttir. Já, ég ásjóðandi á The Economist og ég yfirleitt með það upp í rúmi á kvöldin og les stuttufréttirnar. Þá verður að segja frá hinu og þessu í heiminum. Verður að segja frá Afríkuríkjum og svo framvegis og spiltum yfirvöldum og bróður komandi forseta sem heldur við einhverja konur og verðandi forseti tekst að gera valdalausar með því að upplýstur og þetta og alls konar skemmtilegheit sem gerast í heiminum. Eitt af því sem að gegnum gangandi í öllum þessum fréttum að einræðisherrar og spillt vald vill losna við frjálsa fjölmiðlun. Já. Heldur betur. Og stundum finnst manni styttra í það hér en þægilegt að tala. En Haukur Arnþórsson, heldur að þú ert búin að tæma viskubrunniðinn í bili? Já, þetta nú bara sagt á ákveðnu stigi málsins núna, það sem ég hef sagt og kannski vindur það upp á sig og maður myndi segja annað á morgun en ég búin að segja það sem ég var að segja í dag. Einmitt, á líðandi stundu. Takk kærlega fyrir spjallið. Takk. Og ég held við séum að fara núna í ívið mýkri mál en samt mál sem tengist kosningunum, óbeint. Bóksölu, hvernig líður bókinni, hvernig líður bóksölum ef öll athyglin á kosningunum og við erum ekki í bókabúðunum heldur erum við heima að hugsa samfélagsmál. Komumst við því eftir andartak. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Það komin tími til að breyta stefnunni. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube.
Já, komið þið sæl. Við ætlum aðeins að velta fyrir okkur hvort kosningarnar eða aðdragandi kosningarna, öll þessi pólitíska umræða, að éta allt annað upp. Hvort það svolítið frekja í kringum það hvernig fjölmiðlar ráðstafa tíma sínum. Við hér á Samstöðinni höfum til dæmis verið með beinar útsettingar allt frá því að Bjarni Ben leysti upp sína ríkisstjórn og boðaði til kosninga. Þetta dálítill hvellur. Og í dag ætlum við að heyra í bóksölu og spyrja hve mikil áhrif kosningarnar hafa á bóksölu og hvort Íslendingar eru kannski að kaupa aðra tegundir af bókum núna heldur en alla jafna vegna óvenju mikils samfélags áhuga. Sigþrúður Gunnarsdóttir, framkvæmdastjóri Forlagsins, vertu velkomin til okkar. Takk fyrir. Þið eru náttúrulega svolítið háð þessum vikum sem nú að líða á tímanum sem til jóla. Ég reikna með að lífsviður væri ansi margra velti á þeim viðskiptum sem eiga sér stað svona í meðalári af mjög miklum krafti núna. Ef þú berð tíman núna saman við til dæmis kosningalaus ár, einhver breyting? Sko, við kannski sjáum það ekki svo grannt enn sem komið en við óttumst hins vegar þegar að pólitíkin stígur fram svona fullum krafti á þeim tíma þegar við erum vön að fólk sé að tala bækur, skiptast að skoðunum bækur, fjölmiðlarnir hafa pláss fyrir bækur. Þegar að kosningar koma beint ofan í þann tíma þá náttúrulega verðum að pínu uggandi að bókin muni þurfa að víkja, sérstaklega kannski svona núna þegar að kosningar eru boðaði með svona óbóðslega skömmum fyrirvara. Það ekki mikið pláss og það eru þetta lýðræðislega mikilvægt að fjalla þá flokka og það fólk sem að bjóða sig fram, hvort vekja mikilvægt. Þannig að við vitum ekki hvort þetta hefur áhrif en við sjáum eftir tímanum sem fer í annað heldur bækur. Já, og þið kannski finnið það að fjölmiðlar eru töluvert mikið uppteknir að því að birta öðruvísi efni en það sem varðar bækur útgáfu þeirra. Já, það náttúrulega þegar hefur á undanförnum árum þrengt mjög mikið að menningarumræðu í fjölmiðlum. Fjölmiðlum hefur þannig séð fækkað allavega prentmiðlunum og fjölmiðlun á Íslandi hefur öll breyst mjög mikið. Sennilega munar mjög mikið Fréttablaðið, ekki satt? Munar gríðarlega miklu Fréttablaðið sem bæði skrifaði mikið bækur og tók viðtöl við höfunda og lagði á þessum árstíma blaðsíður undir bækur og menningu á hverjum degi. Þannig við sjáum eftir því og það hefur náttúrulega bara á undangegnum árum þá hefur minnkað mjög mikil bara umfjöllun bækur, bara bókagagnrýni og viðtöl og slíkt. Þannig að þetta og það hefur auðvitað, fjölmiðlar ekki nema með svo mikið pláss og þeirra mannskapur getur ekki unnið nema svo miklum verkefnum, þannig að það gefur auga leiða þegar að kosningum dæmt í mitt jólabókaflóð og þá eitthvað af því fólki sem að væri að sinna bókum að sinna öðru og við höfum alveg séð að einhverju fjölmiðlar hafa þurft að hætta við verkefni sem stóð til að fara í tengt bókum. Já. Ef þú værir að gefa út leiðarvísi til stjórnmálamanna þá myndir þú vinsamlegast falast eftir því að þeir væru alla jafna ekki með kosningar á þessum árstíma. Ég held að það náttúrulega langheppilegast fyrir okkur held ég að hafa kosningar á vorin eins og hefðin hefur verið að langmestu leyti, bæði náttúrulega út af náttúrunni þegar það allra veðra von í lok nóvember, ég vona að allir komist á kjörstað sem vilja komast á kjörstað og það svona já, við erum að horfa á mjög kannski þrönga hagsmuni en það skiptir samt máli, þessi góða og mikla hefð sem við höfum að beina sjónum okkar að bókum á þessum ástíma. Þannig ég vona nú að þetta réttist af og við kjósum að vori. En við náttúrulega lendum í því 2 ár í röð, hvað var það? 16 og 17 sem var kosið að hausti. Já. En þó aðeins fyrr en núna. Einmitt, já. Já, einmitt. Já, þetta svolítið þetta sérstakt haust eða sérstakur upptaktur vetrar eða sérstök blábyrjun á vetri eða hvað maður á að segja.
Ég var að velta því upp á þann hvort þær bækur sem þið eruð að selja núna, hvort það séu aðrar tegundir af bókum en þetta með skáldskapur, hvort við erum jarðbundin núna, við erum flest okkar vita bara ekki ennþá hvað við ætlum að kjósa, sýnist mér á skoðanakönnunum, þær sveiflast mikið til og þessi flokkshollusta svolítið farin og fólk að reyna að finna út úr því hvernig á ég að ráðstafa atkvæði mínu. Leitum við þá meira í bækur samfélagsmálefni núna en skáldskap? Sko, í rauninni sjáum við það ekki ennþá. Við erum á þeim tímapunkti núna að við hjá forlaginu erum búin að dreifa eða erum að gefa út allar bækur ársins en salan, svona jólasalan sára lítið farin af stað. Já. Það svona þessi fyrsta sala sem kemur þegar bók kemur út, þeir sem eru forvitnastir hana en fólk ekkert farið að kaupa jólagjafir að ráði og ég held að fólk Ég veit ekki hvort svona kosningar breyta því hvað fólk fer og kaupir handa sjálfur sér til að lesa upp í rúmi. Nei. Ég vona að það haldi bara áfram að lesa sinn Arnald Indriðason eða Gerði Kristný eða Hallgrím Helgason eða bara sökkvi sér í það sem það spenntast fyrir. Já. Við náttúrulega vorum með samt fyrr í haust dagbækur Ólafs Ragnars Grímssonar sem að margir náðu sér í og ég mögulega breytir svona sérstæða innsýn inn í svona kima stjórnmáluna sem að við höfum ekki fengið að sjá kannski áður. Kannski breytir hún afstöðu einhvers eða sýn einhvers á það hvernig hann á að velja hvað hann kýs. Einmitt. En það svo sem ekkert leyndamál að bóksala hefur breyst heilmikið hér í þessu landi. Sumir segja að þetta samfélagslega hlutverk forlaganna áður fyrr, þetta kannski rómantísk sögn en það stundum sagt að hér áður fyrr þá hafi forlögin ekki verið einsbundin á markaðslögmálum eins og þau þurfa að gera núna og þá hafi verið ákveðið að gefa út nokkrar bækur sem allir vissu að myndu seljast illa og yrði tap af en núna sé svona að markaðslögmálin séu meira lofti. Hverju svarar því? Sko, forlögin á Íslandi eru náttúrulega bara að berjast fyrir lífi sínu. Það ekki lengur eins og það var að það væri bækur sem að skiluðu feikna gróða. Nei. Þannig að hægt væri að gefa út jafnvel stórar og merkilega bækur dýrar sem að væri vitað mála yrði tap af. Það tapa mjög mörgum bókum. Já. Ef allt tekið með markaðskostnaður og öll umsýsla. Bóksala náttúrulega hefur dregist jafnt og þétt saman, sjálfsagt áratugum saman, en hún hrundi hins vegar á árunum 16 til 19 cirka. Hún fór þá, hún rauninni minkað 50%. Og að því eru útgefendur að laga sig. Auðvitað kom á móti gríðarlega mikilvægur stuðningur frá ríkinu sem endurgreiðsla á hluta kostnaðar við útgáfu bóka. Þannig að það má alveg kalla það markaðslögmál en það má líka kalla það bara að það verið að reyna að láta þetta ganga. Það ekkert forlag á Íslandi sem malar gull. Nei, en þetta 50% hrun, úr hverju fór það og í hvað? Getur þú nefnt okkur tölur? Nei, ég nú ekki með nákvæmar tölur en sala á prentbókum, hún nánast helmingaðist á örfáum árum. Svo kemur COVID 2019, bjargaði það einhverju? Það eins og það hafi orðið ákveðin viðspyrna. Við erum allavega ekki frjálsu falli lengur. Þarna koma líka inn hljóðbækurnar og það auðvitað margir segja að hljóðbókavæðingin og streymisveituvæðingin á þeim hafi aukið bókneyslu mjög mikið og ég held að það sé alveg rétt. Ég held að fólk sé að hlusta bækur sem mögulega las sjaldan bækur en hagkerfið í kringum hljóðbókaútgáfuna ekki beysið fyrir hvorki útgefendur né höfunda. Nei. Þannig að báðir þessir aðilar mistu stóran spón úr aski sínum. Já. Og eru bara í gerbreyttu landslægi. Einmitt. Nú það stundu gert grín á okkur Íslendingum fyrir það að sæmulega ritfær manneskja hún geti fengið gefna út bók eftir sig og þetta sé nú erfiðara í nágrannalöndunum, meiri samkeppni. Stundu leggja líka höfundar mikið fram í áhættunni. Það eru til útgefundur hér á landi sem að segjast gefa út bæði með
belti og axlabönd og þá þurfa höfundarnir sjálfur að selja persónulega ansi marga bækur bara til þess að í rauninni komi veg fyrir það að það verði mikið tap eða tap á útgáfunni. En sko það er það ekki frekar svona illa geymt leyndarmál að eintaka fjöldi, hefur hann ekki bara svona verið að síga niður líka á bakvið margar prentanir að minnsta kosti? Jú, ég held að upplög séu gegnumsneitt minni en þau voru, en það sem munar meira að það eru miklu færri bækur sem að fara kannski seljast í 2-földu, 3-földu byrjunarupplagi. Já. Bara þegar ég byrjaði mín störf sem ritstjóri fyrir 25 árum cirka, þá voru miklu fleiri bækur sem seldust kannski í 4.000 eintökum, 5.000, 6.000, engar sko rosalegar metsölubækur en góðar millisölubækur. Þessum bókum hefur fækkað gríðarlega mikið. Já, einmitt. Og fólk kannski bara að prenta 300 eða 500 eintök í fyrsta upplagi í stað 1000 áður, það ekki? Sko við förum sjaldan alveg svo lágt nema mögulega, já, í einstaka tilfellum en já, byrjunar upplögu upp á 1000, 1500, 2000 eintökur eru algeng. Af því svo annar vandi sem við glímum við að fyrir jólin í þessu dásamlega jólabókaflóði sem við elskum öll, þá fjölgar útsölustöðum bóka gríðarlega. Þannig að bara til þess að geta haft bækur til sölu á þeim stöðum þar sem að fólk kemur og kaupir bækur, þá þarf upplagið að vera býsna stórt. Já. Blóðugur slagur náttúrulega að komast inn í stórmarkaðina. Er komið góður friður á milli bókabúða og stórmarkaða? Ég spyr vegna þess að kannski fyrir 10, 15, 20 árum þá var nú ákveðin rígur á milli stundum. Já, þetta var náttúrulega gríðarleg breyting þegar að fólk fór að geta keypt bækur í stórmarkuðum og sem að veita mikla afslætti. Og það var, já, það var ójafnvægi í nokkur ár og ósátt með þetta. Já. Síðan held ég kannski að fólk horfist í augu við að þetta gengur ekkert tilbaka. Nei. Stórmarkaðarnir geta boðið ákveðið úrval af bókum á góðu verði. En þú færð enga fagþekkingu innan Nei, bókabúðirnar bjóða breiddina og úrvalið og náttúrulega ráðgjöfina og vinna gríðarlega mikilvægt starf árið kring. Er það bara persónulegur geðþótti í stórmarkaðana hvaða bækur þeir taka inn og hvaða bækur ekki? Ég held að það sé ekkert launungamál að eins og með aðra verslunarvöru stórmarkaða þá vilja þeir selja það sem að flestir hafa áhuga á að kaupa. Já. En ég held nú að stórmarkaðarnir taki inn stóran hluta af haustútgáfunni. Það er ekki mikið sem er skilið út undan. Það sem á annar borð til í nógu miklu upplagi til að það sé hægt að bjóða það til sölu. Já. Erum við að gefa út góða bækur? Já, mjög góðar. Margar mjög góðar bækur. Náttúrulega, við erum í senn að gefa út of margar og of fáar, því að þó við séum lítil þjóð, þá höfum við alveg breiðan smekk eins og stórþjóðirnar. En markaðurinn ber alls ekki kannski að það sé gefnar út bækur, óska bækur allra. Nei. Mögulega koma út bækur hér sem ekki kæmu út annar staðar eins og þú nefndir áðan. Það mögulega auðveldar að fá útgefna bók það er líka mjög auðveld að gefa sjálfur út bókina sína á Íslandi. Já. Erlendis víða ómögulegt að koma slíkri bók í nokkra bókabúð hvað þá stórmarkað, meðan sá sem að stendur sjálfur fyrir því að gefa út sína bók eða svona einyrki með örfá bækur getur komið þeim inn í bókabúðakeðjuna og stórmarkaði, þannig að þar með þröskuldurinn lægri ef þú ákveður að taka þá áhættu að gefa út þín eigin bók þá kemstu að. Já. Hliðverðirnir eru ekki eins öflugir eins og víða annar staðar þar sem bara framkvæmdin væri ómöguleg. Það er rétt. En látið þið prenta, þið hjá forlæginu, látið þið prenta allar eitthvað bækur utan landsteinina núna? Nánast allar, já. Við prentum heima svona litlar bækur í lágum upplögum, ljóðabækur og slíkt. En textabækurnar okkar prentum við allar í Þýskalandi. Já. Eða nánast allar. Já. Og litprentunin í austar í Evrópu. Já. Það er í rauninni engin smiðja lengur hér á landi sem að getur annað því álægi sem fylgir því að prenta jólabækur. Einmitt. En
sem sagt, ef ég svona reyna að taka það saman sem að þú hefur verið að segja þá og varðar kosningarnar framöndan, þá er það bara alla jafna þannig að íslenska bókin, hún hreyfist ekki mikið fyrir en hvað eftir næstu mánaðamót? Já, svona frá miðjum nóvember. Frá miðjum nóvember. Þá tekur hún flugið. Já, þannig að enn sem komið þá sjáu þið ekki miklar breytingar af hálfu kosningarna, þótt þið myndu gjarnan vilja hafa á vorin, en það er ekki alveg ómögulegt að þessar vikur sem eftir eru fram til kosninga þá kannski verði smá stressi á okkur. Já, það er náttúrulega útgefundur eru alltaf á tauginni í nóvember og desember, þannig að það breytist ekki neitt. Nei. En svo vonum við bara, það kemur á móti að fólk er mikið að nota fjölmiðla og við auglýsum í fjölmiðlum, þannig að það er kannski von til þess að fólk rekist á þær auglýsingar og umfjallanir bækur sem þar eru. Svo vonum við bara að Íslendingar haldi tryggð við sitt jólabókaflóð og gleymi ekki að setjast með góða bók og gefa bók sem er náttúrulega ennþá svo mikill grundvöllur af því að þessi yfir höfuð hægt að gefa út bækur á landinu. Þessi fallegi siður að við kaupum bækur hvert handa öðru og gefum og liggjum svo á jólanótt og lesum þær. Akkurat. Eins og maður hringaði sig bara sólarhringum saman og las kannski 4-5 bækur í röð svo ég veitna til bernsku minnar. Já, við vonum að allir fái þannig jól og við erum að hugsa upp bara svona auglýsingaslagur, kjósum bókina til dæmis. Já, og það var gaman að fá þig í heimsókn, Sigþrúður Gunnarsdóttir, framkvæmdastjóri Forlagsins. Gangi ykkur vel í þeim látum sem vonandi framöndan eru. Takk fyrir. Og við förum yfir í Hjalta að Sólma. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Gerist áskrifundur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, það komin bók sem heitir Leitin að Geirfinni eftir Sigurð Björgvin Sigurðarsson. Hann er ekki hér, heldur systir hans, Sofía Sigurðardóttir, sem er ekki síður sérfróð þetta mál, heldur bróðinn. Jú. Ég ekki viðtal við hér. Já. Við erum búin að grafa í þessu máli alveg í nokkur ár. Já. Og þetta er afrakstur ykkar rannsókna, mætti maður segja. Já. Og hans er skráður fyrir bókinni. En þá þekkir þú þetta allt saman. Jú. Og á baku þessa bók er eitthvað svona, hvað ég að segja, það er svona kenning. Já, hún verður raunverulega til, kenning hvað gerðist verður til, en ekki það að það sé farið að stað með kenninguna fyrst. Já. Ég er ekki að segja að rannsóknir hafi byrjað með kenningu en þið eru að skoða þetta og því verður til svona hugmyndum hvað raunverulega gerðist. Já. Og það liggur til grundvallar skrifanum í bókinni. Og mikið gagnaöflun á bak við það og líka greining á þeim gögnum sem að fyrir voru sem eru mjög mikil, þannig að það er á hverju blaðsíðu vísun í heimildir. Og þetta er nú búin að taka langan tíma en fór svona á skrið fyrir ári síðan og þá sáum við svona að hverju stemdi og þurftum að leita að bæði því sem maður byggir undir það sem þá mynd sem við vorum að sjá og því sem að grefur undan þeirri mynd sem við vorum að sjá. Því það er ekki minna mikilvægt. Alveg eins og í bara sakamála rannsókn áttu ekki bara að leita því sem að vísar á sekt, heldur líka hinu sem að vísar á sakleysi. Og það fórstu svolítið fyrir í þessu máli. Já. En fyrir þá sem að margir þekkja til Geirfinnsmálsins og margir þekkja kannski til þess svona úr hálfgerðum fjarska og kannski ég átt að segja á svona hvað það snerist. Nú verður það að segja mér aðeins, hvað var það sem að gerðist? Það er eðlilegt að fólk hafa munið hann ekki allir því að núna 19. nóvember eru 50 ár síðan Geirfinnur hvarf. Svo það er afskaplega fáur undir 60 sem að þekkja eitthvað til þessa máls og margir þar
fyrir þar eldri sem að þekkja bara glefsur og glefsur úr þessu og það er það sem að við erum vörfið þegar við fórum að spyrja fólk eitt og annað, þá fara að koma það ábyrninga, já, það var nú kannan nógu vel þetta með smyggmálið og hitt og þetta sem að kom aldrei þessu við. Geirfinnur Einarsson var 32 ára gamall, giftur og 2 barna faðir og bjó í Keflavík og hann vann á þungavinnuvélum og á þessum, hann var búinn að vinna mikið upp á virkjanasvæðunum, bæði Búrfellsvirkjun og Sigöldu og þá eru menn náttúrulega fjarverandi langdvölum og koma heim, þessi að vinna 2 vikur og koma heim aðra hverju helgi nema þeim unnu fríhelgina líka og hann var þarna komið til byggða, þetta var komið langt frem í nóvember og ekki mikil jarðvegsvinna út af snjóalögum og fjöllum, svo hann vann þarna hjá verktakafyrirtæki Ellert Skúlasonar sem hann er ennþá til þó að Ellert sé látin og vann við að í grjótnámu við að moka stórgrýti upp á vörubíla sem að styrtu því í nýjan hafnagarð eða sjóvatnagarð fyrir Sandgerðishöfn. Og svo einn góða veðurdag þá mætti Geirfinnur ekki í vinnuna á miðvikudagsmorgni þegar vinnufélagar hans sem að vann með honum í þessum grjótmæstur kemur og ætlar að þeir ætlu að vera samferða og grípur í tómt. Og konan segir að hann hefði bara ekki komið heim síðan hann fór út kvöldið áður, það sé að þriðjudags kvöldið 19. november 1974. Og henni verður greinilega talsvert brugðið yfir þessu hvað hafi orðið við mannin því að hann var ekki óreglumaður og ekkert sem átti að gefa tilefni til þess að hann færi bara hverfa og það hefst svona eftirgreiðslan strax á miðvikudaginn. Þetta er þess að fjölskylda og vínu sem er að greiðslast fyrir hvað var það eiginlega mannin. Formleg lögreglurannsókn hefst á fimmtudagsmorgni þegar Ellert kemur á lögreglustöð og tilkynnir mannin horfinn. En raunverulega hafði löglegra afskipti af málunni líka á miðvikudag. Og þegar við förum að opinbera sagan sem að lögreglan segir er að Geirfinnur var einn heima kvöldið þegar vinnufélagi hans kom og ætlaði að fá hann með sér í bíó en Geirfinnur var ekki til að fara í bíó og þeir sátu og spjölluðu eitthvað saman og síðan fær hann með þessu vinnufélagi sínum niður í bæ og fer í hafnabúðina sem var náttúrulega niður við Keflavíkurhöfn og kaupir þar sigarettupakka og skiptist á nokkrum orðum við afgreiðslukonuna sem að þekkti hann og stundum spjallað eitthvað svona kurteisi hjálpskiluru og þarna var líka 16 ára stúlka sem að vissi hver hann var og hann kaupir sinn sigarettupakka og gekk út og lögreglan segir hann kom heim til sín, það var hringt í hann og þá fór hann út og fór á bílnum en konan hans hafði verið á bílnum fyrir daginn og kvöldið. Þannig að hún heyrði hringinguna og samtal hans við einhvern. Já, og lögreglan fer að velta fyrir sér náttúrulega hvað þarna hafi gerst og þeir fá að vita það hjá afgreiðslukonunni í hafnabúðinni að það hafði Geirfinnur spurði ekki eftir neinum, það spurði enginn eftir honum en það kom ókunnur maður inn stuttur rétt eftir að Geirfinnur fór og hann fékk að hringja og þá einhvern veginn tengdi ákvað lögreglan það að þessi maður hlyti að vera sá sem að hringdi í Geirfinn og líka vegna þess að vinnufélagins hafði sagt að Geirfinnur hafði sagt að hann geti ekki farið í bíó af því að hann ætlaði að hitta eitthvað sem var búin að mæla sér mót við hann við hafnabúðina klokkan 10 kvöldið og þá er því nýju sýningin ekki búin í bíó og þetta er svona grunn sagan það sem að gerðist síðan þegar lögreglan fer að skoða málið
þá fara þeir að flækja það nú talsvert út í móa. Þeir spurja eðlilega konarnas, hvað hefur gerst hér næstu dag og undan? Hefur einhver heimsóttan, einhver hringt í hann, eitthvað komið upp á eitthvað, og svo hún fyrir að segja frá því hvað hann svona gerst næst og undan hann að moka grúti. Og á sunnudagskvöldinu 17. þá höfðu hann og vinnufélagar hans tveir skroppið í klúbbin í Reykjavík. Og það þóttu lögreglunni eitthvað afskaplega áhugavert vegna þess að þar gæti eitthvað hafa gerst. Þeir fóru í bíó í Reykjavík áðunni fóru í klúbbin, en það voru ekki gerðni neinar leirhausar af þeim sem þeir geti mögulega af hitt í bíó. En þetta með klúbbin vakti athygli. Og það má svolítið segja að það hafi kannski verið ákveðna tilvíljanir sem að olli því að það var farið að tengja hvarf Geirfinns við klúbbin eða Spíraspegl. Og það þannig að á föstudeginum undan, satt 4 dögum áður en Geirfinnur hverfur, þá rak spírabrúsa á land á Vatnsleysuströnd, nánar tiltekið Kálfaströnd, og resturinn lætur lögregluna vita og það sendið 2 lögreglum að sækja þessa brúsa, og það var hérna uppi fótur og fit hjá ákveðnum manni þar sem var innanbúð hjá lögreglunni, Kristján Pétursson heitinn, kallaði Kitty P og var deildarstjóri tollgæslu á Keflavíkurflugvelli, og hann var alveg tollari út í gegn. Það var ekki til verri glæpur en smygl. Og hann fyrir strax að finnst þetta náttúrulega svona svolítið bara gróft að það búið að rekur bara smiklbrúsa upp í svo gott sem kálgarðin hjá honum. Og þyrfti nú að finna þessa ósvífnu þrjóta, og hann fyrir strax að tala þessa smiklara sem að sé að henda smikli út við einhver flotholt og fara svo litlum bátum og sækja þannig að tollarnir gripi í tómt þegar skipin kom í höfn. Og þetta var alveg rétt, þetta var eitthvað gert. Það voru 2 ástæður fyrir því að það hætti, annars verður lögreglan búin að komast að því og vaktaði litlu bátana, og hins vegar því að það voru fleiri búin að komast að því og fóru á vitleysum bát út og stálu smiklunum. Nú, þegar við förum þegar sérstætt lögreglan fari að vita að það Geirfinn hafi farið í klúbbin, þá vakti eitthvað tengin, já, helvítis klúbbmenn, þeir standa fyrir þessu smygli, þeir að selja þetta í klúbbnum. Ekki því svo Geirfinns sem að tengir að með klúbbin, nema hann fór bara á klúbbin eins og margir gerðu, þetta var skemmtistaður á 3 ef ekki 3 hæðum. Já. Og það voru nokkur Keflvíkingar í klúbbnum þetta kvöld sem kom í ljós. 600-700 manns held ég. Já, það voru þetta var stærsti skemmtistaðurinn. Það sem núna Kapin hótel í Borgartúni. Jú. Ef fólk fyrir yngra fólk. Já. Hefðir Geirfinnur farið á balli fest í Grindavík, hafði þetta kannski aldrei farið svona. Spírabrúsarnir ekki rekið þarna upp rétt áður og Kitty P og Haukur Guðmundsson rannsóknarlögreglumaður verið önnu kapni við að leita að spírabófum, að þetta kannski ekki farið svona, en svona fór þetta. Og við Þannig hvar Geirfinns bara datt og varð hluti af annari rannsókn sem þessi menn stóðu fyrir. Já, og þegar við förum að skoða þetta mál ofan í kjölum og við segjum það að það er búið að velta við hverjum steini, og það eru ormar undir hverjum steini. Þetta er bara hreinlega ein iðandi malargryfja. Og í stuttu máli... Alveg frá byrjun að það var rannsóknin á þessu máli og síðan náttúrulega ákærur og náttúrulega gæsluvarðaldin, og það var allt byggt á sandi. Alveg. Þegar við förum og skoðum þetta mál betur, þá erum við svona komið með þá niðurstöðu að þegar Geirfinnur gekk út úr hafnabúðinni með sígarettupakka í vasanum og gekk úr sjónmáli, þá hvarf með honum sannleikurinn, hvarf hans. Allt sem að haldi hefur verið fram hvarf hans eftir það er einfallega rangt.
Og engin raunverulega rannsaka hvað varð hann eða af hverju hann hvarf? Nei, sko, það sem við ákvæmum að gera í upphafi það að við erum að leita að manninum sem hvarf. Hvað varð þennan mann? Og hver var Geirfinnur? Því hann ekki sá sem að búinn var til í rannsókninni sem að... Nei, Geirfinnur var bara heiðarlegur verkamaður sem hafði unnið heiðarlega fyrir öllu sem hann átti. Kom þarna 17 ára piltur og er bara að vinna fyrir sér. Fer svo setna að vera með stelpum, var nokkuð ung þá, en það þóttu nú ekki svo eins mikið tiltölumál á þeim tíma eins og núna. Og hún verður sem sagt bassavandi og 15 ára gömul þá axlar hún hlutverk móður og húsmóður og hann tvítugur tekur hlutverk heimilisföður og fyrirvinnu. Og þau ræktu það bæði og hann satt með bæði mikilli vinnu og með sinni sérþekkingu sem verkamaður í þessum vélavinnu. Þá hann svona tiltölulega góðum launum, þau skorti ekkert og en þau þurftu náttúrulega gæta ráðvinni í sínum fjármálum og það ekkert sem bendir til annars en að þau hafi gert það og aflað allra sinna tekna á heiðarlegan hátt. Nú, þar ekki sko að vinna upp á vinna fjarri heimil í marga daga og koma kannski svona aðra fjórðu hverja helgi til byggða náttúrulega ekkit akkúrat að hann að vera að sækja smygl. Hann átti ekki bát, hann var ekki með réttindi á bát og aðgangan einum bát og ekkert í rannsókn sem bendir þess að hann hefur nokkuð tíman verið í smygli? Nei. Nokkuð tíman silt sko ég held að það næsta sem hann hafi komist því að brjóta eitthvað lögum spýra hafi verið að kaupa áfengi sem hann var ekki silt frá til vafferði og hversu margi gerðu það ekki 1974? Háir og lágir. En áður við förum kannski í rannsóknina leikur þér ekki í forvitni að vita hvað varðan Geirfinn? Af hvernig hvarf? Ef það sem að rannsóknin beindist að... Það það sem að rannsóknin beindist að. Já, hún var bara ekki ljósi á það af hverju hvarf Geirfinnur? Hún dreif frá því. Nú, ok, af hverju hvarf Geirfinnur? Það á eftir að skrifa síðasta kaflan í þessari bók. En við teljum okkur vita með töluveri vissu eftir alla þessa vinnu hvað gerist. En það ekki það sem að ég segi þér í þetta sinn. Og það ekki í bókinni? Nei, kannski bætist það við, en við erum að loka málunni aðeins í kringum það. Sko, við einbeitum að Keflavíkur rannsókninni og þessi Keflavík hvarf Geirfinnur og allt Guðmundar og Geirfinnsmáli svo kallaða sem að varði í Reykjavík kom Geirfinni aldrei við. Hann varð auka persóna í sínu eigin mannskvarfi. Mannorð hans var svert með því að bendla hann við ykkur óhæfuverk sem hann eða bara svona mismunandi alvarleg afbrot sem hann hafði ekkert með að gera og þannig að við skoðum fyrst og fremst Keflavíkur rannsóknina og síðan náttúrulega förum við og lesum til alla Reykjavíkur rannsóknina til þess að því að þar fórum menn þegar maður voru komnir með svo kallu klúbmenn, það var nú bara tveir úr klúbnum, þessa fjórmenninga konir algjör og ógöngur með það, setja með þá í gæsluvarðhaldi og hafa ekkert á þá. Þá fara menn að skoða hver ósköpin gerðust eiginlega í Keflavík og þá bætast við ýmsar upplýsingar sem að ekki komi fram í Keflavíkur rannsókninni og svo
tökum við líka að það búið að skanna og finna ýmist á tímarit.is eða hérna inn á Landsbókasafni, þjóðskjalasafni, þess að öll blöð frá þessum tíma til þess að skoða allar fréttir, samtímafréttir, og síðan höldum við áfram og það eru viðtöl og upprifjanir og tímaritsgreinar og endurminningar, 2 bækur hjá Kitta P, ein frá Hauki Guðmundsinni og síðan hafa verið gerðar ákveðnar rannsóknir síðar, svo kallar Leirfinnsrannsókn 1 og 2, þar voru að kröfu Magnúsar Leopoldssonar eins að þessum fjórmenningum og hann var þá framkvæmdastjóri klúbbsins. Og hann segir að Leirfinnur sem var stytta sem var gerð að sögn eftir vitnisburði konunnar í Hafnarbúðum hafi raunverulega verið gerð eftir til þess að líka sér. Já. Og við teljum svo vera með vissu vegna þess að þegar við erum að skoða þetta mál þá förum við og skoðum hvaða myndir voru til að Magnúsi Leopoldsinni á þessum tíma. Magnús Leopoldsson var ekkert frægur maður. Hann var bara ungu maður sem var framkvæmdastjóri í þessu veitingahúsi og var aldrei frontur fyrir eitt eða neitt svona út af við í samfélaginu. Þannig að það eru fáar myndir til af honum en samt sem áður þá eru við til einstaka myndir af honum. Og við skoðum þær myndir og berum saman við Leirfinn og þá kannski fyrir þá sem er ókunni það var að skýra Leirfinn. Ég nefndi þennan mann sem kom inn í Hafnarbúðuna rétt eftir að Geirfinnur fór út og fekk að hringja og lögregla grunnaði að hann hefði hringt í Geirfinn og til þess að var hægt að auglýsa eftir þessu manni. Fyrst var bara sagt maður sem kom í Hafnarbúðuna og fekk að hringja 10:30 beðin að hafa samband við lögreglu og þetta áréttað nokkrum sinnum. Svo á 3. degi réttir viku eftir að Geirfinnur hvarf þá fær sjónvarpið að koma fyrst til Keflavíkur fyrir daginn og taka mynd af ákveðnu Leirhöfus styttu og þeir fóru fyrst að skoða hvort notuðu 3 aðferðir verið að búa til myndin af manninum. Eitt var að afgreiðslukonan og úlingsstelpan voru sendað til Reykjavíkur til þess að reyna að búa til mynd sem þannig að þú tekur svona borða og raðar saman enni og nefi og augum og hári og öllu mögulegu og það kom ekkert út úr því að þær komið með svona einn augnborða tilbaka sem að það töldu svona líkast þessu manni, annað ekki. Svo voru 2 teiknara fengið til þess að reyna að rissa upp svona eftir þeim lýsingu sem þær hefur gert af þessu manni, annar Magnús Gíslason, svona áhuga teiknari og eins og Ríkey sem að var myndlistakona og gerði svo styttulega og svo stingur hún upp að því hvort það sé ekki betra að gera mótana bara í leir því að fólk er betra með að átta sig á því sem það hefur í þrývit heldur en bara ljósmynd svo að það gert en svo 3. myndin svona rissmyndin af þessu hún andlitsmynd sem búin til með þessu þetta kerfið með borðanum var kallað Photofit og þá fullgerð höfuðmynd í þessu Photofit kerfi með ekki bara augborða heldur öllu saman og við sjáum að á þeirri mynd þessi Photofit mynd mjög lík einni ljósmynd sem var til af Magnúsi Leopoldsinni bara mjög lík honum. Annað það að toppurinn var ekki greiddur eins á myndunum. Það var vegna þess að Photofit kerfið átti ekki þennan topp nema í aðra áttina. Og svona kannanir sem hefur verið gerðar á því út í Bretlandi eitthvað staðar sem meira verið að nota svona lagað sýndi það að ef þú tókst til dæmis, við tóku bara eitthvað 3 þekkta leikara 2 þekkta leikar og Paul McCartney og byggu til Photofit myndaðum snéru toppnum öfugt og fólk fattaði ekki að það væri öfugt, þekktu mannin sem var þekkt
En þetta sem sagt myndin sem þarna og síðan það að leirfinnur gerður raunverulega fyrst og fremst eftir þessari fótófitt mynd. Ekki frásögn afgreiðslukonunnar og stúlkunnar. Afgreiðslukonan og myndlistakonan töluðu aldrei saman. Það var Ríkey, hún Ingimundardóttir. Já. Þær töluðu aldrei saman. Og þannig erum við komin að þeirri niðurstöðu að leirhausinn sem að náttúrulega þegar hann sýndur í sjónvarpi fólk hafi ekki séð annað eins hafi ekki séð svona teiknimyndir af Wanted, Dead or Alive nema í einhverjum amerískum bíómyndum og svo hafði ekki séð haus á silfurfatti bara síðan hann var í sunnudagaskólanum og sá myndið af höfuði Jóhannesar skýrara Þannig að þetta vakti auðvitað gríðarlega mikla athygli og svo var náttúrulega viðkomandi strax uppnefndur leirfinnur og það þessi leirfinnur og hann búinn til og við höfum ákveðna vísbendingar það bara með því að skoða það sem þarna hvernig þessi fótófitt mynd var til að hann búinn til að lögreglum. Hann var ekki búinn til í rafmyndagerðinni sem þær fór í til Reykjavík. Hann búinn til annar staðar og hann var búinn til þess að líkjast Magnúsi Leópoldsssyni. Já, hann búinn til eftir ljósmynda Magnúsi og hann notað sem aðal fyrirmyndin að leirhausnum síðan. En þarna strax Kitty P. og Haukur farnir að reyna að ýta rannsókn og Geirfinni inn í eitthvað sem klúbbmál. Getur þú sagt mér hvaða mál það sem þeir voru að rannsaka og hvað töldu þeir að væri á seiði í klúbbnum og akkur höfðu þeir svona mikinn áhuga á klúbbnum? Það alveg svolítið flókin bakgrunnur að því Þannig að Kitty P. hann hafði nokkrum árum áður var að vinna þarna hjá lögreglunni og síðan tollgæslunni upp á Keflavíkurflugvelli og hann fer á eitthvað kurs út í Bandaríkjunum og þar honum greint frá því að það sé nú ekki alveg eðlilegt hvað það renni mikil olía inn í olíutanka hersins upp á Keflavíkurflugvelli sem að þeir ná nú ekki að tappa af tönkunni af miklu eins og þeir sé látum borga fyrir að hafi reynt ofan í þá. Og þeir segja að það liggi hreinlega leiðsla frá Keflavíkurtöngunum niður á Íslandstangana. Því að menn borga skatt og gjöld, tolla og gjöld af olíunni sem dælt inn á tankana úr flutningaskipunum og síðan selja þeir það og þá þegar þeir að selja það þá eru þeir með í bókhaldinu hvað tókum við inn mikið af olíu og svo seldu við. Þannig að en upp á Keflavíkurflugvelli það var bandarískt svæði og var ekki íslenski tollar á því og gjöld. Þetta var bara þeirra mál. Og þannig að þegar það hellt upp á Ameríkutankana þá og síðan lág leiðsla þetta var svona yfir Íslandstangana og þar með fer svo stór eitthvað hluta því sem að rennur í Íslandstangana ekki í gegnum tollakerfið heldur smikla frá og herin náttúrulega snuðaður það herin borgaði fyrir það sem fór Hver áttu svo kallað Íslandstanka? Hverju voru það? Þarna áttu svona tanka bæði Esso og Shell. Þarna gildi náttúrulega helmingaskipta flokkarnir með þetta. En það Esso tankarnir sem að Kitty afhjúpar og þá sögðu náttúrulega aðrir að þar með hefðu menn hlaupið til og skrúa fyrir grannan að Shell-töngunum. En í framhald að þessu kom í ljós að þarna áttu sér stað miklu meira en þetta. Það voru erlendi bankareikningar sem var borgað inn á þannig að fullt af viðskiptum fóru inn á reikninga erlenda reikninga og voru notaðir þar náttúrulega bæði í rekstur félagsins og líka í svona að menn hæfi það nú sæmilega gott sem stýrði þessu félagi. Og viðurlögu þessi voru þeir að eitt svona
eitt svona, hvað maður segja, herðasettu millistjóðandi frá hjá SO fekk á baukinn hjá dómstólum, en forstjórinn var hérna sendur til Alþjóðabankans til þess að hérna eins og oft gert við menn sem gerir eitthvað af sér að þeir eru hækkaðir í tigna eða fluttur út. Hækkaðir í tigna svona á öðrum vettvangi. En þarna Kitty að skoða sem að tekið fram svona flóknum. En þetta mál var tekið af Kristjáni Pétursinni og hann var alveg öskuvreiður líka yfir því hver útkomun við þessum varð og sannfærið það að þaðan í frá að Framsóknarflokkurinn væri ein andskotans mafía. Svo þetta með klúbbin var nú bara það að Framsóknarflokkurinn átti Glaumbæ, húsi sem að gemtistann Glaumbæ var í, sem að leiði það að Framsókn, og Glaumbar brann og fólki fann sér annan sama stað og fyrir brunabætur var byggt nýtt hús í Borgartúni eða eins og þá hérna Laugateigur 2 held ég að þetta heitir eða Lækjarteigur, hvort það var, skiptir ekki máli og rekstraraðilar Glaumbæjar tóku það á rekstur áfram og svo var náttúrulega alltaf í stjórnmálaflokkum að það var svona eitthvað svona bakherbergisráð sem að sjá fjármál og tengslanett og svona ýmislegt og Kitty P. vildi meina það að þarna væru nú hérna Framsóknar glæparóndin búin að hreiðra sig og sömuleiðis að þeir stunduðu það að kaupa áfengi með ólöglegum hætti og selja það í þessu stóra veitingahúsi sínu. Til þess að afla fjár, til þess að nota við að íta undir að þeir fengi það sem þeir vildu eins og stundu gerist í svona bakherbyggjum. Það er borið fí á fólk. Og svo hérna 1972 þá gerði stóð Kitty P. fyrir atlögu að klúbbnum. Hann boðaði til fundar þar sem hann fæði lögreglustjóra, skattstjóra, skattrannsóknarstjóra, tollstjóra og eitthvað fleiri með sér á fund og útlisti fyrir þeim að hérna, hver glæpaverk klúbbsins séu og það þurfa að gera rassíu á klúbbnum, fara þarna inn og taka bókhaldið þeirra og loka þessari spillingarsjópu. Og það var gert nema það að klúbbmenn að þau sögðu hérna að lögreglustjórinn Reykjavík hefði ekki leyfi til að svipta þá vínveitingalífi því þeir hefði ekki brotið vínveitingalög og kæra þetta uppátæki hans til dómsmálaráðuneytisins og Ólafur Jóhannesson formaður Framsóknarflokksins var þá dómsmálaráðherra. Hann var líka, hafði verið prófessor í stjórnsýslurétti og höfundur flestra kennslubóka í íslenskri stjórnsýslu svo að hann sendir sinn mann með bréf til lögreglustjóra og skýra það fyrir honum að þetta möguleg skattalag eða bókalsbrot séu ekki partur af því sem að vínveitingar leifis skilurðum og geti skapa skadabóta ábyrði ef þetta verður ekki dreigið tilbaka og það var dreigið tilbaka og Kitty P. og Gó alveg spóluðu. Og upplifa enn frekar að þessu að glíma við mjög valdamikla mafíu? Já, það var bara, þess að segja, þarna kemur mikil heift. En sko, Kitty P., hann, svona sem að sko sér að þeim að fyrir að rannsaka og skoða ferilnans og lesa það slíka sem að skrifa hann sjálf og allt þetta er það að hann var svona, hann var eiginlega haldinn talsverið þráhyggju. Sko, það eru svona menn einhverjir sem að eru hvað er þetta Valdimort eða eitthvað sko þeir eru bara rót alls íls og hann sat fólk sem hann grunnaði græsku Hann vissi að þú varst sek, svo þetta bara eftir að finna út úr þessu hvað þú ert sek. Já, og það hvort hann vissi að þú varst sekur eða bara var viss að þú væri sekur, að það var engin greinamunur á því. Þannig hann var í svona heilugu stríði meðal hans við þessa mafíu. Já.
En nú þekkjum við það að það margt í kringum stjórnmálaflokkana og þú nefndir nú bara samkomulag að raunverulega vera að stela á kannanum sem að þessi viðskipti upp á Keflavíkurflugvelli voru annars vegar svona formleg viðskipti en svo var horft í gegnum fingur sér við að menn voru að svindla. Já, og þetta svo sem var víðar menn byggðu blokk fyrir kannana og rukkuðu stjarnfræðilegar upphæðir. Já, meina og það þótti bara eðlilegt að við fengjum þessa peninga inn í okkar flokka til þess að reka og en það var þetta kallað herrmangið þetta var gríðarlega göful mjólkur kýr gerspill. Já. En það kom Geirfinn ekkert við. Nei, ég veit það. Hann hafði ekkert með það að gera og við snúum okkar aftur að Geirfinni sem segir þetta svona eiginlega hvarf hans ósvikið dregið inn í þessa þráhyggju. Þetta bara kom, þetta mál bara allt frá upphafi til enda kom honum aldrei við. Og svo fer þessi, þegar við förum að skoða Keflavíkurrannsóknina, þá bara fyrir maður að segja bara hvað í gangi hérna? Hvers slags vinnubrögð eru þetta? Og þegar þú skoðar þegar þú ert að bæði svona í einhver rannsókn og bara sem að ég er sjálf í björgunarsveit og mitt sérsvið þar að leita týndu fólki og það hefur nú flest svolítið styttra síðan týndist eða reyndar allt er að það skiptir ekki bara máli að rekja spor heldur líka að taka eftir því þegar það eru ekki spor það sem að segja þér að hann fór ekki þar. Ef það eru ekki spor í mjúkri mjöll sem að fjall áður en maðurinn hvarf, þá gekk hann ekki þar yfir. Skilur? Alveg saman hvað þú vilt að hann hafi gert það. Já, og þetta þarf maður að hafa í huga líka. Svo annað, ég hef svona aðeins fengist við fréttamennsku og eitt af því sem er mjög mikilvægt þegar þú ert að tala við fólk og eins líka þegar þú ert bara að hlusta á eitthvað sem fólk er að segja og útskýra, að þegar þú kemur svona nokkuð línulega frásögn og svo kemur svona lykkja, svo heldur hann áfram, svo kannski aftur lykkja ykkur. Þá þarf þetta að spyrja þig hverju er hann að krækja framhjá og af hverju er hann að krækja framhjá því? Og svo við spyrjum okkur af hverju var aldrei talað við neina nágranna Geirfinns. Hann bjó í tvíbýlishúsi, hann bjó í jarðhæðinni og efri hæðinni og risinu var fjölskylda með sem átti nokkuð börn og það yngsta 11 ára og það elsta farið heiman. Ekki fólki í næstu húsum við hlíðina, ekki á bakvið, það var í þessu engin hús hinum megin við götuna, ekki tala við neitt þeirra. Og þegar við erum búin að afla gagna og skanna í gegnum skjöl fram og aftur, þá förum við að tala við fólk. Og þá er allir sammálinn það að fólk segir, já, það var talað það, menn að pappa og mamma voru að tala það, af hverju er enginn að tala við okkur? Af hverju spyr enginn okkur? En þetta er eitthvað getið sagt, já, hverju bara fóru þið, þá ekki bara eða sáu eitthvað athugavert og komu því á framfæri. Jú, það er kannski... Höfðu þau sögu að segja það? Já. Hvað? Já, þau hefðu þær sögur að segja að við förum við förum að taka ákveðin atriði sem hafa komið fram í gögnum. Svo förum við að spyrja fólk þau. Við spurðum, var talað við ykkur? Nei, það var aldrei talað við ykkur. Var eitthvað sem að fólk talaði að það held að hefði gerst? Nei, ekki endilega, það var fullt af ykkur ekki sögum í gangi með eitthvað gæti hafa gerst. Heyrðu einhverja háristi? Heyrðu einhver læti? Og þá kemur svona svör svona svo, já, við vorum ekki að skipta okkar að því, sem er klassísku viðbröð þegar einhver lætin hjá nágrununum.
ef þú fær svefnfrið og eftir og allt dott í dúnalogn, þá ertu ekki að skipta þér að því. Nei, og bara þekkt að fólk horfir fram hjá bara slæmu hlutum. Já. Og það líka sko, þegar við erum að skoða þessar að ég nefndi Leirfinnsrannsókn 1 og 2. Leirfinnsrannsókn 1 kemur að Kröfu Magnússon sem vill fá að vita af hverju í ósköpunum var ég handtekinn og af hverju sat ég svona lengi í fangilsi og af hverju var verið að bendla mig við þetta strax í Keflavíkurrannsókninni. Og þá lögreglufarið að rannsaka það og þá var komin rannsóknarlögregla ríkisins nýtt tekin til starfa og reyndar skipumönnum sem hefðu nú komið að Reykjavíkurrannsókninni og þeir fara og rannsaka hlut lögreglan í þessu og þegar lögreglan var búin að kanna hlut lögreglan í þessu máli komast það því að þarna hafi allt saman verið eðlilegt. Ástæðan fyrir því að það var verið að leirfinn var gerður eftir frásögn vitnanna sem ekki rétt og allt það sko, en svo þegar maður fer að skoða sko skýrsleinar sem eru þarna þá kemur ljós að afgreiðslukonan heldur því alltaf fram að hún hafi aldrei komið að gerð Leirfinns. Aldrei. Og hún sá hann fyrst í sjónvarpinu. Og þá, en hins að nú myndatökona myndi það nú, hún hefði nú alveg örugglega komið til sín. Svo þær bara kallaða bara saman í samprófun. Og spurð, hefur þú verið heima hjá þessari konu? Nei, segir afgreiðslukonan. Hefur þessi kona komið heim til þín? Nei, segir myndlistakona. Þannig að það rétt. Sem að afgreiðslukona er búin að halda fram allan tíman, hún var ekki með í ráðum með þessu. Og þá fyrir maður að spyrja, hvað var það annað sem gerðist? Og þarna spyrja þeir og fá þar upplýsingar, Magnús segir, það komu lögreglumenn til mín með myndir. Og var að segja að það mætti hún kíkja á augun og nefun og eyrun og hinum og þessum og eitthvað sko. Og hvað sé hægt að fella þarna inn og eitthvað og það sama segir Ríkey líka og lögreglan bara neini, við vorum ekki að dreifa myndum af Magnúsi Leópoldsyni. Afgreiðslukona segir aftur á móti, það var ekki friði fyrir Hauki, hann var alltaf að reyna að fá mig til þess að samþykkja að þessi Magnús Leópoldsson hefði verið þarna og hann var komið þarna bara og hringdi bara ekki neitt. Og þá sko þarf maður að fara og spyrja sig, byrju, af hverju það? Af hverju og svo þegar við finnum fótófjötmyndina og ljósmyndina bak við fótófjötmyndina, hvað ætlar að raða sama mörgum tilviljunum og segja að það séu tilviljanir? Þá það hægt að vera tilviljanir og fara að verða vísbendingar. Og það munur þar á. Og svo sko förum við bara og tökum alla söguna. Á Geirfinnur hverfur á þriðjudagskvöld. Formlega rannsóknin hefst á 50. morgun en hún byrjaði á miðvikudag. Hún byrjaði á miðvikudag á því að það sagt bíll Geirfinns finnst þar sem hann stendur fyrir utan vesturinn kaupfélagsins, Járn og skip og Bíkó þarna núna. Svona rúma 100 metra frá hafnabúðinni, smá sveigjur á veginu, þannig að raunmjöla strandtekið þeim getur maður sagt að sjáist ekki á milli. En þar finnst bíllinn og þá kallaður út spórhundur frá Hafnarfirði til þess að rekja slóðina frá bílnum og hvert fór maður frá bílnum því að konana segir að hann hafi farið á bíl út kvöldið. Og svo ég ræði við manninn sem var með spórhundin og hann náttúrulega segir eins og við varum búast að hann byrjaði að fara heim til mannsins og fá þar óþvegin föt til þess að láta hundin rekja rétta lykt, ekki af einhverjum farþega eða ökumanni eða vegfæranda sem labba fram hjá. Og hundurinn rekur slóðina frá bílnum að hafnabúðinni og síðan rekur hann slóðina áfram eftir Bryggjuvegi út á Vatnsnesveg. Og þar bara gufar slóðin upp. Púf. Og hann fer með hann þrisvarsinnum fram og tilbaka og hundurinn fer enga út úr það
Það er bara þetta, Vatnsnesvegur, Bryggjuvegur, Hafnabúðin og síðan hérna að það sem að bílinn stóð. Svo ég spyr hann, en sko Geirfinnur fór í Hafnabúðina og kom heim, kortur á hana hvarf. Og það hefur alltaf verið gengið út frá því að hann hefur gengið allavega heim til sín. Gengið heim til sín? Já, að hann bjóði ekki langt frá sko, það tekið hann svona 5-6 mínútur að labba heim. Þegar þess að vinur hann skuttlaði honum og hann keypti sígaretturnar og labbaði heim. Já. Því vinur hans beði ekkert eftir honum sko, hann var bara skuttla honum og hérna enda bara stutt. En svo fór hann aftur á bílnum, líklega í Hafnabúðir eða eitthvað? Nei, bílinn fannst fyrir utan Járnaskip. Og þá sagði, hefur þú ekki hundurinn þegar þú kemur aftur að bílnum átt að sko, þú gefur hún að færa og að finna eitthvað aðra slóð og hvar var slóð Geirfinns heim til sín fyrir kvöldið? Nei, hann fann enga slíka slóð. Hefði hann ekki átt að finna hana ef Geirfinnur hefði gengið að því að þetta bíllinn stóð á því sem hefði verið sko gönguleið Geirfinns á leiðinni heim til sín. Bíllinn staðsettur þar í bara eðlilegri gönguleið milli Hafnabúðar og heimilis Geirfinns. Og ég sagði sko, ef hann gekk hérna kortir áður en að bílnum lagt hérna, hefði hann þá gott að funda þá leið? Jú. Þó að þetta sé daginn eftir og margir sko, búin að lappa og sko, eru hundarnir svona klárir að þeir geta bara fundið hvað sem er? Ástæðan fyrir því að hundurinn slóðum gufaðu upp puff á Vatnsnesvegi er að þar setti vinnufélagi hans Þórður setur Geirfinn út þar. Þannig hann lappar þaðan. Þannig hann lappar þaðan eftir Bryggjuveginum í Hafnabúðina og svo lappar hann heim á leið. En hann lappar ekki alla leiðina heim. Hann kom heim en hann gekk ekki alla leiðina heim. Einhverju skuldla hann. Einhver tók hann upp í. En hann kom heim. Einhver tók hann upp í. Já, og hann kom heim. Já, og þá vaknar spurningi hjá okkur, hver tekur hann upp í og segir ekki frá því? Og sá sem tók hann upp í, kom hann með honum heim? Hver er þetta? Og það getur hann líka spurt, kom hann heim? Já, við teljum hann hafi komið heim, ekki bara vegna þess að því sé haldi fram hann hafi komið heim, heldur sé því haldi fram vegna þess að ykkur vissu af því að hann kom heim. Og svona sem segir sko þetta svona bæta smám saman í myndina eitthvað sem að segir ok, við þurfum að skoða þetta og við erum búin að skoða líka þetta með hringingun úr Hafnabúðinni og meðal annars að þá fórum við og grófum upp hvaða símstöð var í Keflavík á þessum tíma, gat hún skráð símtöl eftir á flettaðum upp og við erum búin að komast að því hvaða símstöð var og við spurjum svona gamla símverkja sem þekktu þetta til og þessi símstöð skráði ekki símtöl, hún skráði lengd en ekki hvert og hvaðan. Hvert var hringt úr þínu númer og hver hringdi í þitt númer. Þannig að það var ekki hægt að fletta því upp eftir á. En fyrst og fremst er það að maðurinn sem kom inn í Hafnabúðina og fekk að hringja, hann spurði ekki eftir Geirfinni. Hann svipaðist leit ekki í kringum sig, hann bara hingraði sem eða hann var verið að afgæra eitthvað sem voru undan honum, svo spurði hann gott að mætti hringja, hún er bent á síman, svo hann fer að símanum og hringir, setur 20 krónur á borðið og lappar út. Og svo afgreiðslukona sagði, það stóð nú ekkert á bakinu á honum, hann væri að hringja Geirfinn. Þegar Geirfinnur kom inn var svona svipuhægðun, hann kemur hérna bara inn og svo náttúrulega svona, maður lítið svona til hliðara því hann náttúrulega svo sem þekktu fólk á þessu svæði hvort það væri eitthvað sem maður þekkti en ekkert að annað heldur bara svona, maður bara hérna horfir inn í matsalinn og spjallar aðeins við afgreiðslukonuna og kaupir sigarettunar og fer, skilur. Það var ekkert í farið þeirra hvorugs sem að benti til að þeir væru að spá í eitthvað að hitta eitthvað. En það er ekki endilega þannig að maður sjáu það utan á fólki? Nei. En samt sem áður, það sem ekki er til staðar, er ekki til staðar. Og skilur sko, ef það eitthvað hefði verið svo til dæmis ef að Geirfinnur hefði spurt
kom hér eitthvað að spyrja, hefur eitthvað spurt eftir mér hérna eða hinn eða eitthvað hérna hefur eitthvað sko. Það ekkert svoleiðis í þessu. En svo kemur annað og það þessi blessaði maður sem hét Jón Grímsson og nýlátin eða nýlega, þá held ég 21, 2 og hann hérna vann upp í Sigöldu. Þekkti ekki Geirfinn, hafði aldrei unni með honum. En hann þekkti aftur á móti, þarna var frændi hans sem var gamall vinnufélagi og lengi herbyggsfélagi Geirfinns, Búrfell og Sigöldu. Og sá maður var svona túradrykkjumaður og var þarna búinn að vera á nokkra vegna drykkjutrúr og áttu nú að vera búinn að klára hann og koma sér upp eftir en bólaði ekki á honum, svo verkstjórinn sendir Jón Grímsson að sækja þennan, þetta var frændi Jóns Grímssonar, sækja þennan frænda sinn, koma með honum fara með honum upp á fjöll og láta renna, vorum að fara að vinna. Þetta var svolítið gert líka með tóranist, túradrykkjumann og svo var bara siglt út og þegar var látið renna þeim á stíminu og Jón gerir þetta kemur þarna, þetta voru á Sogaveginum í Reykjavík, kemur þangað og þá hann sagt að hann þurfi að fara til Keflavíkur að sækja bíl félaga síns því að fjölskyldans hafði komið bílnum undan til frænkans í Keflavík svo hann væri nú ekki að keyra fullur í ofan á við allt annað og svo Jón, það settir skotið hérna leigubíl út Jón Grímsson og hann fer til Keflavíkur þessum leigubíl, hann hafði aldrei áður komið til Keflavíkur, var Ísfirðingur og tvítugur og bílstjórinn var lít kunnugur í Keflavík heldur. Þannig að þeir stoppa þarna við stað þar sem hann fer inn og fær að hringja til þess að láta segja sér til vegar. Svo fer hann bara aftur upp í leigubílinn og hérna hann keyrir hann á réttan stað og hann fær bílinn hjá frænkunni og keyrir á honum til Reykjavíkur. Nú þannig til ein skýrsla af þessum Jóni Grímssyni í gögnum Keflavíkurlögreglunnar og þar segir að hann hafi lagt af stað að segja fyrst tala við Jón Símon sem átti bílinn og hann segir frá þessari ferð þarna og þá tala við náttúrulega manni sem var til Keflavík þetta kritiska kvöld og hann segir hérna sína sögu og það skrifir skýrsla og skýrslan óstaðsett, ódagsett og ótímasett og segir bara mættur Jón Grímsson og hvernig hann var fæddur og hvar og síðan hérna þetta hann hafi hérna farið að sækja þennan bíl og þar segir hann hafi farið á aðalstöðuna og fengið að hringja og leigubíllinn farið en hann labbaði þaðan til konar sem var með bílinn, það vonast alveg svolítið spölur þar á milli og skrítið að láta leigubílinn farið þegar hann láta hann bara keyra sig alla leið en það þóttu lögreglunni ekkert skrítið og ekki heldur það að hann leggur á stað frá Sogavegi klukkan 8 kvöldið og hann búinn að öllu saman og kominn aftur á Sogavegi klukkan 9 kvöldið. Og þetta náttúrulega passar ekki. Bara tímalínan passar ekki. En hvað með atburðarásina? Og þá gerist það að þarna löngu seinna Reynir Traustason blaðamaður að skrifa bók svona Íslendinga sem hefur meikað það út í Ameríku og hérna ameríski draumurinn og hann þekkti, þetta lýsfyrringu líka þekkti Jón Grímsson og talar við hann og Jón segir honum að því sem á daga hans hafi drifið og hann hafi gert, hann fór á samyrkjubú í Ísrael og svona eitt og annað sem ungir og ævintýragerðnir menn gera og svo hann þarna í einhverjum business þarna úti, krabbaveiðar og eitthvað fleira og segir fyrir hann frá því að þarna hafi hann næstu yfir lendur í Geirfinnsmálinu og svo að Reynir fer að segja frá þessu og það verið til þess að það kallað á Jón Grímsson að koma því að þá stóð yfir Leirfinnsrannsókn 2 sem að Lára Vaffi Júlíusdóttir stýrði sem að var svona mun ítalegri en Leirfinnsrannsókn 1 en
ekki betri en það koma mörg ný gögn fram í hennar rannsókn sem að eru mikilvæg og hún meðan Jón á leiðinni og koma til landsins á henni fyrir skýrslutöku á Láru að þá eru alveg bara greina dag eftir dag í DFF það sem verið að hafa eftir Jóni Grímssoni hvernig málinn gengur fyrir sig og síðan fer hann til Láru í skýrslutöku og kemur út og segir það að þá ættum að hafa skýrst og svo hann bara fljótlega farin út aftur. Hann fær aldrei sjá loka niðurstöðuna. Svo þessari skýrslu lokið og þá gefin hún áttalega afhent dómsmálaráðuneytinu sem hafði beðið þessa skýrslu og þegar það búið þá birt fréttatilkynning það sem sagt hvað hafi komið fram í skýrslunni. Og þar á meðal þetta þrennt sem hún átti að rannsaka af hverju var hann bendlaði við þetta mál í Keflavík á sínum tíma og niðurstaðan af því að það komi ábendingar, það streymdi ábendingar til lögreglunar og meðal annars hann. Af hverju var hann handtekinn? Já, það streymdi ábendingar til lögreglunar og þess vegna var hann handtekinn. Ábendingar hvað? Að hann tengdist einhverjum smíklmálum sem að hefðu leitt til þess að menn fóru og drápi Geirfinn. Og af hverju var hann svona lengi í gæsluvarðhaldi? Jú, það voru endalaust að koma sögur til þeirra. Þegar við fyrir að skoða máli betur, þá var þetta ekki alveg svona. Í fyrsta lagi, þá svolítið valkvætt í, eitt fréttatilkynningin. Hún bara segir stutt og lag og svona. Það ekki það. Hún kallaði sér 3 atriði. Af hverju var hann bendlað við Keflavíkurrannsókninni? Af hverju var hann handtekinn? Af hverju sat hann svo lengi í gæsluvarðhaldi? Það átti sér allt saman eðlilega skýringar sem fyrst og fremst það hann satt lengi þarna inni var út af legalöpunum sem að voru að ljúga upp á hann og sátu hann í gæsluvarðhaldi líka. Það sem að við sjáum það hvernig það var markvisst verið að bendla Magnús Leópoldsson við það að vera þessi Leirfinnur sem áttu að hafa hringt samkvæmt kenningu lögreglunar í Geirfinn og síðan var aðeins spyrja einu Jón Grímsson hann fer að til Keflavíkur í þessari skýrslu hvernig tengist það Geirfinni eða klúbbnum? Vegna þess að hann segir ég hafi verið þessi maður sem kom að inn að hringja en það ekki hann að fara á aðalstöðin að hringja en ekki það nefnilega málið þegar það verið að ræða þetta við Jón Grímsson og eftir þá segir Jón Grímsson ég vissi ekki hvað þessi staðu hét þannig að þú heldur að hann hafi verið maður sem að koma að hringja og hann var að leita í húsinu meðal þess sem var í lýsingun á þessum símringjandi það að hann var í brúnum leðurjakka eða leðurlíkisjakka svona millisíðum, fráhneftum, tvínheftum með beltilust og Jón Grímsson segist að hafa farið í svona jakka þarna inn svo fyrir við að skoða þetta en af því að lögreglan Haukur og Kitty hafa engan áhuga á að rekja slóð sem að er frá þeirra hugmyndum þá gleymar þessu bara Nei, það var ekki bara Haukur og Kitty Við vorum löngu búin að sjá að og það var svo sem Kitty búin að sjá vinnubrögð Kristjáns Péturssonar og við vorum líka búin að sjá vinnubrögð Hauks Guðmundssonar meðal annars í gegnum mál sem var kallað Battarauðamálið og fleiri það sem kom okkur mest á óvart þegar við fórum í Keflavíkurrannsókninni var þáttur Valtýs Sigurðssonar Ég segi að það sem einkenndi Keflavíkurrannsóknina var þrennt. Það var fúsk, afvegaleiðing og yfirhylming. Og það má koma þessu þrennu fyrir í sögunum hundin sem að geltir á röngu tré. Hann leipur alveg óður í kringum tré því að hann heldar sér köttur í bjössi tré sem hann verði að rekja þarna niður. Afvegaleiðing að þú sígar hundinum að þessu tré. Stadi.
sartikissi, röddan bítan og snættir heipur af ringi kringum tréð alveg snarvillis, geltandi og engin köttur rinnu niður úr þessu tré. Þessi afvegaleiðin getur stafað því að sá sem að sigar hundunum stöðugt á þetta tré hana, hann bara heldur það sjálfur. Samferður með þessi köttur rinnu. Já. En það getur svo sem líka verið partur af yfirhylmingu. Hann líki að hundurinn farið í næsta tré. Aha, yfirhylmingin að vita það að það situr köttur upp í öðru tré og að hann gulur en ekki svartur en segi ekki frá því. Það yfirhylming. Og þeim sem að vil hylma yfir henta mjög vel að ykkur sé að afvega málið í aðra átt. Fúskið að halda áfram að gelta þessu tré gá hvorki í öðrum trjám í öðrum ketti. Og í mörg ár og að setja fólki í gæsluvarð fram og tilbaka. Það fólk var ekki sett í gæsluvarð í minna en 20 daga, helst mánuð bara. Þetta mál kallaði náttúrulega gríðalegar hörmungar yfir stóran hópa fólki. Já. Sem var byggt á fúski og byggt á sandi. Já. En hver var yfirhylmingin? Hver var yfirhylmingin? Er það yfirhylming yfir það hvað varð Geirfinn eða yfirhylming eitthvað önnur mál eða hvað? Nei, ekki önnur mál. Það raunverulega að vera að hylma yfir það hvað hendi Geirfinn. Þannig það vissi það þá einhver sem tók þátt í rannsókninni. Akkurat. Og þú kemur með þessa frásögn núna þegar það er minnst á valdi. Já. Þannig að þú ert með kenningar það að hann hafi verið að hylma yfir. Já. Hann hafi vitað. Já. Hann ekki viljað að rannsóknin beindist að okkur tilteknum brautum. Akkurat. Og það búin að þvælast mikið fyrir okkur, nei, af hverju? Maður fara að sjá þræði sem liggja til valdi hér og þar og segja, hvað vald til að flækja sér hérna? Hann var bara lögfræðingur sem fór í lagadildina til þess að fara á framabrauti í réttarkerfinu og hann var bara rétt að byrja. Hann hann fógetafulltrúi, síðan verður hann héraðsdómari á Reykjanesinu, hann verður seinna borgardómari í Reykjavík og héraðsdómari heldur minn með það líka og hann verður fangelsismálastjóri og hann endar sinn feril sem ríkis saksóknari. Svo hvað var hann að láta flækja sér í eitthvað verkamaður hverfir í Keflavík? Var það ekki á hans svo sjáum við bara var það ekki á hans starfsviði að taka þátt í þessari rannsókn? Hann stýrði rannsókninni og hann hefur stundan þetta halda því fram að hann hafi bara verið svona formlegu stjórnandi rannsóknina því að lögreglan heyrði undir hann. En það var ekki svo. Hann var virkur stjórnandi í rannsókninni. Og þarna á þessum tíma háttaði þannig til að Alfred Gíslason sem var bæjarfógeti í Keflavík, hann var á sínum lokametrum í starfsferlinum að fara á eftirlaun og hann var í veikindafríi alveg síðustu 2 árin. Og meðan skiptu aðalfulltrúar hans störfum hans á milli sín sem voru annars vegar Jón Eysteinsson sem síðan var bæjarfógeti og síðan sýslumaður og Valtýr Sigurðsson. Og Valtýr var með lögregluna á sinni könnu. Og síðan var yfir lögregluþjónninn, hann var í veikindaleyfi líka. Þannig að Valtýr hafði þarna alveg frítt spil. Það var engin fógeti yfir honum og það var engin yfirlögregluþjónn undir honum. Haukur Guðmundsson heyrði undir yfirlögregluþjónninn. Þannig að nú heyrði hann bara beint undir Valtýr. Og Valtýr hafði hvorki eitthvað stjórnendur í lögreglunni sem að nifti eitthvað í hann eða yfirmann sem að nifti eitthvað í hann. Svo fyrir við að skoða máli betur. Og eitt af því sem var gert, það er bara að snúa ýmsum spilum við þarna, er að greina hverjir að skrifa þessar skýrslur sem eru til. Og við sjáum á hvaða ritvél Haukur að skrifa. Pikk, svona, bróðis ritvél með örmum. Og letrað henni þekkist frá öðrum ritvélum með örmum. En upp á fógetakontunum var rafmagnsritvél með kúlu. Maður snýri svona kúlinu, ABCD, og IBM rafmagnsritvél.
og á hana ritaði einkaritari á fógetakontónum og hún vélritar eftir því sem að hún fær þetta er svo einkarittar að gera það eru forstjórar og lögfræðingar og bara hinn og þessi sem að tala inn í diktafón og svo bara talar í diktafónin og svo heldur áfram að tala í diktafónin og svo fær ritarinn þetta og þá voru svona litla kassettur ekki svona þessar sem að við vorum með í kassettutækjunum heldur þessar litlu og hún bara tekur þetta læknarritarar og aðrir engarritarar og bara skrifar eftir þessum kassettum. En hver las hérna kassettunar? Saka þessu, það hefur verið Valdís. Já. Og hvað var hver munur á skýrslunum sem eru á IBM-vélinni eða skýrslunum sem voru á bróðurs Ritvélin, það voru nú ekki margar á bróðis, það var nú bara skýrslan af vinnufélaginu sem að heimsóttu Geirfinnum kvöldið, meira skrifaði nú Haukur ekki því hann fekk líka diktafón. Fekk hann? Já, og svo gætt hann bara hann fekk bara sér kassettutækja sem er diktafóna voru enda með lausum mikrofóni sem að gætt svo við erum með og það var milli manna og hann getur bæði lesið sín minnispunkta inn á þennan diktafón og síðan fer hann og tala við einhverja og þá fer það inn á þetta kassettutæki líka og svo segir hann mér já þessi afskaplega duglegi ritari og svo satt hún bara og svo skrifaði upp eftir þessu öllu saman og ég sagði já og skrifa hún það alls saman bara orðrétt eftir því sem þetta var já það átti hún að gera þið fóru nú og tóku skýrslu af eiginkonunni og hún verið í 12 tölusettum liðum og þegar fólk að segja frá eins og þú þekkir sjálfur, þú hefur nú alveg setið með ritvélina fyrir fram að þig og einhvern hinum með borði sem að reyna að segja frá ykkur og þú lætur hann segja frá og síðan ákveður þú hvað þú skrifar þú ert ekki hraður þetta beint upp eftir allt sem hann segir heldur reynir að fá þetta í svona einhverja eðlilega frásögn einhverja heildarmynd já og koma svona kjarnan sem að máli skipti nýður á þetta blað sem að þú ert að velrita á já, hann þekkir þetta já. Og hver tók viðtal sem stóð í langan tíma og breytti því í skýrslu í 12 liðum sem allir eru skipulega framsettir og við því hefur hann náttúrulega ekkert svar Þú heldur að það hafi verið einkaritari Valdís undir hans forskrift? Enkaritan gerði það ekki. Það pikkaði kannski. Já, hún vélritaði. Hún vélritaði í góðri trú það sem heiðarlegur yfirmaður hennar lætur hann að hafa. Má ég spyrja, Sofía, því að sko afleiðingarnar voru svo svakalegar í þessu máli og það er einhver svona mistök sem eru gerð, viljandi og óviljandi hann alveg upphafi. Svona hugmyndunum það að sé í gangi bara yfirhylming frá upphafi. Já. Tengist það því að sko afleiðingarnar eru svo svakalegar að það er erfitt að spyrja sko hvernig stóð á því að þetta mál fór svona langt og það var aldrei á leiðinni var einhver sem að stoppaði að því við erum að tala að Geirfinnur að fara að hitta einhvern í hafnabúðinni og búðum og síðan bara stuttu síðar er komin einhver sviðsetning í Dráttarbrautinni þar sem hefur verið að taka á móti einhverju smygli og fjöldi manns þarna, tvær ferðir frá Reykjavík, einhvern stórkostleg saga það hver sótti hvern og sem að þú lítur á að sé allt saman bara hreinn tilbúningur. Já, alveg. Algjör tilbúningur. Algjörlega. Það að máli fari svona langt og á þess að neitt stoppið það. Getur það verið ástæðan fyrir því að þú telur að það hlýtur að vera eitthvað svona sterk hvöt í upphafinu til þess að afvegalega? Nei, þetta er sitt hvort. Okay. Þetta er umverulega sitt hvort málið. Það sem hendi í Keflavík er sára einfalt. Ekkert flókið á bakveða. Það eina sem var flókið var það þegar menn fóru að spinna lygaveg til að breiða yfir það. Það er það eina sem var flókið. Þeir sem að stóða þeim lygaveg, ætlun þeirra var aldrei að hengja neitt fyrir þetta mál.
hvorki klúbbmenn neitt annan. Það mátti, sko, þeim var alveg sama þó að það var gelt á klúbbnum vegna þess að sko, Geirfinnur, hann átti bara einfallega að hverfa inn í hljóðan hóp horfinna manna. Og það myndi aldrei verða upplýst hvað gerðist og engin saklis verða dæmdur. Átti að vera. Þannig átti það að vera, þannig átti þessu að ljúka í Keflavík. Þeirra sem að þá líklega myrtan og letu hverfa? Já, eða þess að sko þeir sem voru að hilma yfir ætluðu bara einfallega að ákveðnum ástæðum að þeirra markmið var að sökin bærist ekki að sér og aðferðina við það leiddu óvart til þess að alls konar fólk blandaðist inn í þetta, alls konar fólk var sakað um þetta, alls konar fólk var dæmt fyrir þetta. En sko, raunverulega, ef að ekki hefði komið upp þetta mál í Reykjavík seinna, þá hefði aldrei verið neitt að hafa upp á klúbbin. Sko, Kitty P. og Haukur fóru að leita smyglarunum. Því smyglarunir átt að geta sagt þeim frá því hvað þeir hefði gert við Geirfinn. En smyglarunir vissi bara ekkert um hana Geirfinn. Men það komst upp smygl með einhverjum 6 af Fossum innskipafélagsins og einhverju sem voru dæmdir fyrir það en bara Geirfinnu hver? En samt saga sem er það bara það er inn í sögun er að menn sögðust að fara með Geirfinni út á bát. Það er nefnilega það sem að gerist í Reykjavík. Menn sögðust að voru vitni að því að vera myrtur. Menn sögðust að var myrtan. Já. Það sem að gerist í Reykjavík er það að í október 1975, það sé hérna ári eftir að Geirfinnur hvarf, þá hérna er maður sem að fer að segja fjölskyldu sinni frá því og að hann hafi farið ásamt með Sigurbirni Einarssyni fóstjóraklúbbsins eigandanum og eldan að strax upp að líka verið Magnús Leópoldsson með honum til Keflavíkur að sækja smiklað áfengi og þeir þurfti að fara á bát út til að sækja þetta því að það var ennþá úti við Bauju og Sigurbjörn fékk þennan mann til þess að gera þetta því að sá að hafi verið vélstjóri á bátum og þau vantaði einhvern sem að kynni nú að láta vélina ganga í þessum bát. Svo þeir fara hann til Keflavíkur og þar kemur þessi Geirfinnur og fer með þeim þarna út að sækja smiklið og svo bara datt hann í sjóinn og dó. Og hann segir þeim þetta og svo sannfærandi hátt að þau segja sko, þú verður að fara til lögreglunar og segja frá þessu. Hann vill það nú ekki. Jú, hann lofar að gera það, svo gera hann það ekki og endanum að þá fara þau til lögreglu og segja það, vistu að hann pappi sagði. Og Njörður Snæhólm, hann fær þetta mál, hann var Njörður Snæhólm, aðal varstjórið lögreglunar og sá sem að kannski kunni manna best til rannsóknaraðferða. Og hann frægur fyrir að mynda fólki í mótmælagöngum og Nei, það var annar sem að myndaði fólki í mótmælagöngu. Það var Greta Norðfjörð. Ég ætla ekki að vega þetta. Greta Norðfjörð, fyrir ekki. Og Njörður sækir kappan og sem var enn á fyllir í og stingur hann inn í súðmul og láta lenna af og svo hægt sér að spurja hann. Og morgunin eftir að segir við, þetta var bara tótt fylliristurins í mér, það er ekkert satt í þessu, ég var bara að reyna að gera mig breiðan. Og Njörður læt ekki þar við sitja, heldur fer hann og skoðar þetta, hann gengur á að með það á hvaða bátir fóru og það var eitthvað frændan sem átti hennar bát og hann eiginlega nappaði bátnum sko af frændanum í þetta verkefni og frændin vissi þetta ekkert og eitthvað og svona. Svo var ég bara að fækja smíkl frá Goðafossi og Njörður náttúrulega lætur bara hafnarstjórinn í Keflavík gefa þessar upplýsingum með hvernig fossarnir voru þarna í Keflavík og þetta passaði ekki og vinnufélagi hans það sem að mann sagði þannig geta
skroppið heim á hérna nætuvaktinni og hérna fengið sér kríu sko, en hann hefði aldrei skroppið burt og hérna farið til Keflavíkur og siglt út á báti og komið aftur tilbaka sko, nei. Og Njörður réttilega álítar að þessi maður sé að fara með fleipur. En það er náttúrulega búið að gera fleirum viðvart þessa sögu. Þennan þrá sem verið að skoða þarna. Og það vaknar strax hjá einhverjum, greinilega, bara sér það á því sem gerist í framhaldinu, grunurinn það að þarna hafi þessi maður heyrt af sögunum það hvað gerðist, en sé þarna eins og hann segir sjálfur að gera sér breiðan og skrifa sig ómaklega inn í söguna. En þessi saga samt grunnurinn eiginlega að kenningunni hvað varð Geirfinn í dómnum? Þetta grunnurinn að því sem að var þegar hérna í þessu Geirfinnsmáli Reykjavík. Þetta stofnun sem öll sagan hengd á, sem að þú ert að segja hafi verið fyllirísraus í einhverju manni. Já, þarna maður sem kemur með fyllirísraus og segir söguna, ég var á gangi og hann var á gangi á Laugaveginum þegar Sigurbjörn ber þarna og Magnús ber þarna að á bíl og hann þekkti Sigurbjörn. Það var vísu Sigurbjörn fráskilinn og þessi maður var fyllir í með fyrirvendu konunnas. Hann að eitthvað hérna var hann eitthvað svektur út í Sigurbjörn. En þessi saga, hún heldur áfram hún heldur áfram allt Geirfinnsmáli. Það bara skiptist út hverjir hvar og hvaða personur eru, en sagan, stofnin, hún fer alveg upp í Hæstarétt. Já. Sem þú segir að þetta sé eiginlega sko... Hún líka saga frá upphafi til enda. Þannig að þú með eitthvað rannsókn sem bara á sandi og svo bara hlaðið ofan á hana hverri vitleysunum fætur annari. Já. Og svo þegar þeir eru, sko, þegar það hérna í 31. desember og það var Kitty búin að segja áður hún var hérna lagt fyrir hann að breyta sögunni, þá ringir Hallvarður Invarsson var ríkissaksóknari í Valtí og biður að fá gögn Keflavíkur-rannsóknarar af því að þeir séu með eitthvað ungmenni í Síðumúlafangisi sem hefur grunum að hafa drepið Geirfinn. Og Valtí var ekki kátur. Hvurðlas anskotas vittlis að þetta væri og það var ekkert fólk í Síðumúlafangisinu sem hefði drepið Geirfinn. Hann segir Hauki að smala saman sem gögnum, þeim eru skellt í ferðartösku og Valtí fer síðan 5. janúar til ríkissaksóknara og skellir þessari tösku þangað inn og fær kvittum fyrir móttökun og henni. Og ríkissaksóknar var eitthvað hissa, hvað ég að gera með þessu gögn og Valtí sendur honum bréf og það í gögnunum í þessari bók, þetta bréf, það sem hann segir hérna tilkynnist yfir hér með að samkvæmt samtálu okkar hefur tekið saman þessu gögn og afhentu þið þennan dag á þessum stað. Og þú er bókin opna núna á ákveðinu mynd. Á þessari mynd eru hérna svartar og gráar doppur sem táknar allar blaðsíðurnar sem að komu upp úr þessari tösku í Reykjavík. Það sem en gerði í Reykjavík það með tóku þarna bara hrúið þarna upp úr töskunni og fór og röðið því svona eitthvað sem virtist vera einhver tímaröð. Og þetta byrjar á 3001 og endar á 3407. 407, já. Þannig að þarna eru 400 skjöl, rétt rúmlega 400 skjöl. Og svörtu síðurnar eru síður sem voru fjarlæðar og hafa ekki fundist. Aha. Þannig það eru mjög fáar síður sem eru undir hinn, sem eru síður sem voru lagðar fyrir þá. Reykjavíkurlögreglan hreinsar Keflavíkurmöppuna, ekki Keflavíkurlögreglan. Og af hverju? Það var vegna þess að á þeim tíma, þarna svona miðjan febrúar, þá rennur það upp fyrir þeim að þeir eru komnir með þessa fjórmenninga, Sigurbjörn Eiríksson, eiganda klúbbsins, Magnús Leopoldsson, framkvæmdastjóra, Magnús Valdimar Olsen, framkvæmdastjóra Þorskaffis og Einar Bollason, bróður Erlu. Þeir eru með þá þarna í fangelsi og það er komin mikil hít í pólitíkina. Alþýðuflokksmenn hömuðust á Framsóknarflokknum fyrir öll þeirra glæpaverk, bæði Kitty P og Haukur voru alþýðuflokksmenn og allt í rétt á móti Sjálfstæðismaður
það var annar mál, hann var ekki til þess að pólitískum var ekki pólitískt agenda hjá honum í þessu og þarna verið að hella sér yfir, rifja upp gamla klúbbmáli frá 72 og hella sér yfir það að Framsóknarflokkurinn væri enn við að Heykashornir að hilma yfir með Glæpamunum og Sighvatur Björgvinsson hélt mikla tölu á Alþingi og sagði þar meðal annars að sé þætti það athyglisvert að sömu menn og hefði verið skellt á ekki verið dæmdir í þessu máli sem fór á stað 72 að þeir varu núna komnir inn aftur og þar væri með í tengslu við rannsókn á sko mannsláti. Menn sem að formaður Framsóknarflokksins hefur bjargað út úr rannsókninni frá rannsókninni 72. Já. Og Ólafur Jóhannesson hann svarar náttúrulega fyrir sig og eftir og hefur ræðin á því að segja að háttvirtur Vesalíksþingmaður Sighvatur Björgvinsson og síðan tekur hann í kennslustund í lögfræði og svo fer hann og segir það að eina mafía í þessu máli sé þessi vísismafía og mafía hún og mafía skal hún heita. Svo það var mikill pólitískur hiti í þessu máli og þarna standa menn kannski bara frammi fyrir því þarna í þessari að þeir hafa ekkert á þessa fjórmenninga. Ekki neitt. Þeir eru allir að reyna að rifja upp hvað var ég og hvað var ég að gera og það verið að finna eitthvað út úr því og eitthvað sem heyri, já var þetta ekki þegar við vorum með eitthvað samkomi hjá KR það sem að Einar var og já, byrju, það var eitthvað í gangi í klúbbnum þetta kvöld og svona og bara finna hvar menn voru, annars staðar heldur að drepa Geirfinn. Og þeir finna ekkert á þá. Þeir var alltaf töluðu við og eftir að stunguðum í steinin vegna þess að þeir höfðu eiginlega vissi ekkert hvað þeir ætti að spyrja þá sko. Og þeir búin að sjá það að þessar handtökur eru algjörlega byggðar á sandi og sandurinn að fjara undan þeim sko. En ábendingin á paramenn og geru tvennt. Annars vegar tókstu einhvern veginn að taka Erlu Bolladóttur sem að þeir voru náttúrulega búin að svíða ansi lengi og þannig að hún mætir hann í byrjun maí algjörlega í geðrofi og viðurkennir það að hún hafi skotið Geirfinn með haglabyssu og þar með var komið tækifæri til að segja út með fjórmenningana núna og við ekki sjá það inn aftur það voru ekki allir rannsækjundur sáttir við það og þeir voru settir í farbann í langan tíma á eftir en til þess að nú þurfti menn að koma sér út úr þessu máli og þá var gert tvennt það þurfti að fá utanaðkomandi aðila og það var þessi Karl Schütz sem kom frá Þýskalandi koma með utanaðkomandi aðila sem að geti pakkað þessu máli þannig inn að það væri hægt að dæma einhverja svo þurfti að gera annað það þurfti að taka allt út öll gögn burt sem höfðu einhvern tíman vísað á Spíra eða klubbin og það stærstu hlutin af öllum þessum svörtu doppum í þessari opnu það sem ávantar að svörtu doppunum eru þau mál sem hefðu geta vísað á það að það væri eitthvað öðruvísi í pottin búin í Keflavík því að ef að það hefði komið upp þá hefði allt Geirfinnsmálið runið undan Reykjavíkurlögreglunni og þar með líka trúverðinleikin undan Guðmundarmálið og þar með var lögreglan í verulega vondum málum, ekki bara einhver óbreytti lögreglumenn, heldur yfirmenn og hjá bæði rannsóknardómarar og saksóknarar. Já, hann kom svo bara setna og blessaði yfir þessa vitleysu alla saman. Bara fjall þarna. Bara varandi þetta út frá einhverju svona tengslum við klubbin og fleira, þá eru fjórmenningarnir settir inn. Já. En það var meðal annars byggt á ábendingum Erlu
Þú nefnir hana og ég meina aðri voru sýknaðir en það var hún situr ennþá dæmd fyrir rangar sakagiftir. Og þeir reynda líka sko vegna þess að fjórmenningana þeir segja það að hafa verið þessi Sævar, Erla og félagar sem komu sér í fangilsi. Sko, en þú ert til að halda fram að sagan hafi verið til áður en að lögreglan hitti nokkuð tíman Erlu eða Sævar eða. Erla, sko, málið það að það var náungi sem að Íslendingur sem var búin að vera að gera gardínfræðingan út á Spáni svona að standi í einhver krimeríi þar og var stungið í fangilsi í Malaga og það var voðalega vont að vera í fangilsi í Malaga og það var að fara illa með menn í fangilsi í Malaga, hann var nú betra líf á Litla-Hrauni svo honum var greinu bjargað heim til Íslands Stefán Almarsson kallast þetta glæpur og sendir inn á Litla-Hraun og hún náttúrulega leiddist helling á sig Litla-Hrauni og hvað besta leiðin að komast út af Litla-Hrauni það að segja löggunni eitthvað sem hún vill fá og þú kemst fyrir út. Svo hann ákveður að selja þeim söguna því að Kristján Viðar hafi sagt honum frá því að Sævar Síselski hafi veifað framan í hann peningabúnti eftir að hann seg peninga út úr Post og Síma. Og það var alveg rétt. Hann gerði það. Og þarna var þetta póstsvikamál sem að á sér stað þarna 1974, þetta sama haust og Geirfinnur hvarf, en alveg ótengt hvarfi Geirfinns en þar sem að vita hvernig þú getur þarna var þetta þannig að þú kemur inn á pósthús og leggur inn pening þar og síðan fyrir einhver annar pósthús og tekur út peningin og þá eru þessi samskipti þarna milli þeir eru gegnum síma og Erla vissi hvernig þetta var gert af því hún hafði unnið við þetta og þau svíkja út eina ávísun upp á 475.000 krónur og þetta gekk svo ljómandi vel að þeir sviku svo nokkuð dögum seinna út aðra ávísun upp á 475.000 krónur og 950.000 krónur haustið 74 voru bara hellis peningur sko. Svo að þau eru náttúrulega bara hann eitthvað 19-20 ára og fannst þetta bara ægilega sniðugt og hvað gerum við því við erum svona rík? Jú, þau fóru í Kjötbúð Tómasar og keyptu nautastegg. Svo fóru þau á Hótel Holt og borðuðu nautastegg og þetta var nú ekki daglega á borðum fólks, menn hvað gerði ríkt fólk annars? Og svo Ég slá þessu inn, þetta eru 8,4 milljónir nú verið. Já. Svo þau fara þau fara og Stefán, hann segir lögreglunni þetta og lögreglan segir við hann heyrðu, Kallinn, segir eitthvað sem við vissum ekki og þá vandast nú málið þú þetta toppa eitthvað sem er meiri 950.000 króna fjársvik á ríkissjóði svo hann fer að segja þeim að það gæti nú eitthvað hafa eitthvað hefur þeir nú þetta þekkt til Guðmundar en lögreglan getur ekki handtökið þau út af Guðmundarmálinu sem að var samt nærtækara mál heldur en Geirfinnur hefur leiði þeirra hefur aldrei legið saman en Guðmundur var þó ungum maður og þeirra reki á þeirra búsvæði þannig að eitthvað hafi verið með honum í barnaskóla og eitthvað tíman sést kannski eitthvað staðar eitthvað þeirra, ekkert allir og svo að þau eru handtekinn fyrir póstsvikamálið Erla og Sævar og síðan er farið að undirbúa þetta Guðmundarmál sem að Stefán er búin að koma með til lögreglunar og þegar þau eru handtekinn í miðjan desember þá eru náttúrulega sett bara í 30 daga gæsluvarðhaldsskiluru það tók því nú alltaf kveð upp gæsluvarðhaldsúrskurði fyrir minna og Erla átti þarna 11 vikna gamalt barn og þeir fengu bara eitthvað vottorð frá mæðra eftirliti frá heilsugæslunni í Reykjavík það að 11 vikna gamalt barn þurfi strangt tekið ekki á móðurmjólk að halda
hún vill náttúrulega komast út og hún þekkir það fyrir reynslu að besta leiðin nú bara einfallega, þeir eru búin að komast að því sko, þeir eru búin að króa hann af og hvað allan að sitja lengi og þræta þarna, svo hún bara viðurkennir póstsvikamálið og með það á að láta hann að lausa og henni náttúrulega svona heldur létt, þá kipti hérna, heyrðu góða mín, komdu hérna aðeins, við þurfum að ræða þetta eitthvað meira við þig og hún bara segir sjálf, ég bara brotnaði niður, ég var á leiðinni heim til litla bassins og þá bara kemur eitthvað nýtt þarna inn, svo hún endar á því að samþykja það að eitthvað gæti hafa mögulega séð eða heyrt eitthvað mögulega eitthvað tíman eitthvað á Hamarsbrautinni það sem byggu þá og Hafnarfirði og með það fær hún að fara út en Sævar satt áfram inni og svo farið að sko, svo þeir alltaf að koma til hennar og tala við hana og hún segir það að þeir báru í hana sögur og hræddu hana með því að það var einhverjir að hún vildi meina það eftir á, þetta hefði verið lögreglan að ringja í hann og mása í síman og ringja og leggja á og eitt og annað svo farið henni að segja það að það séu þarna einhverjir hættulegi menn þarna á bakvið sem að þeir telji hafa staði á bakvið hvarf Geirfinns og hún verður hrædd og þeir koma að segja það sama við Sævar. Svo nota þessa aðferð á þau sem eru þarna það að varðandi sko drápið á Guðmundi að þá það þannig að þeir eru þarna einhverjir 3 á Hamarsbrautinu og Guðmundur líka og einn að viðurkennir að hann hafi séð þegar hinni voru eitthvað tuskast við Guðmund og hann gæti nú mögulega eitthvað og svo kemur annar og segja það sama og svo þriðji og segja það sama og svo fjórði og þá sagt það, heyrðu hinnir segja að þú hafi ekki og allt inni sitja þér allir í súpunni þú getur ekki að koma að sagt já, nei, sko, hann var aldrei þarna eða ég var ekki þarna menn þú búin að koma hann fram sem vitni en við teljum að þú sitt sekur en sagan er varðandi Geirfinn hún var eiginlega löngu tilbúin áður en það fólk fór inn í svo sko Geirfinnsmálið í Reykjavík skrifað raunverulega handritið þessi frásögn þessa drykkjumanns og það verður grunnurinn nú það Sævar sem að gangi eftir Laugaveginum þegar það kemur hann bíl og það Magnús Leópoldsson í þessum bíl og einhver annar maður sem að vissi ekki hver var og eitthvað svona og svo fara þau til Keflavíkur og ykkur hínir fara út, svo hann komið með eina bolla hann líka og aðri fara út á bátnum en Sævar og eina rúnta svo þegar fer svona þetta smám saman eitthvað að breytast en alltaf þessi bátsferð svo verður að spyrja hvaða bátu var hann já sko það voru þarna á þessu stað það voru nú einhverju bátar þarna sko það voru stálbátar og það voru trébátar og það voru bátar með lúkar og það voru opna trillur og eitthvað svona og það stendur ekki steinu við steini já og endanum í dómnum þá er búið að sleppa bátsferðinni þannig að þau fóru til Keflavíkur og ætlaði ekki að spýra viðskipti sem að reyndist eitthvað miskilningur og menn eru eitthvað reiður og fóru eitthvað að slást og einn maður dó og það var Geirfinnur en sko það nefnilega eitt að finna ekki líkin en að finna ekki bátinn það var kannski svo full mikið svo báturinn bara skrifaður út úr sögunni eftir á Þú og bróðinn eru samfærðir og margir fleiri að þetta mál sé allt saman byggt á algjörum sandi og villessu og eftir stendur að Geirfinnur hvarf og það hefur aldrei verið beint neinni athygli á hvað þar gerðist. Það búið að fjalla svo mikið Geirfinnsmálið og þessi ósanngjarna dóma yfir fólki sem var saklaust dæmt fyrir að hafa drepið hann að það hefur einhvern veginn aldrei verið skoðað hvað varð Geirfinn sjálfan. Nú kannski vilja hann fengi svolítið svona ykkur upprist. Já, við hefðum allavega forvitna að vita hvað varð hann. Ég segi það að ástæðan fyrir því að ég fór og blandaði mér í þetta og sökti mér ónið þetta það að ég einfallega segi Geirfinnur á það skilið. Þetta maður af hold og blóði með fjölskyldu, sískinni, faðir hans enn og lífi þegar hann hvarf og börn og það bara látið, hann bara
að algjörlega að tilefnislausu flæktur inn í eitthvað sóðalegasta réttafarsneygsli Íslandssögunar. Sem þetta er mál. Já. Þetta hefur ekki verið gert upp. Ég hef talað við þig og fleiri Geirfinnsmálið og svona minnið í þessu máli er eiginlega geymt hjá, hvað við segja, alþýðu fræðafólki eins og þér. Það er ekkert, við getum nefnt bara háskólan sem að afbrotafræðin eða lögfræðin eða stjórnmálafræðin hefur ekki reynt að gera þetta mál upp. Nei. Það hefur eiginlega ekki verið gerðin tilraun til þess að svara spurningunni hvað gerðist, hvernig stóð á því þetta mál fór út í svona stórkostlega afvegaleiðingu. Sko, við náttúrulega búin að tala hér mikið þetta Geirfinnsmál úr Reykjavík en eins og ég segi sko við förum að sjá þessa hluti þegar við erum að leita þar að því eitthvað að koma fram þarna sem að raunverulega skiptir máli. Og þess vegna erum við búin að sjá hvernig, og svo sem ekki fyrst til þess að sjá það, en búin að setja það í skýrara samhengi og líka þetta, og segir, af hverju fóru að týndu þessu skjöl út úr Keflavíkurmálinu? Nú var engin svona mappa sem að við sjáum eins greinilega hvernig var týnt út úr Reykjavíkurmöppunum, en það var eitthvað gert í því líka sjáum við. En það sem að gerist þarna er það að til þess að hægt sé að láta þessi ungmenni setja uppi með Svarta Pétur sem lygarleipurna og gerindur í málunni fyrir rest, þá þurfti að afmá eins mikið og hægt var sem að vísaði á það að þetta mál hefur löngu komið upp. Eina sem að var umverulega alveg eftir hann er það að skýrslan af þessum manni, hún var í Reykjavíkurgögnunum. Þess vegna er vitað hann, hafði ekki verið hent út. En sko hún kom aftur á móti aldrei neitt, sko hún var talin óviðkomandi varðandi það sko hversi rétturinn tekur skoðar. Það sé að sakadómur og hæstiréttur skoðu aldrei þetta bullur þessi manni. Af því að það var búið að afgreiða það bara sem það var ekki og hann var ekki inn í. Það var samt stofnin að málinu. Já, það var stofnin að málinu. Byggt á Fitterísrausi. Já, og það er svo sko það er nefnilega þetta sko, hvernig er hægt að taka mál sem byggði á nákvæmlega engu og dæma fjölda fólks fyrir morð. Kannski svarið í bókinni sem var að koma út eftir bróðinn Sigurð Björgvin, þetta er leitin að Geirfinni. En það vantar síðasta kaflan í bókina, þú varst til að segja það, að ykkur langar til að skrifa aðeins meira og þá kemur kannski í ljós hvernig Geirfinnur dó. Við teljum okkur vita hvernig það dó. En það er ekki í bókinni? Nei. Þannig að fólk ætti að lesa þessa bók og hingra þá til að framhaldi kemur. Annarkot kemur það á bók eða þá að það verður opnuð formleg sakamálaransókn á málinu. Og ef að menn heikjast á því, þá bara klárum við bókinu. Herðu Sofía, takk fyrir að koma hingað og ræðum þessa bók og þetta stórkostlega mál sem er enn og afgreitt er svona hálfgert mein í íslensku samfélagi. Það sem er hneykslismál sem að skildi réttarkerfið okkur eftir helsjúkt. Já. Kæra þakkir. Það gerir það. Já, þetta er lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka Sofíu og öllum gestunum sem hafa hingað komið og Birni og Maríu Lilju og fleirum sem hafa tekið þátt í að búa til þáttinn, Laufeyju Ólafsdóttur og Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég mest sem hafa staldra við og hlustað og breytt þessu samtali okkar í fjölmiðlun. Þið getið hjálpa okkur að byggja upp dreifikerfi bara með því að benda vinum og vandamönnum á að finna efni frá Samstöðinu og á YouTube, á Facebook, á öllum hlaðvarpssveitum, bæði undir nafni Samstöðunnar og einstakra þátta. Það má ná útasendingum á stór höfuðborgarsvæðinu 89,1 á FM, en það má líka sækja þær útasendingar á spilaran, spilari.is á netinu, svo spilari líka app sem má hlaðinur í síman og hlusta á Samstöðun og allar íslensku útastöðar hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við Síman fjarskiptafyrirtækið. Það er vel með 5 á fjarstýringunni, kannski ef ég veit ekki, menn önnur fjarskiptafyrirtæki sé ástæðu til þess að bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá Samstöðunni sem er 24 tíma sólarhring 7 daga í vikunnar allan ársins hring, samfélagsumræða
umræðu við þetta rauða borð og í öðrum þáttum samstöðunar. Samstöðin hefur verið byggð upp af þeim hluta áhorfenda og áheyrenda sem hafa gert áskrifundur. Það kostar 2.500 krónur á mánuði sem að mér er sagt að segja hlægilegt verð. Það kostar næstu 10.000 kall að vera áskrifund á mokkanum. Ef þú vilt slást í hópinn og taka þátt í að byggja upp þennan umræðu vettvang og fjölmiðil sem samstöðin að þá getur þú gert áskrifandi með því að fara inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, það getur skráð fyrir 2.500 krónur, mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósið getur látið áskriftin að reyna þessi félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem við sjáum hér er í boði áskrifenda og þökkum kærlega fyrir. En þetta er búið í bili, ég ætla að segja góða nótt. Rauðaborðið byrjar hérna aftur á morgun klukkan 8. Sjáumst á. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.